มาแล้วสวัสดีครับแป๊บนึงนะผมตั้งแชทก่อนมาพร้อมครับสวัสดีครับ วันนี้จะหนักไปทางเล่นเนื้อเรื่องหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะปลดล็อกอะไรใดๆที่มันแบบอยู่ในเนื้อเรื่องให้มากกว่านี้นะสวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยครับติดอะไรไม่ติดเล่นทุกวันยังไม่ติดเลยมันจะไปติดได้ยังไงพี่มาร์คต้องขยันเล่นตามผมไม่ทันแล้ววันนี้ตั้งใจว่าจะเล่นเร็วขึ้นแล้วก็ปิดไลฟ์ให้เร็วขึ้นนะครับจะได้ไปทำคลิปที่ค้างไว้ต่อเห็นอย่างนี้ก็ยังทำงานอยู่นะVisions. Visions? You mean all the visions that are collected from the Vision Hunt degree are put ว่า into จะ the เปิด statue? ไรเดนครับ So you've จ already ริงๆ วัน heard นี้ of ไป the Vision ดู Hunt decree. เทรลเลอร์ของไรเดนแล้วก็มีความลังเลนิดหน่อยว่าแบบจะชอบแน่หรือเปล่านะ Before I try to explain, I should perhaps คื remind อผ you มอะ first that Mondstadt is the ไม่ city ชอบ of ตัวละคร freedom ที่ใช้หอก and Leo ในตอนนี้ is นะ the city of contracts. As for Inazuma, it's แต่ known ว่า as ไร the เดนมัน nation ก็ of eternity. ใช้ถ้าไม่ตายแล้ว The ใช้ดาบ Riding ใช่ไหม Shogun คือ is ผมมา both ชอบ the ดาบ nation's most powerful ก็เลย ruler ยังลังเลอยู่ and ว่า its จะ deity. ยังไงดี The eternity in question is her endless and unchanging will to rule over Inazuma. As such, she relies on the Tri-Commission to regulate the nation's affairs and the Sakoku Decree to limit the people's movement. The Shogun wishes to keep Inazuma in stasis, allowing the stream of time to flow from one end to the other without disturbing it. ใช่ผมก็เพิ่งรู้ว่าไรเดนใช้หอก Seems เพราะว่า like ผมไม่เคยดู every ภาพ god ไม่เคย has ดู their own will. เกมเพลย์มันมาก่อน แต่ว่า Of course, this is my own เห็นใน limited ภาพโปรโมท understanding. ใช่ไหมภาพโปรโมทมันเป็นแบบไรเดนดึงดาบมาจากอกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเท่ดี Perhaps the Shogun believes that visions grant people the power to change, พอไปดู and ตัว that มันจริงๆ แล้ว her แบบ eternity doesn't อ้าว allow for such ใช้หอก instability to exist. คือถึงผมจะเป็นสายไวฟูที่แบบแฟชั่นมากๆอะแต่ว่าในชีวิตจริงอะผมเป็นพวกฟังก์ชันจัดๆเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยจะเห็นว่าเวลาผมจัดทีมอะผมจะพยายามใส่หลายๆอย่างเอาไว้ข้างในคือต้องมีธนูต้องมีไฟเอาไว้ทำเควสอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเควสที่ใช้ไฟมันเยอะเนาะ ต้องมีดาบใหญ่เอาไว้แบบตีหิน แล้วก็ต้องมีธาตุค้ากันอะไรอย่างเงี้ยผมมักจะมีความคิดอย่างนั้นเวลาแบบต้องจัดทีมนะครับต้องทำได้หลายๆอย่าง The Vision Hunt Decree is something that แล้วห simply อก should เนี่ย not เป็นอะไรที่ exist. And Miss Kamisato has been committed นอกจากต่อสู้แล้วมันทำอย่างอื่นไม่ได้นะ since the day it was announced. ผมก็เลยไม่ค่อยชอบตัวที่ใช้หอกนะครับจริงๆแล้วดาบเล็กก็เช่นกัน แต่ว่ามันเป็นตัวเมนอะมันออกไม่ได้นะ Hey, are you okay? You look like your mind is elsewhere. Sound? What sound? I didn't hear anything. Did something happen? Yeah, you touched the statue, and then what? Aspirations? That would seem to confirm the saying. Have you heard it before? That when a person's ambition reaches a certain strength, the gods look ตั upon ด them ไม้ with ใครตัด favor. ก็ได้ That is where visions come from. In other words, แต่ a ว่า person's vision เดี๋ยวเราดูอีกทีครับ represents มัน their จะเปิด ambition. เรเดนไม่ออกก็ได้ So if what you just said is true, แค่มีความลังเลนิด then หน่อย the ว่าแบบ ambitions of เอ๊ะ these ใช้ people หอ are กเหรอ stronger than I imagined. All right, time for the next stop on our tour of Narukami Island. The คนชอบ Kamisato จงลี่เยอะ residence. มากเลยอะนี่ผมคนเดียวหรือเปล่าที่เรียกมันว่าจงลี่เขาอื่นเรียกจงลี่อ่ะ
อ่ะได้สักหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมโหลดติดเครื่องไว้อยู่แล้วนะครับพวกเสียงอะแต่ว่าอาจจะได้ใช้ให้ฟังไม่นานเนาะผมอ่านคอมเมนต์ซะเยอะก็เลยต้องใช้หูฟังให้มันพูดไปเยอะเหมือนกันนะครับสวัสดีคนดูด้วยครับอ๋อเหรอในภาษาอังกฤษมันออกเสียงเป็นจงลี่เยอะกว่าผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมก็เลยน่าจะติดมาด้วยนะเดี๋ยวนะ500เลยเหรออ่ะค่อยๆไปแล้วกันนะโอ้ตอนดึกมันดึกไปอะมันดึกหลายวันแล้วว่าไม่ดีหรอกบางคนแบบต้องรีบตื่นเช้าไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ธนูมันซูมได้จากติดสโคปได้ไหมเฮ้ยมีเหรอตกใจอันนู้นไม่ใช่นะครับอยู่อีกฝั่งภูเขา400 เมตรไม่ใช่นะ偵察基地目標発見ผมไม่คุ้นกับภาษาญี่ปุ่นเลยอะผมฟังไม่ออกเอ๊ะอันนี้แปลว่าอะไรต้องใช้ไฟป่ะหรือว่ายังไงไม่ใช่ทำไงเนี่ยอ๋อใช้ไฟแฮะ偵察基地目標発見มันฟังไม่ออกเนี่ยไม่เร็วอะไรแทบไม่ได้เล่นเลยผมทำงานทั้งวันไม่เคยอู้もう逃げ道はないよ風と共に去るทำไมเราถึงต้องใช้ตัวละคร5 ดาวในเมื่อไวฟูเหมือนตัว6 ดาวอยู่แล้วครับこの世界も私にเอ๊ะมันไม่ใช่นี่ฮะทำไมเอ็งไม่ตีให้มันโดนไอ้นี่วะใช่เหนือตัวละครชายมีเมตานะครับเหนือเมตามีไวฟุผมว่าจำเป็นต้องเข้าใจตอนผมเป็นเด็กกับผมไปเล่นเกมที่เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยนะต่อให้เป็นเกมที่อยากเล่นแค่ไหนเพราะว่ามันฟังไม่รู้เรื่องครับมีปัญหากับภาษาเยอะมากบินไปเลย
ผมไม่ค่อยชาร์จตีอ่ะผมเป็นพวกเสียดายสตามิน่าแหละเพราะว่าผมไม่ใช่ตัวที่มีโล่เท่าไหร่นะครับไม่ติดอะไรเล่นเฉพาะตอนว่างทั้งวันอยู่ไหนอะในนั้นเหรอก็ไม่ได้สิอ๋อไว้ก่อนเลยใช่ใส่ร้ายทั้งนั้นพวกนี้อ่ะใครเขาติดกันผมแค่เอาเวลาว่างมาเล่นเกมนี้แล้วผมก็ว่างเยอะไปหน่อยเท่านั้นเองไอ้โลกนี้เนี่ยมันคือวิญญาณที่มันไปอยู่ตามเสาถูกปะเอาไปไหนแล้ววะเราอยู่นู่นเราทำไงกับมันอ่ะอ๋อโอเคเปลี่ยนละภาษาอังกฤษนะ เจอเข้าไป2 ประโยคผมฟังไม่ออกแล้วมันรู้สึกห่างเหินนะครับพอฟังไม่ออกเรารู้สึกไม่อินรู้สึกว่าอยู่ไกลตัวละครมากขึ้นไอ้พวกแรกที่เป็นไอออนเนี่ยมันมีทุกที่ใช่ปะนี่ผมยังต้องหานี่อยู่ไอ้ไวไอออนจะเอามาทำดาบให้เจนะเจตีเบาโคตรแบบดาบไม่ได้บวกหรอกดชาร์จตีดีกว่าเหรอเดี๋ยวจะลองนะ ผมเคยชินกับการที่แบบตัวละครพูดอะไรแล้วเราฟังรู้เรื่องเนี่ยพอฟังไม่ออกปุ๊บเราดูมันรู้สึกห่างๆนะอ๋อแต่จะมีตัวหนึ่งนะครับที่ฟังออกก็ยังรู้สึกว่าห่างอยู่ดีคือน้องเบียวนะครับฟังออกแต่ฟังแล้วให้ความรู้สึกว่าพูดอะไรของมันว่า ฟังจบแล้วก็แบบอะไรของมันเนี่ยThis is the kind of place where the big shots of Inazuma live, huh? Paimon kinda expected it to be snazzier. Welcome at last to the Kamisato residence, honored guests. Miss Kamisato ใช่ is พอ delighted มัน to เบียวแล้ว finally แบบ meet you. พูดอะไรของมันเนี่ย Is this the Shirasage Himegimi you keep going on about? So, where's she at? คือเราพอจะฟังออกแต่มันพูดอะไรแต่ว่าแบบความหมายมันนี่คือแบบ Yes. อะไรของมันวะ As the daughter of the Yashiro Commission, this is how Miss Kamisato is accustomed to receiving guests. Consider it a time-honored tradition within the Yashiro Commission. Forgive me if this is an unwelcome surprise. Makes sense. She's a super important person after all. Please forgive my lack of courtesy for receiving you in this fashion, especially following such a long and wearisome journey over the sea. เดี๋ยวผมขออย่าเพิ่งให้เพื่อนครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าที่ผมกักเอาไว้ให้เพื่อนที่สนิทกันมันพอหรือเปล่านะผมกักเอาไว้ 4-5 ที่อย่างเงี้ย At present in Inazuma, in the name of the Vision Hunt Decree, the people's aspirations are being senselessly trampled underfoot.
Though the Yashiro Commission อายากะ serves นี่ the คือหัวฟ้า shogun, ปะ it is the people with whom we share close bonds, given the contact we are required to have with them in the performance of our duties. A commission's power rises and falls with the trust of their people. Thus, we cannot remain indifferent to this situation without also remaining indifferent to our own ไม่ fate. Traveler, ที่กักเอาไว้นี่คือแบบ lend us สำ your หรับแบบ power, and เพื่ we อน can. ที่เรียนมัธยมมาด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยต้องต่อต้านนะไม่ใช่เข้าร่วมไม่ได้มาเพื่อต่อต้านนะมาหาโชกุนเฉย It's just like I said. ๆมาเพื่อฆ่าโชกุนเฉยๆตัดหน้าปะ No, please, wait. Please, don't go. I will introduce you to the Raiden Shogun on one condition. You must fulfill 3 small wishes on my behalf. What are your wishes? They pertain to 3 whose visions were taken from them. Perhaps once you've met them, you will understand. มีแข่งลงอบิสด้วยเหรอเป็นระบบของเกมจริงๆหรือว่าแข่งกันเองครับไม่เคยรู้ว่ามี Who guards the village, a former samurai who helped carry out the Vision Hunt decree, and a swordmaster determined to become the best in the world. Does Paimon got that right? Correct. Please do all you can to help them. Then you have my gratitude. อ๋อแข่งกันเอง I'm sure you'll do great. 2 แล้วอยากฟังเสียงญี่ปุ่นเหรอเข้าเกมแล้วโหลดมานะมีคนบอกว่าถ้าหาไม่เจอให้มองสูงๆมันอยู่แถวนี้ปะไม่น่าอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างนั่นอะไรไม่โดนนี่ไงลานสัตว์โลกหรอแต่ผมคงไม่แข่งลงอบิสกับใครอ่ะตอนนี้ผมยังไม่อยากลงอบิสเลยเนี่ย Why are you doing this? Why leave รู้สึก all of ว่า a ไอเทม sudden เราแบบ after โคตรจะ all ไม่พร้อม these นะ years? เดี๋ยวรอ Precisely. อันทีม 1 เสร็จก่อน It's much too sudden. ค่อยลงอบิส We've had no time to prepare. The children are desperate for you to take them out to play. Please, we urge you to reconsider. That must be the guy Ayaka told us about. Let's go over and see. ผมยังไม่ได้ตั้งเป้าว่าแบบจะต้องเก็บของให้ครบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแล้วก็คงไม่ได้ตั้งเป้าอย่างนั้นในวันไหนด้วยครับแบบเจอก็เก็บไม่เจอก็ช่างมัน Ah, you must also be here to try and convince Tejima to stay. Tejima has protected this place ever since he arrived here 30 years ago, keeping out the treasure hoarders, fending off any monsters that draw near, resolving quarrels between the villagers. But now, all of a sudden, he says he เหรอ plans พี่นัตตี้ to พูดถึง leave เหรอ us. ผมก็แวะไปหาพี่นัตตี้เหมือนกัน Was it something we did? ไปบอกพี่นัตตี้ว่าผมไม่ติดพี่นัตตี้บอกมึงจะติดแล้วแดนนี่ ทำไมใครๆก็บอกผมติดเกมนี้วะ If you want my มันมีอะไรกัน opinion, something to do with the Vision Hunt decree. It's clear that Tejima had done nothing wrong, and still they confiscated his vision. I can't claim to fully understand it, but I could tell that he'd lost something. Truth be told, we aren't sure whether trying to keep him here is the right thing to do. Seems like he's a well-respected guy around here. มาติดอะไรผมก็เล่นของผมไปเรื่อยอ้าวเวทอยู่ที่เดิมแต่เราวิ่งออกมาว่ะโทษมองขึ้นข้างบนไว้ก่อนไม่มีนะแล้วข้างล่างก็ไม่น่าจะมีด้วยอะไรวะเนี่ยงั้นวิ่งจับยังหาไม่เจอนะครับไว้ก่อน
อยู่ใต้ดินเหรอมันควรจะมีของถูกฝังเอาไว้ใต้ดินอย่างนั้นเหรออ้าวตกน้ำเฉยอ่านคอมเมนต์อยู่ You must be Tejima. So what's made you want to up and leave all of a sudden? ใช่อย่าลืมอุดหนุน GG KeyStore นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ It's not a question of why I want to leave, but a quest true. จริงๆรู้สึกดีมากเวลาแบบ That's not มี why I chose ใคร to ไป stay here. เติมฟันต้น14กับ GG นะทำให้รู้สึกว่า Want to come here ไอ้การที่เราทำฟันต้น 30 years 14เนี่ยมันทำให้ ago. GG And ได้ why ประโยชน์ have อยู่ I บ้าง never เหมือนกัน wanted นะ to leave in all that ดี time? แล้วนะสบายใจขึ้ I น don't have answers to those questions because I can't remember anymore. Ever เพราะงั้น since ถ้า they หากว่าใคร took แบบ my vision away, คือ it's เขา like คือ GG เขาไม่เติม a นี่ใช่ไหม slice เขา of my เขาไม่มีเติม memory is Genshin ใช่ไหม gone. เขามี ID อย่างเดียว In the past, I ก็ knew I wanted to stay เอา here. เป็นว่าจะเติมจะซื้ออะไรก็ไปหา But GG whatever ลิงก์อยู่ใต้ resolve คลิป I นะครับ had then, it's gone now. เฮ้ยขอบคุณ So I thought, ทำไม what's to คน stop อ่าน me ชื่อ from ยากๆ moving มีเยอะจังเลย around instead? The emptiness inside ใจ me อะไร wouldn't สักอย่าง go นะครับ either สำหรับ way. การสมัครเมมเบอร์ฟันต้น14ด้วยนะครับ Well, in that case, if we help you ฟัน rediscover ต้น the 14 คลิปต่อไปจะเป็นในเรื่องหลักนะ มากลางเดือนนะครับ แล้วก็ anymore, right? คลิปเสริมภาคไทยนะครับ โดยทีมงานคุณภาพก็จะมาทุกต้นเดือนนะ It's not gonna be easy. Oh, maybe if you just try a little harder to remember, then it'll all come flooding back. Oh, that reminds me. Last time I brought Tejima some fruit. I keep a diary? Oh, yes, you do. And what's more, I remember. Perfect! So if we want to keep Tejima from leaving... If you don't mind, we will leave you to find the diary. We should head back to the village to inform the others of Tejima's situation. This looks like Tejima's diary, เดลี่ alright? วางอยู่กลางบ้านขนาดนี้มันบอกมันจำไม่ได้ Let's see what we have here. สวัสดีครับ Today, the villagers and I got together to cook dry braised salt. Today, I helped rescue a kid who had fallen in the water. After I pulled him out, I went kite flying today. The string broke, so I chased after it as fast as I could. I soon realized I was never going to get it back. So I just found ใช่ somewhere to เดิม sit ที and watch as it ฟันต้น14 ไม่ได้ลงตารางไว้ว่าแบบจะอะไรยังไงนะแค่คิดว่าจะลงให้ได้แบบ Seems like your เดือนละ average 2 คลิปอะไรอย่าง diary นี้ of daily village life. คือตอนแรกคิดว่ามีเวลาเหลือเท่าไหร่จะทำฟันต้น14 ให้หมดนะครับ I went to แต่ว่า break ก็มีบางคนที่แบบ today and stayed there a while. เขา The Omamori อยากให้เราแบบ gave me บอกเป็นเรื่องเป็นราวแล้วว่า years เดือนหนึงตกลงจะลงวันไหน but it is บ้าง still อะไร my อย่างเงี้ย most treasured possession. พอบอกตารางปุ๊บ Now that's the kind ก็ of เลิกสมัครเมมเบอร์ info เพราะว่ามันน้อยไปสำหรับเขาเนี่ย Time for a visit to เว the รเนี่ย shrine. แต่เราก็สัญญาได้แค่เซฟเนาะไม่อยากสัญญาแล้วทำไม่ได้นะบางเดือนก็อาจจะทำได้มากกว่าที่บอกเอาไว้ แต่ถ้าไม่ไหวอย่างน้อยก็คือ2นะ So this is the Omamori. Interesting. Looking at the color and but anyway, if he had this with him all the time, there's a จิตสัมผัสยึบ Here we are. This seems to be somewhere that Tejima visited a lot. The soil looks ไม่เป็นไร like ครับ it's แค่พยายามช่วยก็ disturbed. ดีใจมากแล้วฟันต้น14 มันกลุ่ม Tejima เล็กมากจ buried ริงๆนะ something precious here. เราก็เดี๋ยวจะกลับมา Something ทำ that เคาน์เตอร์ kept ไซ him ด์ in ละ the village all these years? ก็รอลุ้นว่าจะมี Must be คนสมัครเมมเบอร์ something มาดูไหม amazing if it made him ถ้า stick ไม่มี around ก็ for น่าจะได้ 30 ทำ years. แค่แบบคลิป2 คลิป แล้วก็น่าจะเบรกอีกรอบหนึ่งนะ แต่ถ้าหากว่า It looks คือก่อนหน้านี้ผมให้โหวตเนาะ papers ใน gone yellow. คอมมูนิตี้ Must นะครับ have ว่า been แบบ written a มีใคร really สน long ใจจะแบบ time สมัครเมม ago. เบอร์เพื่อดูเคาน์เตอร์ไซด์มาจะได้ทำให้นะครับ Konda Village. ถ้าหากว่าคนที่กดโหวตว่าแบบยินดีสมัครเนี่ยเขาสมัครจริงๆ มันก็รอดแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะถึงเวลาจริงอาจจะมีหลายคนที่แบบ
หมดไปงั้นแหละถึงเวลาจริงก็ไม่เอานะครับก็คงมีอีกจำนวนหนึ่งก็เดี๋ยวดูอีกที Guess they didn't ship well. Let's go give Tejima his stuff back and take it from there. Well, I'll be. That's certainly my handwriting. And I guess the Omamorian letter เขาจำไม่ได้ belonged จ to ริง me ๆเหรอ too. จำไดอารี่ตัวเองไม่ได้นะจำจดหมายตัวเองก็ไม่ได้ด้วย But I have no memory of it still. It's clear that I was waiting for. Over the years, I must have made a note of anything interesting. Anything that I could share with her when we were fighting. And just look at all the things that. How could I have forgotten something so important to me? Love, regret, everything I felt for her. No, not especially. After all, I've forgotten who she was. It's as if she'd never been in my life to begin with. As if. I think. Although. What if she were to turn up eventually? Only to find I didn't remember so much as her name. When I think about it like that. How curious. Why am I thinking like this when I don't even. Thank you both for. I shall remain here. Tejima seems to be dealing okay. But seems it's just like Ayaka and Tomo were saying. If you lose your vision, you lose all your hopes and dreams อ๋อ too. เหรอ That นี่คือ certainly อาการของการ explains เสีย the วิชั่น state เหรอ Tejima was in earlier. At least we were able to help him, weren't we? Well, let's go find the. According to Miss Kamisato, เดี๋ยวผมต้อง ต้อง เล่ เล่ น น อี อี ก ก สั สั ก ก พั พั ก ก ห ห นึ่ นึ่ ง ง แล้ แล้ว ว จะ จะ ไป ไป ค ค้ น น พ พ ว ว ก ก วิกิพวกอะไรอย่างเงี้ยอ่านบอร์ดนะว่าวิชั่นนี่ตกลงมันยังไงนะ สวัสดีครับ วันนี้มาเร็วตั้งใจจะไปเร็วนะครับ แต่ว่าจะได้ตามที่ตั้งใจไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวขอดูอีกทีไอ้พวกอันนี้อ่ะผมเคยมาทีนึงแล้วมันเข้าไม่ได้ทำไงครับ หรือว่าต้องทำเควสหรือว่ายังไง ตอนแรกมันมีหินรอบๆคิดว่ายิงหินหมดแล้วมันจะหายแต่ว่าก็ไม่เห็นจะเปลี่ยนแปลงฉากเมื่อกี้ผมไม่ค่อยเศร้าด้วยนะคือในเรื่องมันเศร้าแหละแต่ว่าในใจผมคือแบบลุงเองเป็นตัวประกอบเองไปได้แล้ว เราต้องการเนื้อเรื่องที่แบบดูเดือดเนี่ยต้องเก็บดอกไม้เหรออ๋อระบบเดียวกันกับไอ้ตรงน้ำแข็งที่ต้องเก็บไอ้หินแดงใช่ไหมแล้วก็วิ่งเข้าไปได้แล้วก็จะทำลายได้อะไรอย่างงี้ They say the Tenryou Commission is directly controlled by the Shogun. They're the ones responsible for maintaining law and order in Inazuma, the ones actually enforcing the Vision Hunt Decree. But why would they take action against one of their own? Paimon doesn't get it. Huh? There seems to be some commotion over there. Let's go see what's happening. I'll ask one more time. Do you intend to withhold this month's emergency provisions? The entire clan is counting on that food. We demand an explanation. How many times do I have to say it? I don't know anything about emergency provisions. You dare deceive us? Those provisions are essential. Do you understand? เฮ้ย Not some goods to be pocketed by greedy ประชาชน samurai. เดือดร้อนไม่มีจะ You กินทำไม samurai think you can just do whatever you please? ฝ่ายปกครองถึงเอาแต่บุดรีดประชาชนวะไม่ถูกต้องเลย Oh, huh? And who are you? What? We just happened to be. We heard the commotion and came to see what the matter was. I see. You seem to have come just at the right time. Perhaps you could. This is Kurosawa. He's a samurai and a member of the Shogun's army. They issue emergency provisions to the area, and he's the one responsible for distribution.
In the past, we'd simply ask him for provisions and everything would be delivered. เฮ้ย Now, he นี่มัน simply ยักยอ refuses ก to give us ของ anything. ประชาชน He's keeping the provisions for himself. I just know it. We'll starve without ทำไม them. ทหารทำอย่างนี้ No one seems to care about us. We used to think Kurosawa was a kind man, but he's shown his true colors. He's the same as all the other ซามูไร samurai. นี่เลือกตั้งหรือแต่ง It's ตั้ง no เนี่ย wonder ทำไม all the ทำตัวอ visions ย่างเงี้ย have been confiscated. The Raiden Shogun doesn't need people like him helping her rule the nation. This must be one of the people Ayaka asked us to help. But why would she ever want us to help someone like คิดอะไร ผม him? กำลังอินกับเกม Maybe we should เรา talk กำลัง to ศึกษา Kurosawa ความเป็น and see ไป what ใน he has to นี่ไง say. นาซึมะไงไอทหารนี่มันเร็วมากไปบอกตัว I've never even heard of these emergency provisions. I don't know whether it's rumors or whether they're trying to blackmail me. But either way, it's ridiculous. My own family can barely get by as it is. Now, if you'll excuse me, I've got other matters to attend to. And that's the first bit of truth I've heard all day. The Shogun's army told me that I was unworthy of my vision. And they said I was slacking off in my work. Apparently, คือเคย I disappointed the ประมาณว่ามันเคยเป็น Shogun. คนดีแต่พอเสียวิชั่นไปแล้วมัน That's ก็ why they confiscated my เสีย vision. จุดมุ่งหมายอย่างเงี้ยเหรอ That's strange. You were helping enforce the Vision Hunt decree. To be perfectly honest, I don't seem to remember the details. All I know is that I would perform certain things every month. But I don't recall what they... And it's not just that. I have this unsettling feeling, like someone owes me something. Does it have to do with the missing emergency provisions? I didn't take any. Like I said, if I was taking them for myself, I wouldn't be going through such hard times right now. To top it all off, my house was just raided by treasure hoarders, which is why I came here in the first place. I was chasing after them when I got held up by... If you don't believe me, go find the treasure hoarders yourself. If there were any emergency provisions to be had. Huh. He seems to be telling the truth. But we better confirm. Let's go round up. We should be able to follow their tracks. They couldn't have gone too far. เฮ้ยทหารบอกให้ประชาชนไปจับโจรเองอย่างนั้นเหรอไปดิครับไปเป็นตัวเอกนี่มันในเกม RPG นี่มัน ทำทุกสิ่งจริงไม่ได้ถึงขั้นฟรีทูเพย์ครับผมไม่ได้ขัดข้องอะไรกับการต้องเติมเงินแต่ว่าไม่ใช่คนเติมเงินเยอะอยู่แล้วนะ We really outdid ourselves this time. All those samurai houses packed with goods. We really hit the jackpot. I mean, besides that one house. You haven't seen anything yet. There'll be a lot more where this came from. Today's just the beginning. I'll be leading you all on an epic journey of pillage and plunder. You demand, boss! These seem like the treasure hoarders we're after. Let's teach them a lesson. วิ่งมานี่ตัวหลักเหงื่อแตกเลยเหงื่อนี่แตกครับ I got careless. You're open. เกลียดมากเวลาแบบสู้ๆไปแล้วมันต่างระดับอะ Oh, there goes all the Mora. We worked hard to steal that, you know? Come on, boss. Think of something. Not bad, kid. You ever think of joining the treasure hoarders? We could use someone like you. Kurosawa. Oh, so he's the one who sent you after us, huh? So what did you see inside? Was Food supplies. You kidding? That place was a complete mess. All we found was I didn't want anyone else to see it, so I was... But now that you've caught us, how about we make a deal? you've got a deal. Now show us what's in the box. มันไม่ตรงอะภาษาไทยภาษาอังกฤษ Huh? รู้สึกภาษาอังกฤษฟังดูโอเคแต่ภาษาไทยมันตลกกันแน่ There's nothing in here but IOUs! Yeah, a lot of them too.
And they all seem to be made out to the owner of a general. We better talk to this Miss Aoi and get to the bottom of this. As โอ้ for เป็นหนี้ you เยอะเลย guys, นะครับ you're free to go. Just pray that our paths don't cross. เป็นความผิดของวิชั่นเหรอ of course. เป็นหนี้แล้วจำไม่ได้ด้วยนี่ So, we redeemed ourselves for some IOUs. Does that mean we broke even? Shut it. มันไม่เชิงเล่นมุกอะผมไม่รู้ว่าในภาษาญี่ปุ่น หรือภาษาจีนเขียนว่ายังไงแต่ประโยคเมื่อกี้พอเป็นภาษาไทยแล้วมันตลกเนี่ยมันอาจจะฟังดูแปลกเพราะว่าในภาษาอังกฤษมันไม่มีคำนั้นก็ได้มั้ง Please speak to President Song. Welcome to Tsukumomono Groceries. We've got or perhaps there's something you want to inquire. Ah, so you're friends of Kurosawa, I take it? Whoa! Let's not get ahead of our... How did Kurosawa end up owing you so much money? Let me think. Kurosawa would come regularly to purchase large... However, the price of provisions began to skyrocket recently, and his salary was no longer enough to cover the ทุกคน cost. เข้าใจแหละอาหารราคาแพงขึ้นแต่ว่าเงินเดือนเท่าเดิมนะเสียใจด้วยทุกคน to cover whatever he couldn't afford of สุ the ดท้ายก็เลยเป็น usual หนี้นะ amount. So that's how he was getting those emergency provisions. แบบนี้ต้องไปล่าหมูแล้วช่วงนี้หมูแพง Purchase a usual amount. If the price is increased, couldn't he just buy... Well, if you think about it, the citizens receiving the emergency provisions must have been carefully calculating. Kurosawa thought that it would be quite the disappointment for them if they found they didn't have enough, especially after such long and careful planning. So he deemed it necessary to เฮ้ย take ผมก็ on the พูด debt ไปตาม rather เนื้อ than เรื่อง let the เนื้อเรื่อง people ว่าไงผมก็ว่างั้นแหม Wow. Kurosawa was purchasing all the emergency provisions at his own expense. And no one ever appreciated what he did. People's attitudes will always reflect their circumstances. In the face of hardship, nobody cares to think twice. ใช่สู้ๆนะทุกคน ชาวอินาซึมะทุกคนนะครับ Had Kurosawa told everyone the truth about the supplies from the start, of course, I'm sure there would still have been some unrest. What he was doing was true. As for why he chose to spend his own money on emergency provisions and never tell anyone, if you're still curious, why don't you นี่ go ask อ him ยากไฟกับโช yourself? กุนเลยเนี่ยผมเชื่อว่าองครักษ์ประจำตัวต้องหลับอยู่ เราน่าจะบุกไปตีโชกุนได้เลยนะ I see. That reminds me. It seems that his vision was most unfortunate. If he doesn't clear the คือ debt หมาย on ถึง his ว่า name, บรรยากาศที่นี่มัน he'll ครึ้ม have ๆตลอด no มันแน่นอน choice นะ but นะ to sell ก็ the น่าจะหลับ sword อยู่ that is นะ so dear to him. Sword? What sword? Oh, didn't he tell you? He possesses a very valuable I've asked him about its origins. He told me that it was a gift from his father. In hindsight, I regret that I never made an offer on it. Why don't you ask him about the sword yourself? Perhaps it'll even provide you... Oh, but before you go, if you would... But we didn't buy anything. Information is also a kind of commodity. Wouldn't you... Don't worry. I won't charge much for information about โอ้พอคิดถึ Kurosawa. ง Nothing we ever ผู้ช่วยโช discussed กุนที่ was แบบ explicitly เป็น confidential เขาเรียกอะไรเป็นด่าน anyway. หน้าให้โชกุนนะครับ Oh, let me ที่ชอบแอบหลับ think. อ่ะถ้าเราไปเจอแล้วแบบ 2,000 more เขามี should be a fair price. วิชั่นติดเต็มแขนน่ะจากเพื่อนที่ตายไปแล้วจะโคตรน่ากลัวเลย At นะ least แบบ we สามารถ now ใช้ได้หลาย know ท่า where the emergency provisions are coming โหด from. กว่าบอสแน่นอนนะ Plus, นี่ we มันบอส found ตัว out จริง that ผู้ชักใยอยู่เบื้องหลัง Kurosawa has a priceless sword in his possession. Let's go talk to Kurosawa again and see if he can remember anything.
presented them with a choice. Either they left or I drew my sword. ผมใช้กำลังข่มขู่ด้วยบอกว่าให้ไปไม่งั้นจะแบบชักดาบนะชักดาบแล้ววิ่งเลยนะไม่จ่าย Perhaps I should start using it more often. Did you manage to track down the treasure hoarders? That just about sums it up. มันจะมีขยายความเพิ่มไหมครับว่าทำไมการเสียวิชั่นไปถึงได้ส่งผลอะไรแบบนี้คือตอนแรกผมรู้สึกว่าวิชั่นน่าจะเป็นแค่แบบอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้แบบสามารถใช้พลังได้หรือว่าขยายพลังแค่นั้นนะ Even after all you've told me, why was I purchasing emergency provisions for everyone? And why would I put myself... But I could not deny that when I brandished my sword to scare those two away, and this sword was once wielded by my father. I remember once when I was young, I wanted to sneak out with the blade and show it off to the... What did he say? It would seem that I forgot many important things when my vision was taken from me. All I can remember now is my father telling me that this blade bore his life's creed and said to me, Hey, if you look carefully, there seems... Can you recognize the words? Virtue and justice? Somehow those two words seem to explain taking on seemingly endless debts to make others happy. I guess that must have been my greatest ambition after all. But what use are virtue and justice? I purchased the provisions for those in need. And look, the Tenryo Commission seized my vision. And the very people I was so desperately trying... And the irony of all of it is, I'm incapable of being a good person. Yet another troubled soul. When we get the chance, let's speak to Toma about Kurosawa's debt. The Yashiro Commission would... In any case, we must never let him sell off that sword. Yeah, seems like losing all it... Fortunately for us, you don't have a vision. Let's go find the next poor soul. มันทำให้น่าสงสัยว่าจริงๆแล้ววิชั่นคืออะไรกันแน่เนาะ The third person who had their vision taken is supposed to be a... Paimon heard that he's the present-day master of Meikyo Shisui. This is his dojo. อันนี้ที่เห็นว่าแบบผมกดก่อนที่ประโยคจะหมดนี่คือไม่ใช่ว่าผมไม่อ่านนะผมอ่านจบแล้วผมก็กดนะแค่มันพูดช้ากว่าเฉย those thugs that challenged the dojo were strong, but he fought them all off in the end. Maybe, but things have gotten dangerous before in the past, but it's never shaken him. It's just because he's been possessed, that's all. Once the exorcism has taken place, he'll be right as... Hey there! Who are you? I don't care whether you're trespassers or just here to harass us while Sensei is impaired. Don't make me draw my blade, or you won't... No! You got it so wrong! We just came here to... เฮ้ยมาขอเป็นศิษย์อย่างนั้นเหรอ Disciples? Yep. We've heard all about the mighty master of Meikyo Shisui art, but then we got here and overheard you talking about how he got possessed or something. From the way you're dressed, please accept my apologies. We've had so many... You haven't arrived at the best of times, I'm afraid. Sensei got possessed recently, and he's still recovering. He's not... I see you are earnest in your pursuit. Okay, how about this? Sensei's name is Domon, a name I'm sure you've already heard. Though self-taught, he mastered the art of the sword to a high level. He then proceeded to defeat... He once said that his goal was to become the best sword master in the world. And so, even while training us, he continued to hone his own art. His fervor... But then... Not long ago, Sensei had his vision taken away. He โดนยึด hasn't ไปหมด been เลย the นะ same since. He says the strangest things over and over. And he refuses to... Junya and I have discussed it, and we both think that he's being possessed by an evil spirit. But if I'm honest, I still... The Grand Narukami Shrine... You haven't heard of it?
It's the largest shrine on Narukami Island. The head shrine maiden is not that we'd have any means of involving the head shrine maiden, of course. But even one of the ordinary shrine maidens from the... So don't worry, Nanako. Sensei is... The exorcism will take place this evening. You're both more than well... So, losing your vision can cause possession? 18 นาฬิกาถึงเที่ยงคืนSo you decided to come. It's a good thing you didn't arrive in just now, when Nanako was attending to him. She heard him whispering. When she asked him who the people were, he suddenly looked panic-stricken. ทำไมคนนี้ถึงอาการแบบไม่ใช่แค่จำไม่ได้แต่เหมือนกันเป็นคนบ้าวะ It looked like he was in great distress. He was covering his ear. All the while he kept calling those names. Some of them we knew. Others we didn't. One of them was Anzai. He used to be a fellow disciple of Sensei's. His sensei wouldn't stop calling his name. โชคดีที่มีกฎทำให้อาจารย์สลบไปด้วยการทุบอย่างนั้นเหรอ So the extra ritual has now begun. All we can do is patiently await the... Please, excuse me for a moment while I fetch some water. มีหลายระดับเลยเหรอ He is sure to be thirsty. คือตอนนี้ผมรู้สึกเลยว่าไอ้การมีวิชั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องดีก็ได้นะคือในความรู้สึกผมมาในมุมหนึ่งนะครับคือการที่เราเป็นคนปกติที่เราแบบไม่มีวิชั่นมันก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมแล้วพอเรามีวิชั่นมันก็เหมือนแบบจะมีบางอย่างที่ดีเข้ามาแต่พอเสียปุ๊บก็คือเสียศูนย์มันทำให้นึกถึงแบบเหมือนอาการติดยาหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่าเทียบกันในชีวิตจริงเนาะคิดถึงแบบยาบ้าก็ได้ครับที่แบบบางคนต้องทำงานหลายๆกะแล้วแบบต้องไม่นอนอย่างเงี้ยเราก็กินยาช่วยมันก็แบบทำให้สามารถทำอะไรได้เยอะขึ้นแต่ว่าไม่ถึงจุดหนึ่งที่แบบไม่ได้ใช้ยาแล้วก็แบบมันก็มีผลต่อสมองหรืออะไรก็ว่ากันไปเรารู้สึกว่าวิชั่นอาจจะไม่ใช่เรื่องดีก็ได้นะอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีมาตั้งแต่แรกก็ได้นะ How did you catch up with me? Are you sure you're Domon's disciples? You move even quicker than he does. Unless... ไม่ผมแค่พูดถึงผลกระทบของมันเฉยๆแต่ว่าคำว่าสิ่งเสพติดเนี่ยมันมีหลายแบบนะเวลาที่เราพูดถึงยาเสพติดเราก็จะพูดถึงสารเคมีที่ทำให้ร่างกายแบบขาดไม่ได้ลงแดงใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันอบายมุขอื่นๆที่ไม่มีสารเสพติดก็สามารถเสพติดได้เหมือนกันอย่างการพนันหรือว่าเหล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าพลังอำนาจหรือความรู้สึกพิเศษก็สามารถเสพติดได้เหมือนกันนะผมก็เลยมองเรื่องนี้ในมุมของการเสพติดแล้วก็เมื่อเราเสียมันไปเราก็แบบเหมือนเสียศูนย์หรือว่าอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าอันนี้คือผมพูดเฉพาะที่ผมเห็นตรงนี้นะเดี๋ยวต้องรอมันขยายเพิ่มนะครับว่าอะไรยังไง Because I don't wish to see Domon or anyone else associated with him ever again. When we were young, we trained under the same swordmaster, studying Make-Yoshi Sui art together. I had begun training 5 years before him, and everyone looked up to me as a steady and dependable older disciple. Practitioners of Make-Yoshi Sui art seek to achieve stillness of mind, freedom from all agitation. So the majority of disciples, but Domon was different. The first thing he did when he joined was go straight to our sensei and ask him, with a beaming smile on his face, how to become the best in the... Sensei scolded him and told him that the art of the sword should not be used for such vain ends. Sensei said that coveting the title, I thought so too at the time. But Domon began making... Only then did I realize that it was Domon who had long since freed his mind from all agitation. He was consumed by his singular desire to become the best in the world.
He sought nothing less than perfection in the art of the sword, and คือ nothing could deter มันทำให้ him ผม from มัน this ทำให้ผมสง goal. สัยว่าแบบ No ใน matter ตอนแร what กอะ stood in his way. ผู้คนที่แบบไม่มีวิชั่นนะครับ Sounds like he ที่แบบ meant ไม่เคยมีเลยอะ So เขา how ก็ come น่าจะ we don't จะใช้ wanna ชีวิต ever see ได้ him โอเค again? ระดับหนึ่งแบบพ่อ Because ค้าแม่ until ค้า he ที่เราเห็นในเมือง arrived, ใช่ไหม I was convinced that I would succeed แต่ our ว่าอยู่ sensei as the master of ๆ making จะมีอะไร Yoshi ที่ทำให้ sweetheart. เราแบบ Of อยา all ก the ได้วิชั่น disciples, ขึ้นมาครับ I was the most gifted. มันก็ต้องเป็นความพิเศษ I อะไรบาง trained อย่าง the ใช่ไหมล่ะ longest. Everyone had high expectations from me. Domon's arrival changed everything. ไอ้ความพิเศษแบบเนี้ยไอ้ความพิเศษที่เราไม่ได้มาโดยธรรมชาติครับไม่ใช่ด้วยตัวเราเอง มันก็จะคล้ายๆกับ Status too. ทำไมชีวิตมันยากจังเลยวะเครียดว่ะกินเหล้าเสพยาดีกว่า แล้วมันก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย I heard that he sparred with แต่ว่า Sensei มันก็ too. เหมือนทำลายตัวเองไปด้วย Sensei was ผมก็เลย advanced รู้สึก in ว่า years by then. จริงๆแล้ว Unfortunately, that match คน used ทั่ว up ไปที่ every ไม่มีพ last ลัง ounce of energy in his อยู่ body. แบบไม่ต้องมีพลังก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีอยู่แล้วหรือเปล่านะ Nothing further to do with him. Deep down, though, บางที I สิ่ง still ที่ respected มันต้อง his แลกอาจจะไม่ mastery คุ้ม of the ก็ได้ blade อันนี้ and คือ his ผมดู commitment จาก to the art of the sword. ที่หลายๆคนที่หลายๆคนเป็นหลังจากที่เสียวิชั่นไป Rumors that นะ he had lost his mind. My first reaction, I decided to quietly come and see if it were true. Then, so you see, I came here not to cause him any harm. Okay, you've heard my story. You should get back now. The exorcism is probably finishing. Seems like we got it wrong this time. Still, Paimon's not sure we should bring him back with us. แต่ว่าอย่าพึ่งนั่นนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งสปอยนะครับผมจะอัปเดตไอเดียผมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเฉลยนั่นแหละผมแค่อยากให้คนดูรู้เฉยๆว่าตอนนี้ผมคิดอะไรอยู่นะก็เลยเล่าให้ฟัง What? You're saying he isn't possessed? Does that mean he's just lost his mind? But how is that possible? No, I refuse to believe. Nanako, please. I am sorry. With what powers I have, I can find no sign of any malignant spirit but spirits may take a myriad of forms in this world, many of which I cannot claim, and all is certainly not lost. For I received word not long ago that Lady Yai has taken an interest in your sensei's case. Lady Yai? Is that the same Lady Yai that I think you mean? The head shrine maiden of the Grand Narukami Shrine? That's wonderful news. Then Sensei will be sure to recover. Correct. Lady Yai is most knowledgeable indeed. I am unable to say for certain whether an evil spirit has possessed your sensei. Excuse me, Miss Inagi, but I must ask, should... That won't be necessary. All that is required of you is your timely arrival at the Grand... I must leave now, but we will meet soon at the shrine. ต้องปีนเขาจริงๆสินะ Who'd have thought Lady Yai herself would have taken no... Do you mean to say that Sensei isn't renowned enough to deserve... No, that's not what I meant at all. You misunderstand? I just mean this is Lady Yai, the head shrine maiden. She has... Anyway, you should join us too, tomorrow. Given that you've traveled all this way just to meet our sensei, we... Sure! After all, everyone seems pretty... Who knows? Maybe we'll be able to น่า find จะเจอ out ยา a เอ thing ละ or two about... ยาเอคือหัวชมพูถูกปะมิโกะทำไมทำไมมันถึงจะมีวิธีปีนหลายแบบอะนั่นไงพุ่มไม้นั่นใช่ไหมที่เราต้องไปเก็บก่อนได้เวลาทำให้เป็นแต่นั่นมันวิญญาณสีฟ้านี่ทำไมมาอยู่ที่นี่อะในเรื่องเสริมเดี๋ยวผมได้เล่นอยู่แล้วครับไม่พอด้วยเก็บได้อันเดียวมันก็ต้องไปหาเพิ่ม
แต่อย่างน้อยไม่ทำตัวเหมือนวิ่งชนกระจกก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่เนาะอันนี้เป็นเหมือนแมลงอะไรบินอยู่ต้องไปเก็บเลเวลซากุระอ๋อโอเคอ๋อมันกดเก็บได้ฮะเมื่อกี้เดี๋ยวไปผมคิดว่าแค่เดินชนก็พอมันบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทันเก็บไปแล้วอะไม่พอจะผ่านบาเรียอ้าวไม่ใช่อันนั้นเหรอซากุระต้องใช้ไฟฟ้าตีถึงจะเก็บได้ไม่ใช่เจ้าตัวที่รออยู่นั่นใช่ไหมแต่ว่าจะลองไปดูมันคืออะไรนะไปไหนแล้ววะไม่เกี่ยวเนาะมันไว้กันแล้วกันเดี๋ยวมานะแป๊บนึงครับมาแล้วมันควรจะอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะมันล่อไปหาทีนนะครับ Here to play. Back at ya! Let me amuse myself a little. Gone! เชื่อยเชียว
I'll keep this close. อ๋อเหรอมันเป็นตัวพาไปที่ซ่อนของอย่างเงี้ยเหรอมันขึ้นดีๆดีวะไม่ถึงอีกผมยังไม่ซีเรียสอะว่าเรเดนต้องใช้ไลน์อัพนะครับเปิดเรเดนให้ได้ก่อนเถอะก่อนจะคิดเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีผมอาจจะเปิดจนการันตี90แล้วไม่ได้ไรเดนด้วยซ้ำนี่ไงนี่ไม่ใช่ทางขึ้นเขาเหรออ้าวมาแล้วตันเฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้มันคืออะไรเนี่ยต้องเก็บได้ดีเฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะโว้เจ๋งจังมีตัวช่วยปีนว่ะA reward on the road. แล้วไงต่อวะมันไกลไปปะอ๋อมันคือเจ้าชื่อนี้เป็นการเดินทางที่น่ากลัวนะชาวบ้านที่นี่เขาเดินทางแบบนี้ไม่ปกติกันเหรอน่ากลัวจังนี่ไม่ใช่ทางเดินที่ดีเหรอผมว่านี่ก็ดีแล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็นผมปกติผมคงปีนขึ้นมานะเนี่ยเองไปเกิดตรงไหนวะเองไปเรียกตรงไหนวะกดผิดเห็นเปล่ามาถึงแล้วเรามาถูกทางไม่เคยหลงอยู่แล้วมันบอกอยู่ข้างล่างว่ะล่างไหนวะเนี่ยเอาอยู่นู่นนู่น Do you think that's Lady Ai? Oh, no wonder Junyo is
excited. She has a really striking presence. Also, is it just Paimon? Or did she look right at us just now? It was probably nothing. Keep away. นี่ไงไอ้อาจารย์คนนั้นใช่ไหม I gave up the art of the sword. Please, let me go, I beg you. As you can see, Lady Domon has persisted in this state for some time now. He appears to see those who have lost to him in... Lady Ai, it must be a possession, right? This is nothing like him at all. In the past, no matter what... I'm sorry. It is clear to me that your sensei is not possessed by any... But... then did... Yes. Unable to cope with the tremendous pressure he was under, he suffered a spiritual collapse. With his wits impaired, he finally descended into madness. As one who is thrown into the sea, though he fights back desperately against his predicament, it does nothing to prevent his descent into the depths. As for what has triggered this change, I believe it must be the loss of his vision. For to be stripped of one's vision is to be stripped of one's ambition. Stripped of his ambition? But Lady Ai, even without his ambition, why should he suffer such a dramatic change? How does... Your school practices Meikyo Shisui art, stillness of mind, freedom from all agitation. What a fine notion that would be if any in this world could ever hope to. There was once one who claimed to be indifferent to rank and reward, and who fled enraged when defeated by his junior. And then there was an aged swordmaster who was aggrieved then. What of the one who crossed blades with his own sensei and beloved ทำให้สงสัยยิ่งกว่าเดิมอีกทีนี้คือเราได้เห็นมา2เคสเนาะของคนที่เสีย3สิ3คนที่เสียวิชั่นไปนะทั้ง3คนเนี่ยคือถ้าเราจะบอกว่าเขาเสียข้อดีไปพร้อมกับวิชั่นก็น่าจะได้เนาะเลยสงสัยว่าถ้าหากว่าคนที่เสียวิชั่นเป็นคนไม่ดีนี่จะเป็นยังไงเนี่ย Even those of one's closest companion. Only a deep commitment to his ambition to become the best made it possible for him to rise above the pain of these encounters. To focus, when that ambition disappeared, he began to doubt himself. As he battled his growing anxiety, he slowly descended into the state you see him in now. Much like a certain fatally flawed friend of mine. Poor sensei.To think he's been suffering so greatly. คือพอมาเจอเคสนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เป้าหมายในชีวิตแต่ว่ามันเหมือนเราเสียข้อดีไปอย่างคนแรกก็ลืมว่าแบบตัวเองรอใครใช่ไหมเหมือนเสียความรักไปคนที่2ที่เป็นทหารเนี่ยที่เคยช่วยคนพอเสียวิชั่นไปก็คือลืมไปหมดเลยเนี่ยเหมือนเสียความเมตตาไปส่วนคนนี้เนี่ยมีความกดดันรอบตัวที่แบบจะต้องแบกรับใช่ไหมพอก็เสียวิชั่นไปก็มันจะเสียความเข้มแข็งไปด้วยนะก็เลยรับน้ำหนักที่เคยแบกไม่ไหว You're right to assume that my feelings towards you are far from kindly. ก็สงสัยว่าถ้าหากว่าคนไม่ดีเสียวิชั่นเนี่ยจะเสียอะไรไปด้วยนะ It's been so long now that I made peace with it years ago. You did nothing wrong that day. I couldn't face the humiliation.พอคิดแล้วเรานี่โชคดีนะเนี่ยที่ตัวละครเราไม่มีวิชั่นถ้าผมต้องเสียอะไรผมต้องเสียไวฟูแน่เลยวะพอเสียวิชั่นปุ๊บจากนี้ไปจะเปิดได้แต่ตัวละครชายอย่างนี้เหรอลบเกมนะเว้ย Now I know that we can't place our hopes in you any longer since you've been stripped of your ambitions too. But that is no reason to strip them of theirs.Follow the way of the sword all the way to the highest peak. You taught them that, didn't you? But what if one day the same thing happens to them? I put everything I had into trying to become the best. But what if it was all a huge mistake right from the start? If there's a chance they'll end up like me one day, I'd rather they stay where they are now than go any further down this path.Have you asked them what they think? Sensei, after you rescued me from the hands of the pirates, I told myself I would follow พูดแบบนี้พวกใจเกเรมาหมดอ่ะไอ้พวกผู้ชายถอดเสื้อทั้งหลายในเกมนี้ครับ
มีไม่กี่ตัวหรอกคิดออกตัวเดียวตอนเนี้ย Can't know ไอ้ที่หัว whether ขาว I ๆ will ปะ suffer ขาวๆ in แด my งๆสักอย่าง future as you do now. All I know is that here and now in the present, I wish to continue. I want to keep going until the day that I can stand before everyone. Nanako's far from the only one. Actually, all of us think that way. Goodness. เนี่ยมัน Well, ไอสถานการณ์ตรงหน้ามันยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนยาเสพติดขึ้นทุกที แย่จริงคือมันเหมือนพอเสียวิชั่นไปแล้วจะล้มครับแล้วมันต้องบำบัดอะซึ่งมันสามารถบำบัดให้กลับมาดีได้อะ But I do know what it feels like to have your ambitions crushed. มันต้องแบบใช้คนรอบตัวช่วยกันเชียร์ให้กำลังใจแล้วก็ต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนวิธีคิดอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยไม่ได้จริงๆที่จากข้อมูลตรงหน้าทำให้ผมคิดอย่างนั้นนะ It's time for you to release yours into their custody. You are not in the same position that I was. When I left, I had nothing to my name. But you have a great number of worth. I'm sorry to have made you worry for me, and for the state of me. I no longer have the resolve to become the best in the world. The emptiness and suffering inside of me will not abate, so I cannot hope to still my mind and be free of agitation. But as your sensei, I shall commit to imparting unto you everything I have learned in my life so far. This is my promise, and I humbly ask Anzai, my senior, to hold me to my word. You can count on that. I'd be checking in on you occasionally anyway, but I am now used to the life of a wanderer. I do not belong in the... Well, don't just stand there staring at me. Say thank you to Lady Yai and then get yourself back home. นี่โตะนี่ใครอ่ะผมยังไม่รู้ว่าผมยังไม่เจอหรือเปล่า So even though แต่ว่า his ambition เขาอาจจะเสียอะไรที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะก็ can take it over อาจจะต้องรอเนื้อเรื่องขยายต่อไปนะครับ Guess that sort of solves this one, huh? Traveler, a moment, please. So, my intuition was correct. The wind that blows from afar carries fresh life to these shores. For us to ได้ meet ครับ now เรื่อง is คุยกับต้นไม้ที่ถ premature. นัดมากเดี๋ยวรอจบคัดซีนนะ Nevertheless, you set อ๋อ foot on these หัว islands ขาว at precisely the เอ right อผมไม่รู้ moment. ชื่อมันมันไม่ยอมข้ามให้ I have high hopes for you, child. Don't disappoint me. Ooh, Lady Yai seems to have taken a real interest in you. She seems super mysterious. Paimon's so curious what she really meant by all that. We can come back to it another time. ไปเราไปถูต้นไม้กันเถอะต้นไหนวะต้นเบลเลอร์ไปนี่เหรออ๋อต้องเก็บสแตมป์มาชิงโชคปะเหมือนในพื้นที่น้ำแข็งอ๋อโอเคผมต้องไปเก็บซิจิลมาเพิ่มนะครับแล้วก็อัพเวลตรงนี้เพื่อจะได้เข้าไปในบาเรียได้ถูกไหมมันเป็นบัฟเหรอไว้ก่อนเดี๋ยวมาคุยใหม่เดี๋ยวมาคุยกับต้นไม้บ่อยๆถ้าทางจะศักดิ์สิทธิ์ขอปีนหน่อยนะหาที่ยืนไม่เจอเว้ยนั่นไง1 ชิ้นมันปีนได้ไหมนะตรงนั้นทางนู้นไปแล้วอีกชิ้นอยู่ไหน
ทำไมไม่เห็นวะถ้าไม่เห็นให้หันสูงมากๆไหนวะไม่น่าอยู่เฮ้ยมันฮีบ I'll keep this close. Another bad one? No, let me try again. อันนึงไม่เจออ่ะเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะเล่นเนื้อเรื่องก่อนอยู่ในถ้ำเหรอถ้ำอีกแล้วเหรอถ้ำเยอะเหลือเกินที่นี่Guess who fulfilled all your wishes? Huh? Ayaka? Huh? Huh? ออกมาแล้วน้องสาวของคนที่โหนรถไฟฟ้า Traveler, Paimon, it is a pleasure to finally meet you both face to face. I have heard all about how you helped our three friends. My sincerest thanks to you. Yeah, short of getting them their visions back, it seems like there's no way to really help them. Ayaka, how come this time you get to come out and meet us in person? Because now that you have done the 3 things I asked of you, I consider you to be my friends. As you will observe, I dispense with the screen for Toma also. Mm-hmm. Wait a second. But isn't Toma your, Oh. Paimon, you are most entertaining. Toma is first and foremost my friend. Oh, okay then. Ayaka, you seem pretty different out in the open. Thank you both kind. Back to the matter at hand. You have now witnessed the pain of those deprived of their visions. What are your feelings on what you have seen? Perhaps in the eyes of a deity, thunders roar, lightnings flash, the winds assault, and the rains descend. But I believe that surely you understand what they must endure. It seems that perhaps now you can appreciate my feelings on all of this. In which case, perhaps you would be willing to reconsider your stance? เรื่องนี้ทำให้ผมคิดยากเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายถูก Naturally. All right, bravo, my lady. You were right all along. See? คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันบอกเราว่าการเสียวิชั่นไปเป็นเรื่องใหญ่มันทำลายชีวิตคนได้นะแต่ในอีกมุมหนึ่งผมก็อดคิดไม่ได้จริงๆว่าพวกเขาไม่ควรมีวิชั่นแต่แรกถ้าหากว่าเราไม่อยากจะสร้างยุคที่ทุกคนไม่มีวิชั่นขึ้นมาครับการที่เราจะไม่ให้มีเขาเรียกอะไรไม่ให้มีอภิสิทธิ์ชนนะครับที่มีวิชั่นหลงเหลืออยู่ก็เป็นสิ่งแรกๆที่ต้องทำนะมันจะอารมณ์แบบองค์การรณรงค์เลิกสูบบุหรี่แต่ว่ารัฐบาลก็ยังสนับสนุนโรงงานยาสูบอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้นะถ้าอยากจะให้บุหรี่หมดไปจริงๆเราก็ต้องทำลายโรงงานยาสูบด้วยถูกไหมล่ะเราต้องทำลายของเก่าที่เสียแล้วก็ปกป้องไม่ให้ของใหม่มันเสียเพิ่มถ้าเราต้องการโลกที่ไม่มีวิชั่นเพราะเรารู้สึกว่าวิชั่นเป็นสิ่งไม่ดีไม่ว่าวิชั่นจะแบบอยู่ๆก็โผล่มาเองหรือว่าไปโหยหาจนได้มาเราก็ต้องยึดมาให้หมดอยู่ดี Makes sense. Perfect
place for a secret base. In any case, we can talk freely here. I presume you have a few questions that you wish to ask me? The almighty Shogun. I've seen her on but only a few occasions, most of them formal ceremonies. She inspires awe, commands respect, and exudes a sense of absolute authority. But as I recall, there was something else about her that struck me even more deeply. It was her almost complete lack of any emotion. In that sense, she appeared to me คือตอนนี้ to ผม be ก็ยัง less ไม่ of a รู้ว่า ruler and more เหตุผล of, อะไรที่ well, an executive official, I suppose. Focused ที่ไรเดน exclusively on our single goal สั่ of งให้ยึด implementing วิชั่นนะ eternity. แต่ว่าอันนี้คือพูดเหมือนเดิมคืออันนี้คือที่ผมมองอยู่ตรงนี้นะจากข้อมูลที่เกมให้มาแค่ตอนนี้นะ Of course, we have tried on numerous occasions. Unfortunately, each time our proposal to repeal the decree arrives at Tenshukaku, it is promptly vetoed by both the Tenryou Commission and the Kanjo ผมแค่ Commission. ไม่ได้เทใจไป 100% กับการต่อต้านเฉยๆ They invariably adopt a stance of unconditional support for the Shogun's decisions. คือสมมุติว่าพระเจ้าเป็นคนให้วิชั่นมาใช่ไหมแบบอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาเองไม่ได้ตั้งใจอะครับมันก็ต้องยึดมาอยู่ดีถ้าเราจะสร้างโลกที่คนไม่มีวิชั่นนะ The issue is this. For the vast majority of people, the Vision Hunt Decree is something that has no implications whatsoever. After all, it is but a tiny minority of people who receive visions. Moreover, it is not unknown for visions to spark jealousy in others. Because of this, the attitude of most people towards the Vision Hunt Decree นึก is ถึงนั่น one น่ะ of นึก indifference. ถึง X-Men ก็ได้ Can they be like that? มันก็จะมีคนบางคนที่แบบเกิดมาพร้อมพลังพิเศษใช่ไหมล่ะโดยธรรมชาติอะ In addition to us, แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าไอ้ของแบบนี้มันไม่ควรมีอะเราก็ต้องจัดการกับคนที่มีพลังธรรมชาตินั่นแหละ Against the decree? เราก็ต้องคอยป้องกันไม่ให้คนที่มีพลังมาไปหาพลังจากที่ไหน Many มา who have นะ lost or fear losing their visions have rallied together under Sangonomiya on Watatsumi Island to form a resistance group. To say a little more about Sangonomiya, historically, there has always been some conflict between them and the shogunate of Narukami Island due to their different belief systems. But I do wonder whether there may be some other agenda behind their resistance movement, beyond merely fighting the Vision Hunt Decree. Ooh, Paimon has a question though. Oh? What would you like? Have you got a plan yet to fight the Vision Hunt Decree? To be honest, we do not. What? Please, do not forget that challenging the Vision Hunt Decree is tantamount to challenging a deity. Coming to terms with that is already a... So what do we... Well, for the moment, all we can do is try and reduce the harm that is being caused by this decree. For example, by providing vision bearers with safe refuge, or manufacturing counterfeit visions for them as a You're telling Paimon that there are... Don't underestimate the talents of the craftspeople in Hanamizaka. To the naked eye, their counterfeits are indistinguishable from the genuine article. The problem we are facing right now is that Master Masakatsu, who was providing us with counterfeit vision. Darn! Yes. We knew it was not a long-term solution, and that it was only a matter of time before it would be exposed. Exactly. I feel the same way. But given mine and Toma's identities as part of the Yashiro Commission, breaking him out of prison would risk By no means do we intend to place the burden of such a task on your shoulders alone. When you are ready, go to Hanamizaka and look for a fire... กลายเป็นทำใจลำบากนิดหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้เทใจมาฝั่งนี้ 100% ว่ะแย่แล้วเริ่มรู้สึกขัดใจที่ผมไม่มีสิทธิ์เลือกเนื้อเรื่องมันเป็นเส้นตรงนะเคนชิ Just hand it over. You don't want any trouble with me.
If you think your elemental powers are enough to resist the Vision Hunt decree, then you'd better think again. Believe me, you're not the first of your kind we've encountered, and we've seen the same unpleasant outcome time after time. You'd best save yourself the trouble. Can't you make an exception? I just got this vision. I won't even use it, I promise. So this is the Vision Hunt decree in action, huh? We can't just sit around and watch things unfold, can we? Psst! Hey, wait! นี่คือมือธนูปะอีกตัวหนึ่งที่อยากได้นะครับเพราะว่าอยากหาคนมาแทนแอมเบอร์ What's going on? Can't you see we need to go help? Shh, quiet. Just sit tight and watch for a moment. Hey, this isn't right, you know. Just because you don't have a vision doesn't... Huh? Hey, wait. You do ไอพวกมีวิชั่นนี่ก็โชว์หลาเลยนะมันจะซ่อนหน่อยไม่ได้หรือไง Voice down. I won't have. All right. Here, take it. Wise choice. All right, let's go. What should we do now? He's already given up his vision. This is your fault. You're the one who's... Many thanks, Miss Yoimiya. If you hadn't swapped me a fake just now, I'm sure I would have lost it. No worries. You put on quite the convincing performance. Oh, so that's what's going on here. And... Think nothing of it. I could tell from your reaction we were on the same side. You just... Oh, right. Allow me to introduce myself. I'm Yoimiya, the current owner of Naganohara Fireworks. เจ้าของร้านเป็นทาสไฟ It's honest work. เห็นอนาคตแล้วว่าบ้านระเบิดแน่ Practically everyone on Hanamizaka knows Yoimiya. She's the queen of the summer festival. Without her and her fireworks, summer on Narukami Island just wouldn't be the same. Whoa, that's quite the introduction. Paimon loves... Stop it, Hanjiro. As for thanking me, you'd be better off thanking Master Masakatsu. He's the one that gave me the fake visions in the first place. His handiwork allowed me to keep my own vision. Whew, I can't even imagine trying to run the... Yes, Master Masakatsu is a good man. It's too bad good... Master Masakatsu? Huh? Do you guys know him too? You don't say. Then it sounds like the Shirasagi Himegimi has a plan. โรซี่ไว้มาเล่นกันผมจะพยายามเก็บ AR ให้สูงพอเล่นกับทุกคนได้นะ I just merged straight in there by myself. I'd probably get Miss Kami. So, what about if I Sure, welcome to the team. Ayaka told us to go look for help at a fireworks shop. Seems like I finally got a new job to do. So, Master Masakatsu is being held at the police station. Whoa, talk about a reliable source. Not bad, huh? Let's go as soon as everyone's ready. Time to break him out. แต่ก็ต้องรอลุ้นอีกนะว่าสาเหตุในการยึดวิชั่นจริงๆแล้วคืออะไรนะยังคงสงสัยเฮ้ยมีนักสืบด้วยเมื่อกี้เราไม่ต้องคุยกับไอ้นี่ใช่ไหมผมน่าจะคุยผิดคนแหละดูไม่เกี่ยวเลยทางเข้าลับว่ะขาดน้ำแข็งไม่ต้องมีหรอกเวลต่ำช่างมันเถอะไป
ไม่หรอกคืออย่างผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าวิเคราะห์ในเรื่องได้ไหมนะครับเราแค่ออกความเห็นในสิ่งที่เราเห็นเฉยๆแต่ถ้าหากว่าได้ข้อมูลใหม่มาเพิ่มผมก็ยินดีลบของเก่าทิ้งแล้วก็คิดใหม่นะ We should split up. I've got a little present to prepare for Master Masakatsu. I'll be right back. You sure? Yes, you too. ใจคอเพื่อนจะยืนมอง Talk about a big door. It seems we need to collect something shaped like Magatama in order to open it. Power that ended Python! I must withdraw. I must withdraw. Ready, steady, go! Watch your step. Back at ya! I need to train harder. สวัสดีครับจะยังไม่ได้อ่านนะขอเล่นก่อนนะแป๊บนึงครับ Battle formation. เฮ้ยมีกับดัก Let's dance! Hi! Yeah! Hi! Get them. Hi! มันสั่งใครวะมันอยู่คนเดียวปะ Hi! Hi! Back off! I've lost. มันมียิงมาจากไหนไม่รู้อะอ๋อจากกำแพง ยืนจะใกล้เลยเมื่อกี้ Bit odd. Maybe there's some special trick to it. These guys seem a lot tougher than usual. Paimon wonders if that armor over there has anything to do with the source of their strength. Brace yourselves. Soldiers, quick! Clear cut! Don't hold back. Yeah! Ah! โดนด้วย Allow me to strike first. Show me what you've got. เวลามันอยู่ไกลๆนี่มองไม่เห็นเลยนะพวกนี้เนี่ย Dare you? To ashes! Don't hold back. Ah! Watch your step. Allow me. I need to strike first. Train harder. Back at ya! I'll spare nothing. Bastard. มันน่าสงสัยจริงๆนะเดี๋ยวขอปีนนิดนึงนะครับ
เฮ้ยเราขึ้นมาทำอะไรบนนี้วะ Doesn't that Magatama shape look pretty similar to the grooves on the door over there? พื้นไฟฟ้าก็มาแหละBrace yourselves. Don't hold back. I dare you. Slash. ยังจะกลับมาโดน Don't hold back. I dare you. Show me what you've got. Let the show begin. Come on, we can do it. Don't hold back. I must withdraw. Show me what you've got. Strike first. โอ้ยเปลี่ยนตัวไม่ทัน I dare you. Slash. เกลียดความแบบติดแอนิเมชันแล้วกดสกิลไม่ได้จังเลย Watch your step. Allow me to strike first. เอาเป็นไรวะ จมพื้นเหรอเมื่อกี้ Don't hold back. Eyes on me. Eye on me ว่ะไปต้น8 Tread harder. Nothing bested. มีความแบบต้องเหลียวหลังกลับมามองนิดนึงมันมีลืมนะครับมันสงสัยเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับลงไปเลยOver there. หรอ That must be Master Masakatsu. ผมเข้ามาเล่นเร็วเหรอ Did you really think that little trick of yours could คือผมเห็นว่ามันเข้าได้ผมก็เข้าเลยครับรีบแหละรีบเล่นในเรื่อง Was just the beginning. No. Oh no! Those Tenryo Commission brutes are torturing him! If we don't come up with a way to break him out fast, then... Huh? Yoimiya, when did you get back here? I can't bear to watch. If anything happens to Master... Hey, you there! What are you doing? Ma'am. We were just ผู้ teaching โจ him a เที่ยว little หน้ากาก lesson. งูแปล That's หัว all. That's Kojo Sara, adopted
respected daughter of the Kuju clan of the Tenryo Commission. She's also a general in the Shogun's army. What's she doing here? Make way. Let me have a look at him. I'm sure you're well aware that torture is strictly against military regulations. Yes, ma'am. If you are unashamed of such disgraceful action, then you are also— Yes, ma'am. It won't happen again. Hey, this is our chance. Let's move while they aren't watching Master Yoimiya, are you sure now's the right... Who is that? Quick, go and investigate. Yes, ma'am. They're coming! Quick, hide! Sorry. I didn't mean to. Don't worry, I've got us covered. Time for my little present. มันไม่แปลกหรอที่อยู่ๆก็มีดอกไม้ไฟระเบิดเนี่ย Huh? Was that an explosion? It sounded like fireworks. Quick, let's hurry. คืออย่างน้อยมันต้องรู้แหละว่ามีใครอยู่ในนี้ ถึงเขาจะไปทางอื่นก็เถอะ The fireworks were enough to distract them. Maybe more than enough. Fireworks aren't just for festivals, you know. I was particularly proud of this batch. โอ้โหไม่หยุดเลยด้วย โอ้ทหาร Yoimiya, this is turning into a bit of a fireworks display. Well, fireworks are my craft after all. Every batch has to be spectacular. Look, the coast is clear. Now's our chance. เป็นเรื่องจริงนะอยู่ๆมีดอกไม้ไฟออกมาอย่างนี้นะผมว่ามันอเลิร์ทั้งตึกอะ ทีนี้ละออกไม่ได้ Yoimiya. ละครหน้าซ้ำอยู่นะ Master Masakatsu! Sorry we took so long. Oh, come on. We've got no time to lose. They could be back any minute. ไปเบา ไปเบา Yes, leave. Before I let my judgment get the better of อ้าว me. ปล่อยวะ He's in serious condition. Be sure he gets immediate medical attention. But remember, once he's recovered, it won't be long until I bring him right back. Well... you can bet we'll... Leave this place. จริงๆไอ้หน้านี้ก็ซ้ำมาเยอะแล้วนะ We're finally out of that creepy place. Yes. Finally, I've made... Master Masakatsu, how do you feel? Can you hold on? Don't worry. I think I can make it to the infirmary without keeling over. Thank you. All of you. I'll take him to get treated. I'll treat you to a round of drinks once this is all over. Don't worry about us. Just take care of Master Masakatsu. Good thing we were able to rescue ในเรื่องในตอนนี้ครับที่เขาปล่อยออกมาเขาบอกหรือยังว่าทำไมเรเดนถึงสั่งให้หยุดวิชั่น Right, Kujusara. Do you think she was making up for how the guards were It seems as though there are some okay people among the ranks of the Tenryo Commission. How about we go tell Ayaka and the others the good news? บอกแล้วเหรอ อยากรู้แล้วว่าเดี๋ยวจะรีบเล่นนะใช่อย่าเพิ่งสปอยนะผมอยากรู้เองนะครับ
โกบ้าคือหมีโง่ปะมีคนบอกว่าเป็นเทพแห่งเตาแต่ว่ามันก็คือหมีโง่นั่นแหละ I see. So Kujo Sara stayed in hand. It would appear she still has some honor to her. I wonder if we should try establishing contact with her. Perhaps we could coax out some information. Unlikely. Don't forget, Kujo Sara is also carrying out the Vision Hunt decree. She obeys the orders of the Raiden Shogun without... In her eyes, Master Masakatsu is of no threat to the decree. If our อี true กนานมากกว่า motives จะเฉล were ย involved, อยากรู้ว่า she คา would ใจ act against us without a second thought. True. Though if you ask me, Master Masakatsu's release is an unexpected จริง blessing. อ่ะเขาพี่บอกด้วยว่าทำไมหมี We are โง่ now ถึงโง่ one step closer to victory. And หมาย we ถึงว่า couldn't มันกลาย have เป็นหมี done it ได้ยังไง without ใช่ไหม You're turning out to be even more reliable than we expected. Don't mention it. Indeed. Things may have turned out very differently this time without the นาน help of เล the ยเหรอ Traveler. But if we wish to mount any sizable resistance against the Vision Hunt decree, it is time we make ready our next set of... There's no need to rush, my lady. Things seem to have taken a turn for the better, at least. Not only have we rescued Master Masakatsu, but our list of allies appears to be growing. Yes, which reminds me. The Tenryo Commission seems to be making preparation, and the number of samurai out enforcing the Vision Hunt decree seems to be waning. A ceremony, you say? Why would such... I don't know, but I'm sure it has nothing to do with us. Anyway, with the Tenryo Commission busy with preparation... You being in a constant state of alert will only tire us further. Toma, what... I'd say a celebratory feast is in order. Funny enough, I learned a new hot pot game recently. I'm sure you'll find... A hot pot game? What's that? Simply put, every person prepares an ingredient to add to the hot เฮ้ย pot. นี่ Once มัน the ฮอต meal พอตเกม begins, Harvest we Moon add all the ingredients, then we take it in turns to close our eyes, pick an ingredient out of the pot. Anyone who guesses correctly can go again, and whoever finishes the meal with the most points is declared the winner. Don't you think it sounds like fun? I've been wanting to give it a try. In fact... You really do want to play, huh? Well, sounds like we've got our work cut out for us. Time to gather some ingredients. ยังอยู่1 ใน 3ใช่ไหมมันก็นาน Choose. ปูมาดีๆแล้วกัน Let's see what we've got here. Fresh fish fillets. Nice! You can't go wrong with these. Paimon never thought we'd be the only ones to actually put anything edible in. This was possibly the scariest looking hot pot Paimon's ever seen. You can say that again. But hey, at least I got the most points. I'm afraid it's your own fault for adding all those strange ingredients. Even with a traveler's normal ingredients, I still couldn't guess any of them. But weren't you the one who added those little cakes, Ayaka? Boiling cakes in hot pot? Ugh. I must apologize. Uh-oh. I'm definitely not okay. I feel like a new man. ไม่ได้คาดหวังแค่รู้สึกว่าอุตส่าห์เริ่มต้นมาดีแล้วก็ทำให้มันดีแล้วกันแค่นั้นครับ Someone else's turn. Talk about being competitive. Guess I've been feeling unlucky recently. ปกติถ้าอยากได้ข้อมูลผมจะไปอ่านพวก Reddit หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาคุยกันเพราะว่า Reddit นี่มีแบบ Still, I couldn't be เขาเรียกอะไร beat by อ่ะ my own จะเรียกว่าหัว first time กะทิ around. ก็ยังไงอยู่แต่ว่า I think my luck has already taken a turn for the เป็นพวก better. ที่แบบ I can sense it. วิเคราะห์ได้เยอะครับหลายๆคนมารวมตัวกันแล้วมันก็ได้ความเห็นที่หลากหลาย I เนาะ hereby declare that the winner of today. Oh, brother. Good effort, team. Another important job taken care of. Next on the agenda, ผมอาจจะชอบก็ได้เดี๋ยวต้องรอดูไปก่อนที่หลายคนบอกว่าดีแค่ช่วงแรกเลยผมไม่รู้ว่าหมายถึงช่วงไหนนะ truly is as busy with preparations as Toma claims, then some rest วิ would กิ be a welcome change ได้ of ข้อมู pace. ลจริงแต่มันไม่หลากหลายไงเวลาที่เราต้อง There การ are some เขาเรียก other อะไร matters I wish to attend to. การอ่านReddit มันคือการอ่านดีเบตนะครับ After a few days rest, we'll reconvene at the Komori Tea House and discuss our next operation. Downtime is hard to come by these days, so I'll tidy things up here and start thinking about our ingredients for our next round. There's gonna be a sequel? Sure, why not? We should play again now that everyone knows the rules. I'll see you all later. Bye, Toma. Seems we won't need to be visiting the Komori. จะเข้าส่วน2แล้วใช่ไหม2 ใน 3ถูกไหม
ที่เรากำลังมาถึงออกประตูไหนวะเนี่ยอยู่นู่นขอบคุณแพนครับสำหรับการสมัครเมมเบอร์นะฟันนอล14ถึงแม้จะคิดว่าตอนนี้ไม่ได้ดูไลฟ์อยู่ก็ตามนะครับ Traveler, Paimon, hold on. Huh? Ayaka? Something has come up, and I would like to request your assistance. But you ought not be nervous. ใช่มันคือ This ดีเบ is ต no นะครับ coming Reddit from the Yashiro Commission or the Kamisato clan. It is my own individual request. Individual request? You mean personal stuff? Correct. It concerns my mother. This may seem a little sudden, but in my view, you are the only... A few days ago, I was sorting through some old family belongings. She wrote about all kinds of things, mostly of little consequence. Probably your mom's best buddy, right? Never. And although my mother and father passed away many years ago, both my brothers... So... I am very curious about this. According to the notebook, their name is Tsubaki. This seems to have been some... Paimon thinks it sounds like a girl's name. That's what I thought too. So what do you want us to... Do you need us to find her? No. Her address is given in the notebook. We can head straight there. I want... Please keep everything I have told you in strict confidence. The proper course of action would be to involve my brother and visit her together. But he is terribly busy at present, and on a more selfish note... Exactly. That, and you are also a kind, well-mannered person with a You can count on us! เรื่องมารยาทตัวละครผมไม่ค่อยมั่นใจนะนี่ก็ปากหาเรื่องใช้ได้เหมือนกันนะครับตัวละครเรา I was hoping to take this opportunity to show you both around, if you don't mind, of course. Oh, we don't mind. We don't mind at all. Thank you kindly. Shall we head off then? Ogura Textiles and Kimonos is our first stop. All right, sounds great.ได้อารมณ์แบบเวทเสริมที่บังคับก็ต้องทำThis must be... It's a festival promotion. Hey, speaking of, we haven't been anywhere fun since we arrived in Inazuma. No, what made you think that? Festivals are... Each season brings its own festival, and each festival in turn brings a fresh challenge to the task of maintaining public order. So, while festivals are undoubtedly joyous and lively occasions... Oh, my apologies. I should stop thinking about work. This is hardly relevant to the matter at hand. ผมไม่น่าโดนตัวละครที่ตกได้นะ Weren't checking out the promotion? Welcome. I have all the latest styles. Please take a look. Oh, it's Miss Kamisato with guests from over... Oh, greetings to you too. Oh, Ayaka came... Let me see. This could be... ผมไม่เชิงว่าไม่เชิงว่าจะไม่ชอบตัวละครอื่นมาชอบไรเดนครับแต่ว่าตัวละครนี้ลักษณะภายนอกไม่ตรงเทสผมชอบตัวละครที่ดูเขาเรียกอะไรอะเข้มข้นภาษาไทยใช้คำว่าอะไรวะ You'd choose Ogura textiles and kimonos for your tailoring needs. However, มันเป็นตัวละครที่ดูมีภาวะผู้นำสูงๆอะ based on the design, this kind of kimono would require silk made from the silk flower. As you well know, Inazuma is currently under a... In all honesty, the impact on the textiles industry has been quite significant. But of course, where our customers are able to... So you're saying
saying we need to go and buy some silk first. ใช่ใช่ต้องมีความสง่าต้องอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวนี้ก็ดูสง่านะแต่ว่าต้องมีความเป็นผู้นำแหละมันต้องดูเข้มๆนะใช่ใช่ต้องมีความแบบเป็นสาวแกร่งดูพึ่งพาได้อะไรอย่างเงี้ย They're not the cheapest. In times like จริงๆเจ๊เป่ยไม่ชอบครับไม่ใช่ว่าเกลียดนะแค่ไม่ได้ตรงเทสขนาดนั้นผมไม่ชอบตัวละครขี้เหล้า Clothes made is an ordeal in Inazuma. Wait, the International Trade Association? That's crazy. ไม่รู้ว่าอะไรเด่นขี้เหล้าหรือเปล่าเพราะยังไม่เจอกัน In a while. It looks like that will be our next stop. Thank you ever so much. We will be back once we've acquired the fabric. Oh, in the meantime, I have one. ใช่อายากะมันดูหวานๆดูนุ่มนิ่มนะก็เลยจะไม่ตรงเทสผมเท่าไหร่คู่นี้ยืนด้วยกันแต่แม่ค้ายังตรงเทสผมมากกว่า Why is she being so secretive? Absolutely. Much obliged. My pleasure, Miss Kamisato.Honestly, I'm just as excited as you to see the end product. We haven't made a silk kimono for the longest time now, and this is a beautiful หญิงกวงก็เท่แต่ว่าอาจจะด้วยบทบาทมั้ง That's very kind of you. อาจจะด้วยบทบาทเขาทำให้เขาดูโตไปหน่อยสำหรับผมนะ Traveler Paimon, let's try our luck at the International Trade. หรออะไรเล่นขี้เหล้าเหรอผมไม่ได้ถึงขั้นชอบตัวละครที่เป็นแบบผู้ใหญ่ไปเลยแต่ว่าน่าจะกลางๆครับแบบโตไปเลยดูเป็นป้าก็ไม่ชอบผมถึงได้บอกว่าผมไม่ได้ชอบเจ๊เป่ยขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเป็นแบบดูเป็นเด็กนุ่มนิ่มก็ไม่ชอบเหมือนกันมันต้องดูแบบมีเขาเรียกอะไรอะวุฒิภาวะเหรอแต่ก็ต้องไม่ดูโตจนเกินไปก็จะเข้าเทสตัวละครที่ชอบเนี่ยคือถ้าหากว่าเป็นในการ์ตูนทั่วไปที่ดูกันพวกสคูลไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็มักจะชอบพวกตัวละครที่เป็นประธานนักเรียนหรือว่าหัวหน้าชมรมหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนพวกตัวละครนุ่มนิ่มมุ้งมิ้งเดินสวยๆไปวันๆก็จะไม่ค่อยมองครับโอ้ไกลลิฟแบบจีนก็ได้แต่ว่าอาจจะพอเสื้อผ้ามั้งทำให้ดูโตไปหน่อยคือผมรู้สึกว่าไรเดนเป็นตัวละครที่ดูโอเคแต่ว่าอันนี้คือเรายังไม่เห็นนี่นะเรายังไม่เห็นนิสัยจริงๆเราในที่นี้คือผมคนเดียวมั้งเพราะผมยังเล่นไม่ถึงเนี่ยเรายังไม่เห็นนิสัยจริงๆถ้าหากว่าได้เห็นนิสัยไรเดนผมอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ว่าด้วยลักษณะภายนอกผมโอเคจริงด้วยทำไมเราถึงไม่วาร์ปไปใกล้ๆนะเตรียมตัวแลนดิ้งนะครับไม่ถึงอ้าวทำไมโดนจับอีกแล้วผมผิดอะไรผมไปไหนมาตั้งเยอะจับผมทำไมนี่มันพาแลนดิ้งใช่ไหมถึงแล้วครับถึงแบบงงๆข้างบนนั้น
ไว้ก่อนสูงเหลือเกินใช่ยังไม่ได้ทำเควส Why in the world can't I use my permit? Look, look, there he is. Ah, looks like we found him. อย่าสปอยอย่าสปอยรอเจอเองนะอยากเจอเรเดนเลยเนี่ย What am I gonna do? แต่สิ่งที่ต้องการจากเรเดนที่สุดคือการตีบอสเนี่ย Are you alright? อยากสู้เหลือเกิน Oh, you're Miss Sayaka from the... Better than you, it appears. And if it isn't the Traveler, I haven't seen you. Thanks again for your help last time. The association is... That's great, but, why were you staring into space just now? Did something bad happen? Well, it's embarrassing to admit, but some of the Which goods were stolen? It was a batch of high-grade silk. We imported a big batch of silk from Liyue several years ago. Recently, we heard that clothing stores in the city have more or less sold all their silk stocks. So we figured now would be a good time to bring our batch out of ใช่ storage. รู้สึกอยากปะทะนะครับ Probably fetch a good price. ยิ่งตัวละครมันถูกปูมาว่าเก่งขนาดไหนก็ยิ่งอยากไฟด้วยขนาดนั้นแหละ The vagrants swiped the whole batch, then disappeared into the woods. Well, as you know, they don't think much of foreign merchants like us. Well, I also take issue with aspects of the Kanjo Commission's operational method. Anyway, there doesn't seem to be much we can do ourselves to get our goods back. Perhaps I'm doomed. I am afraid I can't intervene in an official capacity. Of course, I would. Huh? Yes, acting in my own capacity, mind you. Even then, there is no... I do so not without reservation, so... I hope that aside, as I'm sure you're aware, I'm afraid that I won't... Given your position and that of the International Trade Association... We will. But, what if someone high up in the Kanjo Commission sees what you're doing and doesn't like it? You're a highly respected member of... Very humorous. Let's not forget that I am the eldest daughter of the Kamisato clan. I would be very surprised indeed. Whoa, that sent shivers down Paimon's spine. Does everyone from... Mr. Kurisu, ดูเป็นคุณหนูใจกว้างนะครับ exact time and location of ผมอ่านไวผมไม่ได้ข้ามเลยอ่านครบทุกประโยคนะครับเปลี่ยนกดๆอ่ะ Thank you so much. แต่ว่าถ้าหากว่าเห็นแบบผมปล่อยมันรันแล้วผมไม่กดนั่นคือผมอ่านคอมเมนต์นะครับ Everyone, please follow me to the scene of the crime. All right, off we... เราควรจะเทเลพอร์ตอย่าพลาดเหมือนครั้งที่แล้วแล้วสักพักก็จะพลาดอีก Here we are. This is where we were robbed. Hey, look on the ground. What are those? Huh? Footprints. Very deep ones at that. Leading towards the forest. Presumably the depth suggests that they were carrying something heavy. Let's see where they lead.มันบินเหมือนไม่รู้จะไปไหนดี I'll keep this close. หลงเลยต้องไปทางไหนวะเนี่ย You think you can get your stuff back with this bunch? You must be dreaming. แกสามคนพูดพร้อมกันอย่างนั้นเหรอ Why you better hope you have the courage of your convictions. Why wouldn't I, old man? Answer me this. You're one of those Outlander merchants, right?
นี่พวกแกซ้อมคิวมาดีนะเนี่ย You trade association types are worms, coming over to our land, leeching off our people. Who's gonna leap to your defense, huh? Tell me, who's gonna stick their neck out for the likes of you? Look at หัวเราะพร้อมกันอย่างนั้นเหรอ response. You know I'm right. Face it. This is Inazuma. You've got no ties here. You're at the... You are despicable. Hey, I just had an idea. Since you came all this business, pay up. And you can take your fabric back. Wait. ไปยอมทำไมอย่ายอมให้โจร Mr. Kurisu, please do not pay any money to this man. But... I trust you remember our agreement? If you keep your lips firmly sealed, Oh, yes, of course. Then please stand well back where it is safe. อย่าปล่อยให้โจรมันได้ใจ My apologies. เจ็ดสกิลใส่เขาแล้วขอโทษ Say no more. The fairy. น่ากลัวมากอยู่สู้กันแล้วพวกนี้ก็พูดถึงเซโนมอร์ฟพวกแกเป็นแฟนหนังฮอลเลอร์สินะ My lucky day. Whirling snow. Tingle out. The fairy. เฮ้ยตัวนี้ก็ดีนะเนี่ยชอบมุฟเซตจัง My apologies. So rude. Finally, Sakura swirl. should. Well, that's resolved then. No, please, It was nothing. I was simply doing my duty. Miss Kamisato, traveler, are you hurt? Don't worry, we're fine. The Move vagrants set left D, in move set quite a D. hurry. It would seem Move they set didn't สนุก have มากเลย time to take anything with them. I believe your stolen goods should all be here. Thank you. Thank you so much. You'd best do a count. ถ้าได้มาก็เล่นแต่ว่าไม่เปิดหา 10. Yep, it's all here. Great! Now we can finally buy some silk. Buy silk? You mean you need some of the... This was indeed our intent. Don't get us wrong, though. That's not the reason we helped you out. Paimon thinks we're pretty lucky. If we arrived any... I honestly can't thank you all enough. Please, say no more. You need silk? I'll pick out a piece for you right away. เกมนี้กาชามันหายากอ่ะมันต้องเก็บเอาไว้ให้ตัวที่อยากได้แบบอยากได้จริงๆ How อ่ะ much do I owe you? คือถ้าหากว่าแบบเราหากาชาได้ทันแบบที่จะเปิดทุกตัวโดยที่ไม่ต้องเติมเยอะกว่าที่เราคาดการไว้ผมก็จะเปิดนะตัวนี้ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับ Merchants already have enough challenges to deal with, and as Paimon explained, my help was unconditional. There is nothing to feel ก็ distressed ถ้ามันไม่ออก about. ก็ช่วยไม่ได้ครับ ผมมีปัญญาเปิดแค่นี้ไง Nothing happened here in these woods today, did it? Thank you. I don't think I could. แต่ผมไม่มีปัญหานะถ้าหากว่าผมจะต้องเล่นตัวละคร4 ดาวผมก็แฮปปี้ดีตัวละคร4 ดาวก็เก่งดีมุมเซตสนุกผมก็โอเคหมดแหละ I'm afraid we must part ways. สวัสดีครับ I must get these goods back to the association. If you ever need anything at all, just come to the International Trade Association and ask for Kurisu. Very well, and thank you. See you then! Bye! Traveler, thank you for stepping in to help out. ต้องขิงหน่อยเคาน์เตอร์ไซต์ล่าสุดเปิดเอาเวก10 โลออกนะครับโคตรดี But how come those vagrants didn't seem to know who you were? ใช่ผมว่าตัว4 ดาวปั้นดีๆมันก็เก่งนะ แล้วมุมเซตก็สนุกดีด้วยนะครับเจ๊เป๋ยก็มุมเซตดีนะ Perhaps. แต่ถ้าพูดถึงแบบ Either way, คือผมเล่นเจ๊เป๋ยด้วยความชอบสกิลที่มันแพรรี่ได้แบบ know what happened today? สู้ๆไปเปิดโล่สวนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวนี้ก็ชอบความเร็วครับชอบความแบบเวลากดหลบแล้วมันเป็นน้ำแข็งหรือว่ากดตีค้างว่าสกิลสวยหรืออะไรอย่างเงี้ย I merely did what anyone in my position would have done.
I admit that it did feel strange for me to come to เป็น his ในตัวที่ aid. มุกเซตเล่นแล้วเข้ามือดี But ชอบ this ช should อบ have nothing to do with identity or social แต่ว่า class. ไม่ติดอันดับ As far as I'm concerned, ไม่ติดอันดับตัวที่ there was one อยากเปิด individual นะครับ อันนี้ helping คือ another in เรื่องของ need. ภายนอกล้วนๆแฟ I ชั่นแหละ guess that deep down, แต่ถ้าได้ I มา don't คือ see เล่นนะ how a society can be considered just when people encounter such obstacles in their livelihoods. Sorry, I'm getting off topic. Right. Let's head back to Ogura Textiles and Kimonos and give our hard-won silk to the shopkeeper. Okay. 500 วันนี้พี่มาร์คเหมือนจะเล่นองเมลจิปะเราคงไม่ได้เล่นด้วยกันบ่อยขนาดนั้นครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราเล่นด้วยกันตลอดก็จะไม่ได้ทำเรื่องทั้งคู่คือพี่มาร์คเขาไลฟ์เป็นตารางอะนะว่าแบบคือว่าไงดีคือผมไลฟ์แบบไม่มีสปอนเซอร์เนาะผมจะไลฟ์เมื่อไหร่ก็ได้กี่ชั่วโมงหรือจะไม่ไลฟ์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผมก็ตามสะดวกตัวเองแต่ของพี่มาร์คคือเขาไลฟ์เพราะว่าเขามีสปอนเซอร์ของเคนชินนะก็จะบังคับมาเลยว่าแบบ1 อาทิตย์ต้องไลฟ์กี่ครั้ง1 ครั้งต้องกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย So, any luck at the ก็ International ถ้าหากว่า Trade ผม Association? ไปเล่นกับเขาบ่อยๆเขาก็จะไม่ได้เล่นเนื้อเรื่อง Yes, นะ they did. Here. Excellent news. ผมชอบมูฟเซตแต่ว่า Apart from the silk, I ไม่ได้ชอบที่ลักษณะภายนอกตัวละครเพราะงั้นก็จะไม่ได้เปิด I นะ just need to go and take stock of our materials. It เพราะ won't ว่า take เรา me long. เน้น I'll be เปิด right ตัวที่ชอบ back. จริงๆซึ่งเราหมายถึงภายนอกแหละส่วนมูฟเซตถ้าชอบก็เล่นแต่ถ้าไม่ได้ก็ช่างมัน ก็จะเป็นอย่างนั้นครั I บ do hope nothing else is missing. ต้องพี่มาร์คคือมาร์คเบเกอร์ครับ On the subject of garments, I've been meaning to acquire a new outfit for you, too. It's just, I wasn't sure how you'd feel about the idea of dressing in Inazuman attire. Oh, are you sure? Is that so? Impressive. So travelers of your stature hold themselves to a dress code as well as a ก็ code of อย่าง conduct. ที่บอกว่าถ้าหากว่าแบบเราหากาชาได้มากพอที่จะเปิดได้หลายๆตู้อะตัวนี้ผมก็จะเปิด แต่ถ้าเอาตัวนี้มาวางคู่กับไรเดนน่ะแล้วเปิดได้ตัวเดียวอะผมก็เลือกไรเดน Paimon would still love to check out some Inazuman outfits. Just what is that supposed to mean? They make them in whatever size the คือผม customer คำนวณเอาไว้ว่าสมมติว่าผมไม่มีกาชาเลยอะผมต้องใช้ประมาณ Your interactions are so 14,000 adorable กว่า to เพื่อที่จะ watch. ได้90โลใช่ไหม I mean, ปัญหาคือถ้าหากว่าอยากจะได้แน่ I ๆ can อะ certainly find someone มัน to ต้องใช้มาก tailor กว่านั้นอีกเท่า Paimon's หนึ่ง size แล้ว outfit if ผม Paimon ต้อง so ใช้ wishes. 30,000 เพื่อให้มั่นใจว่าผมจะเปิดได้ ซึ่งถ้าเราอันนี้คือ worst case อะก็คือเปิดได้ตัวเดียวแล้วอาจจะไม่ได้ด้วย เพราะงั้นก็ต้องตัดครับ Well, if มีตัว you're ที่ต้อง sure, as you wish. ไม่เอาอะ Something else I've been wondering is, how do people in other nations dress? They sure do. Each nation has its own unique style. Traditional, fancy schmancy, casual, all very different, but each style is suited to its region. The study of clothing is a profound ถ้ามันออกเร็ว discipline. อย่างนั้นก็ดี แต่ว่าผมก็นึกถึง worst case เผื่อไว้นะ When clothing กันพลาด becomes part of the expression of one's personality, even an extension of one's body, so I'm not against dressing up. Paimon agrees. You couldn't have... Paimon, you're so adorable that... Wow! Paimon just got a compliment. เป็นคุณหนูใจดีแหละ Sorry to keep you waiting. I've checked my... Thank you. Is there... Fortunately not. I have all the materials I need. Yes, please. Understood. I'll get to work shortly. Here you go. Is it possible to treat this as an urgent order? นี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของอายากะ we don't have any other urgents ฉาก at the เมื่อกี้ moment, so I can begin work ถ้าคนที่ right มากับ away. เราเป็นจงลี่ It นะ will still take me some time, though. ตูหมดตัวแน่ Until then, I'm sure you'll... Good idea. Let's check out the whole... There will be no loose ends while you're in my company. For our next stop, I'd like to take you both... Food? Oh, Paimon likes this plan. I picked the venue especially for you. A humble... I thought that the relaxed atmosphere there would suit our day much better than the prohibitively formal one of a high-end. Shall we head off? Yep. Paimon can't wait. ๆ
ได้มาคนมีตังค์ที่ไม่ต้องเสกแต่เหมือนเสกได้ Are we here? Ooh, it's one of those street side places. Looks cute and วิธีใช้เงินจงรี่นี่คือแบบเห็นแล้วกุมขมับจริงๆแล้วมาใช้เงินเรากุมขมับไปกันใหญ่เลย Miss Kimino. Oh, Miss Kamisato. Perfect timing. Your booking was for... I believe so. We'll be sticking to the order I placed in advance. Excellent. No problem. And everything you asked for, traveler. Tiny customer. Please wait here. Go ahead and take a seat. There is something I need to take care of, but I'll be back momentarily. It's nothing of that sort. I just have a few minor things I need to... แม่คุณหนูขนาดนี้ออกมาข้างนอก sure left in a hurry. ดีนะที่มันเป็นแบบเป็นเรื่องในเกมนะครับในเรื่องในเกมอันนี้มันเก่งไงใช่ไหม So you two are Miss Kamisato's ดูได้ friends? ดูแลตัวเองได้ ถ้าเป็นเรื่องจริงแบบชีวิตคนจริงๆอ่ะ Well, we serve ปิด all ถ the นน classics. Sure, there are fancier looking places out there, but the food here speaks for itself. Over the years we've been in business, we've gotten to know the Kamisato clan quite well. Miss Kamisato and her brother are both fond of our food. They're always sending staff down here to order something. Her table booking surprised me, not least because it was a group reservation. The first time ever? Oh. Sure does. And I'm probably crossing the line here, but I'm just telling you what others have told me. How is that possible? She's so kind and polite to everyone. Paimon would have thought that would make her really popular. That's what I used to think too. But it turns out the rules of social interaction มีนินจาตามดู are a ใช่ไหม bit more complicated than that. Nobody in the neighborhood has a bad word to say about her. They all นึกถึง say แน่ she's ๆนึกถึง beautiful, เวลาที่เราเห็นพวก graceful. ดาราที่แบบเป็นสายกล้ามอะพวก The Rock หรืออะไรอย่างเงี้ย Illustrious clans in the หรือ land. จอห์นซีนาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ They see her as a model young ดู lady. โคตรบึกบึนนะครับแล้วมีบริการดตัวเล็กกว่า But look at her and I see a model of perfection. เวลาที่เขาแบบไปตามงานสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาถ่ายภาพมาเห็นที่แรกจะสงสัยว่าใครปกป้องใครวะ You can try to talk to her. ถ้ามีนินจาตามดูก็คงอารมณ์แบบนั้นนะครับใครปกป้องใครวะโดนโจมตีแล้วคุณหนูต้องไปไล่ช่วยนินจา It's difficult to make friends. We don't speak all that much, but we do go quite a way back. I've always admired her for taking on so many responsibilities, so it makes me really happy to see her here with friends today. Anyway, relax, enjoy your meal, and please consider it a favor for the whole neighborhood. นั่นไงมีเรื่อง Huh? That sounded like Ayaka. ไปทำอะไรมา I'm so sorry, traveler. Could you join me over there for a minute? I need your help. พี่ฟูอ่ะจะไม่ได้เล่นครับ รู้สึกว่า Sorry. I didn't want to drag you away แค่เกน all of a ชิน sudden. ก็น่าจะหมดเวลาแล้ว Just had a cooking เพราะงั้นก็ catastrophe. น่าจะไม่ได้แทรกเกมอื่นแล้วนะครับ Oh, so that loud noise we heard came from the cooking pot. อ๋อ As you ทำหม้อ can ระเบิด see, this house is right next to the rest. Actually, this whole compound is the family's private property. I asked Miss Key. Right. If there's something you want to eat, you could just order it from the menu. ต่อให้นินจามีวิชั่นก็เอาไม่อยู่ I หรอก wanted to มาเดิน cook กับ something as a gift for Tsubaki. มาเดินกับตัวละคร My เก่งขนาด mother นี้ mentioned in her notebook that Tsubaki enjoys ถ้าเป็น food นินจา from ที่ใช้ all โมเดล over the ซ้ำอ่ะ world. ไม่มีทาง So I thought, if I'm going to meet Tsubaki, perhaps a dish from overseas would make a fitting. A dish from overseas? So anything from outside Inazuma counts, right? If so, then we've got lots of options, don't we? That's what I was thinking. You must have picked up a lot of knowledge about different cultures on your travels, hopefully including regional cuisines. Can I leave you to finish this task then? จะให้เราทิ้งไวฟูไปเล่นตัวละครที่แกเอาอย่างนั้นเหรอ Okay. I'll be indebted to you. Great. But what kind of overseas dish would make us... Oh, Paimon knows!
There's one dish pizza. นี่ไงทำพิซซ่าที่พูดถึงเมื่อกี้ใช่ไหม It's an assortment of toppings and sauce. That does sound pretty. Is the pizza ready? ลองไปทำมาก่อนพิซซ่าอย่างนั้นเหรอนี่ไงมัสลูมพิซซ่านะขาดชีสต้องใช้นมวัวนมวัวนี่ต้องซื้อจากร้านถูกไหมร้านอาหารไม่ใช่ร้านอาหารสิต้องเป็นร้านของชำร้านไหนวะนี่อะไรวะเนี่ยน้ำชาไม่ใช่ร้านอาหารมันมีขายไหมนะก็ปกติเวลาไปเช็คตามร้านผมจะเห็นมันขายพวกร้านที่เป็นเครื่องหมายไอเทมถุงอะอ๋อเหรอต้องไปซื้อที่นั่นเหรอซื้อที่นี่ไม่ได้เลยเหรองั้นเราก็ไปทำอาหารที่นั่นเลยแล้วกันนะนี่ไงถุงชีสต้องซื้อนมสิถูกไหมหรือเผื่ออนาคตต้องใช้สักเท่าไหร่ดี20แล้วทุกคนก็จะบอกว่ามันไม่พอหรอกพี่แต่ซื้อมาก่อนเพราะว่าเราเสียตังค์ผมทำอาหารน้อยมากเลยเล่นเกมเนี่ยมีครัวให้ยืมปะไม่มีด้วยไปนอกเมืองก็ได้อ๋อเหรอซื้อชีสได้เลยเหรอ Today's recommendation is the steak. นี่ไงมีชีสจริงด้วยซื้อมาอีก20อ่ะมีขายแค่นี้ผมก็ซื้อแค่นี้เหมาร้านครับเหรอข้างร้านมีเตาไฟอ๋อโอเคไม่เคยใช้เตานี้เลยผมวิ่งออกไปนอกเมืองทำอาหารข้างนอกตลอดเลยก็ไม่มีอะไรนี่ก็แค่นี้ป่ะเราก็ไปส่งเราก็ผ่านเลยอาหารข้างนอกมันได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติยังไงล่ะคือผมไม่ได้คราฟอาหารเท่าไหร่แต่ผมก็ไม่ได้ใช้เงินซื้อไอเทมมาเพิ่มด้วยส่วนใหญ่ก็คือฮิวเอาถ้าตายก็กับเสาอะไรอย่างเงี้ยIt's ready. It smells delicious. ก็แกเอาพิซซ่าไปลงหม้ออย่างนั้นเหรอ Excellent cook, traveler. I would love to be able to master dishes from all over the. Well, all you need to learn is a recipe. We can bring you some more recipes and. Great. I look forward to learning from your culinary expertise. How are you all doing? Whoa, is this... Miss Kamisato, this must be the dish you were talking about. Yes, an overseas dish cooked by the traveler. Could I trouble you to package it for me? Sure, no problem. Oh, it smells good. I bet it tastes amazing. ใช่ครับพิซซ่าอยู่ในหม้อจริง Now I really want to put something like this on our menu. แย่มากฉากนี้ To teach you how to make it? Oh, could you? The most satisfying meals are the ones you share with other people.
So Paimon จะช่วยเป็นตรงเป็นเตาหน่อยก็ไม่ได้ Really? That's great. If you can write down a recipe for me, I'll add it to our menu and put a promotion where everyone will see it. พิซซ่ามันต้องวางบนถาดไม้แล้วเอาจุ่มเข้าไปในเตาอบสิไม่ใช่เอามาลงหม้อต้มอย่างนี้ I'll go pack up this dish for Miss ชีสเหลวเชียว Please, make your way back to the restaurant whenever you're ready. จำไม่ได้อ่ะผมก็เรียกพิซซ่าญี่ปุ่นว่าพิซซ่าญี่ปุ่นตลอดเลย For a high price, but you selflessly gave it away for free. You're a wonderful person. I mean it. ฉันจะไม่ใจดีอย่างนี้ถ้ารู้ว่าแกจะพิซซ่ามาลงหม้อต้มเนี่ย to be friends with someone of such fine character. Well, you should probably write down the recipe. Yeah, let's make sure we include all the details and then give it to Miss Kimina. So, pizza. Start with the basic ingredients. ปวดใจเราก็ต้องใส่เห็ดกับแป้งนะสิมันเป็นพิซซ่าเห็ดนี่ Correctamundo. Right. Now to add the next couple of ingredients. ก็ต้องเป็นกระหล่ำปะแคบเบจกับชีสนะครับจริงๆอันล่างก็น่าสนใจนะออริจินอลนะ Yep, that's right. Now for the cooking instructions. Place onto oven rack at high heat and cook until golden brown. Alright, it's done. Long may our reputations and our recipes precede us wherever I have no doubt that they will. This dish is exquisite. Cool. Then let's get this recipe to Miss Kiminami pronto. ของโคตรดีนี่คือวีดแบบไหนฮะแชก กินแล้วทุกคนมีความสุขนะครับนั่งยิ้มกันทั้งร้าน Hey, have you written out the recipe? Here it is. Thank you. Wowie, this is so exciting. I want Traveler, Paimon, please accept my sincerest apologies for delaying your meal. No problem. Food always tastes. All right, let's dig it. Well, what do you think? Is Inazuman cuisine to your liking? It's amazing! Paimon loved this one! Oh, and especially that one over there! พอพูดถึงเมาทั้งเมืองแล้วนึกถึงข่าวนั้นขึ้นมาครับนานแล้วที่เขายึดของกลางเป็นกัญชาได้มาเยอะใช่ไหมก็เลยจะทำลายยาเสพติดด้วยการเผาในที่แจ้งเห็นข่าวแล้วแบบโอ้เว้น She's just happy for you is all. She's happy for me? Oh, then what does it matter? สวัสดีครับ I know just as well as anybody else that I've got no friends. Hey, it's not you. Most people just haven't had the chance to talk to you on them. Thank you for your comforting words. It's all true though. Most of the time I'm either accompanied by family or staff. So Exactly! You've got at least 2 friends right here. Aww. Thank you. That makes me so happy. Excuse me. I'm forgetting myself. Hey now. Expressing your feelings is the right thing to do. I agree. I just want to say how happy I feel. Of course we do. That's always been our style. Friendship can go a long way. Take your mom for example. She wrote about Tsubaki in her notebook, and ยัง now ไม่ it's เจอโช made you กุน want เลย to อยาก find เจอ her แล้วเนี่ย too. Yes. I think friendship is an extremely... While we're on the ตอน topic นี้ก็ though, ออกทะเลมากเลยนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลัก Well, I think I have an idea. I think that Tsubaki เทพสุนัข might จิ้ง be จ a อก fox envoy. A fox envoy? กีก็ไม่ได้ใส่วีดนะ Yes, that's what I think. Even I, my mother's own daughter, had never even heard of this friend before. It just seems so... And fox envoys are nothing new. Stories have been told about them in Inazuma's... You must have met Kuji Yae before. Well, that got me thinking. Maybe there are fox envoys out there in Inazuma that people just don't know about. And maybe Tsubaki is one of them. เป็นตูเป็นตาเลยอ่ะผมว่าเจ้าของร้านต้องแอบใส่วีดเมื่อกี้เข้าไปแน่ When you say... Well, before Inazuma, we spent some time in Liyue. They have lots of supernatural beings, all kinds of them too. Up in the sky, down below the ground, in the water.
ไอ้คู่นี้ก็เป็นตุเป็นตาทั้งคู่เลย I've come across such things being asserted in books. แต่ก็นะมันเป็นโลกที่มีเทพนะแต่ถ้าเป็นคนจริงๆนี่ผมคงแบบกุมขมับเอาแล้วอยู่ๆบอกว่าแม่คุยกับเทพได้เอาแล้ว You should come visit Leela with us sometime. The best part is, Really? I would love that. Speaking of delicacies, Traveler, Paimon, have you eaten your fill? oh, Paimon has. Excellent. Then let's collect the kimono. Then we can pay a visit to my mother's mysterious. ผมไม่ได้อวยไรเดนครับแต่ว่าไรเดนเป็นตู้ใกล้สุดที่ผมคิดว่าผมน่าจะชอบแต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วตัวละครที่อยากได้ที่สุดตอนนี้เป็นใครก็จะเป็นยูล่านะแต่เมื่อไหร่ล่ะเพราะว่ามันเพิ่งไปใช่ไหมก็เปิดไรเดนไปที่ตอนนี้ที่ผมเล่นก็คือเป็นคาแรคเตอร์ธาตุลมใช่ไหมแล้วก็มีเดปเปยธาตุไฟฟ้าแต่ว่าที่ผมคิดไว้ในหัวจริงๆคือผมจะเล่นคือที่วางแผนตอนนี้นะสุดท้ายอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะคือผมจะเล่นตัวเมนคาแรคเตอร์เป็นไฟฟ้าแล้วเอายูล่ามาใส่นะแทนเจ Garment is ready, Miss Kamisato. I've folded and packaged it for you. Oh, and the other item we discussed? That's ready too. Thank you very much. No, thank you. It is a beautiful piece of clothing. Traveler, I have a gift for you. เฮ้ยของเราเหรอ Whoa, looks super fancy. It's a hairpin in the style of a white heron. As well as a hair accessory, you can also use it as an... I couldn't ask for your help and offer nothing at all in return. So this is my gift to you. I'm glad you like it. Speaking of white herons, that's what your title means, doesn't it? You flatter me, Paimon. If this gift reminds you of me, that is all I could ask. Alright, well, now we've got what we came for. We can set off. Time to go meet Tsubaki. เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงครับมาแล้วเฮ้ยมียุงในห้องไปต่ออยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างล่างอยู่ข้างล่างใช่ยุงจากเราไปแล้วอ้าวนี่มันส่งจดหมายแฮะไม่เป็นไรส่งจดหมายไปส่งจดหมายก็ได้ไปให้มันเรียบร้อยนะครับไหนๆก็มาแล้วอันนี้คือไม่อ่านนะครับอ่านไม่เร็วขนาดนั้นแต่ว่าไม่ได้สนใจนะ200 เมตรยังอยู่ในเมืองนะตอนนี้ผมรู้แค่ว่าไอ้คู่นี้มันชอบกันแต่ว่าพ่อแม่ไม่ approve อะรู้แค่นั้นก็พอแล้วมั้งนี่ไงได้ใบรับรองแล้วทำซะให้จบสุดท้ายผมก็รู้ข้อมูลแค่นั้นแหละครับคือไอ้คู่นี้ชอบกันแต่ว่าพ่อแม่ไม่ approve นะครับไปต่อได้โอ้บังคับเล่นอย่างอื่นอันไหนนะอันนี้ปะเรียนหิมะถูกไหมหรือว่าจริงๆเมื่อกี้ก็เป็นเวทนี้อยู่แล้ววะ
อ๋อเหรอยังไม่จบอีกเหรอ ยังคงต้องเอาของไปบ้านเดิมดีกว่าก็คือเอาชุดที่ตัดไปให้ใช่ไหม I'm asking myself the same question. How strange. I'm quite sure that this is the location my mother wrote about, but surely. But since we're here, I still. Yeah, makes sense. Who knows? So, what does. Let me think. A crane brings one fresh flower in its beak to decorate my hair, while a white rabbit sews a hemline from 4 rays of moonlight. Dressed ให้เลย appropriately, เพียบเลยแต่ไม่เข้าใจ I face eastward and เข้าใจก็ call จำไม่ได้ out นะครับ เดี๋ยวก็ลืม 7 times. Sounds like a fairy tale. So your mom would do a little ritual and just. I have a feeling that it could be some. Let's get a little closer before coming. Good idea.นี่มันลงใต้เนี่ย There are some bushes on the rocks in here. Could that be anything?ไม่เกี่ยวเนอะดอกไม้สีฟ้าๆนี่มันมีทั่วเลยนะมันใช่ดอกนี้เหรอข้างบนนั่นเหรอพุ่มฟ้าๆปะอ๋อแต่ถึงตรงนี้เหรอรู้สึกว่าไม่อยากเสียเวลากับการหาสตามิน่าเหมือนกันครับน่าจะให้มาเลยแล้วก็รางวัลที่ได้จากการสะสมอะไรก็ควรจะเป็นอย่างอื่น Strange. There's nothing in here. Let's keep looking around. มันต้องเป็นตะวันออกไงถูกไหม There's nobody here. Just this spot. Did it open? Did it open? What's this? Huh. It seems to be another. Could it be Tsubaki's notebook? Let's step back outside now. The atmosphere here is different than. Paimon knows what you mean. Reading in low light.
บอกให้มาที่สว่างนี่คือสว่างแล้วใช่ไหมเนี่ย Here will do just fine. Alright, let's see what the notebook says. ผมไม่ได้ซีเรียสกับการเก็บของในฉากมากด้วยแหละแค่รู้สึกว่าตามิน่าควรจะล็อกมาเลยว่าแบบแต่ละคนมีเท่าไหร่ What is it? Why are you แต่ว่าผม whispering ได้ไม่ that? ครบผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะ You're making Paimon nervous. Oh, you want to let Ayaka read the notebook without this, but, Traveler, Paimon? No worries, it wasn't long at all. You're a very fast reader. Yes, I have. I think I ought to share the truth of this notebook with you both, even though the contents are completely different. Different how? You mean it... Not a fox envoy. It turns out that Tsubaki is my mother herself. เฮ้ยตัวฉันอีกคนอย่างนี้เหรอแม่คุยกับตัวเอง Surprised? Me too. But that... Tsubaki and I are the same person, and yet we are different. When I become Tsubaki, I stop being Kamisato Kayo. What follows in these pages is the ordinary... This notebook is, for the most part, a collection of my mother's musings, both private and trivial. So, that means that the kimono design and the inner... Are things that my mother wished to try. I'm sure this all sounds utterly bizarre to you. But, or to put it another way, I actually have... I was at a loss for words when I started reading the contents of the notebook. It almost felt like someone แม่ had เขา looked Destiny inside Doll my ว่ะ From the moment my mother married my father, she became the mother of the Kamisato household. And on top of that, every action she ever took was seen as representing the Kamisato clan. After my father passed away, Ayato and I took over responsibility for the affairs of the clan. We ran into all... Every time I found myself up against a difficult issue, I'd ask myself, maybe it's because it had been so long since I last saw her, but... Somehow, all that was left of her in my mind was that... But my image of her was incorrect. When I read this notebook, I realized... She was just like me. She liked pretty kimonos. She wanted to try food from different places. She yearned to see sights she'd never seen. Maybe this all sounds immature to you, but I feel just the same way. Mother wrote that she'd always wanted to go to a local Inazuman festival. She said that sometimes... I've seen those lights too. แม่เป็นลาพันเซลอะ It looks so lively with so many people. And it's so brightly lit, it makes the whole... But for someone of my position to just show up at a festival with no warning... It could be considered improper etiquette, even if no one stopped us. The idea of the Yashiro Commission going out into the crowd... Mother said that she didn't want to put people on edge. She wanted everyone to enjoy the fun and freedom of the festival. So the kimono design... That must have been the outfit she planned on... That's right. And sometimes... I hope this isn't a disrespectful thing to say, but... Well, that's not disrespectful at all. Without knowing it, I've ended up fulfilling several of my mother's wishes already. Perhaps this is one thing that can simply never be. I understand. Thank you. I think I realized something that Mother and I are so similar in so many ways. The things she chose to place her unfulfilled wishes onto the identity of... Oh, so you decided on an alter ego too? No, I don't plan to do anything like that. I think... So, Traveler, I... Deep breath, Sayaka. Deep breath. Would you be at a... Paimon's been dying to go ever since we saw that poster. Paimon would love to go with you, Ayaka. Hey, come on, don't make fun. It's just I'm going to be true to myself and fulfill the wish that my mother and I shared. I know that you of all people... So, let's do this, you and me. อยากจะลองให้แทน Let's โท go มัส to a festival together. Paimon wants to come. Festivals here have loads of tasty... Great. Thanks, you guys. If we head over now, we should still make it in time. Oh, good point. Today is the last day, right?
โทมัสเขามาก่อนตั้งนานถึงจะเป็นแบบเพื่อนกันก็แต่ว่าเขาก็มาก่อนตั้งนานพอมันจะเที่ยวมันชวนเพื่อนใหม่อุตส่าห์เปลี่ยนตัวมารอเคาน์เตอร์ไม่ต้องเคาน์เตอร์แล้วมันไม่ยอมตีนะครับไอ้สลามเนี่ยเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ยากตัวหนึ่งนะมองไม่ออกว่ามันแบบจะตีหรือยังI'll keep this close. ไปไหนของมันวะโอ้โหพามาหางานนี่แหละI'll keep this close. จะ3-3แล้วแหละเวทมันเยอะเหมือนกันนะในเรื่องแถวนี้เนี่ยผมเล่นตัวนี้เพราะว่าผมชอบตัวนี้ครับไอ้นี่คืออะไรวะอ๋อก็คือมันเข้าเสาไปแล้วถูกไหมเสามันหน้าตาประหลาดเฉยเฮ้ยไม่อยู่และได้ลงไปบินเล่นข้างล่างแล้วดิไม่มีอยู่ไหนแล้ววะมันต้นไม้เหรอไม่มีอ่ะน่าเสียงแตกคนหนึ่งบอกต้นไม้คนบอกข้างล่างนะครับต้นไม้เหรอดูไม่ออกอ่ะแล้วยิ่งมันทำใบไม้สีม่วงด้วยนะทางตาสุดๆอ๋อนี่ไงอยู่ข้างบนนะครับไอ้นั่นสิดูคนน้อยจัง Since it's the final day, many of the visitors must have already returned. I've heard that the peddlers often close up shop earlier on the last day because. That's the way to go. We'll be right there. เก็บกิจแน่ใจนะว่าที่นี่เขาจัดงานกัน Where's
close yet. It's just that there aren't many people. Hey, look at that stall. They have so many มีขายหน้ากากเพียบย้อมสีทั้งนั้นเลย that everyone's supposed to wear a mask at these kinds of festivals. That used to be the custom, yes. And today, it's still a popular way to dress. Hey, is that who I think it is? Oh, People seem to recognize Ayaka wherever we go. But of course, the Kamisato clan leads the Yashiro, not least because back when Master and Miss Kamisato had just taken over, some of the younger generations have never even seen Miss Kamisato in person before. Being the age I am, You're too kind. My brother and I... But this is the first time I've seen anyone from your family at a festival. There must be some official business, I นี่มัน take ปิ it. ดเกาะเดินเที่ยวกับเพื่อนใหม่ Oh, เพื่อนเก่านอนร้องไห้ actually. Today... Oh, a traveler? Huh. First time in Inazuma? Hope you enjoy... excuse... Hey everyone, listen up! อ้าว Don't ตะ close โกน up อย่างนี้ yet. Miss Kamisato has come to join the festival! เราควรใช้คนรู้เยอะๆเหรอไม่ควรนะ No, it's not like that. Please, there's no need to make a fuss. We're just here to... ขอบคุณนะเท่าแกแบบกัดฟันพูด If you hadn't let them, at least it sure looks like that time of day. Yep, you got it. But on account of this being the first time Miss Kamisato has ever come to the festival, it seems only... Oh, here's a couple of masks for... No. You've been far too don't give me all that. Here you go. It's not often that we regular folks get some attention from the Yashiro... But... Okay, I think I understand. มาไม่ทันก็คือมาไม่ทันสิไปรบกวนเขา It's my pleasure. Sir? Oh, hello there, kiddo. หน้ากากไซส์มินิ I'm sorry. Surely you're not gonna let Paimon, don't... But... How about a tree leaf? That should be enough to cover up that little face of you. ไม่ได้ดิเอาใบไม้แปะหน้า Okay then. And that... I cannot thank you ทำหน้ากากได้ตรงนี้เลยเหรอโหดจังวะลุง It's nothing. But I won't hold you up any longer. You should go and... All right. Oh, wait. I need to explain myself. I got a little nervous back there and I brought you here because I genuinely wanted to spend time. Okay, ไม่ great. ต้องห่วงหรอกฉันรู้ว่าเธอแถเมื่อกี้คนใหญ่คนโตมาไอ้พวกชาวบ้านรอบๆนี่คือแบบเป็นธรรมชาติจนตัวสั่นเจ้าของร้านเซมซีบอกสวยแล้วหยุดหน้าร้าน Traveler, look. This stall's doing fortune slips. Miss Kamisato. ถึงกับยืนขึ้น Hello there. You're out with friends today? Oh, what a rare privilege. Welcome. Would you like to give it a go? Okay. How much is it per draw? I wouldn't expect you to know this, but the Yashiro Commission was very good to my uncle and my เอ็ม father's ซี side เสียง at ออก one มาไม่ point ดี in นะ time. เครื่องประหารหัวสุนัข Thinking about it, so you see, how could I possibly take your money? โอ้ฟรีด้วยเป็นไงล่ะ What? privilege Are you sure? Of course. If you like what you see, then please be my guest. ดีมากรู้สึก Same goes for your เขาเรียก two ว่าอยู่เป็น friends ไง here. รู้จักกับตัวรอด Traveler? Paimon? What do you think? It seems like everyone wants to do something nice for Ayaka. So? Well, if that's how you feel, then okay. We'll take you up on your kind offer, sir. Let's each do a draw. All right. บอกเลยว่า CMC ล็อกอะ Ready? ดีทุกอันสุ่มยังไงก็ดีอันนี้ Draw a slip and reveal your fortune. Open it up and see how you fare. Whoa! Which one did you get? Paimon got Rising Fortune. No way! We got the same one. Traveler, what did you get? Wow, you're so lucky. Oh, congratulations are in order. Here's what อยู่ great เป็น fortune เจ้าของร้านรอดตัวไป means. The blessings of the gods are upon you. Your voyage ahead shall be plain sailing, and all your... What a great song! Congratulations. You all have very fine fortunes lined up. With this kind of luck, you'll certainly be able to achieve... Well said. Here's hoping that our good luck will...
สวยแล้วเลี้ยวมาแล้ว This food stall sells all kinds of Inazuman specialties. Anything you want to eat, it's my treat. Wow, it all looks so good. Is it okay if Paimon has... But we don't want anything to go to waste. Let's try them one at a time. Ooh, Ayaka, Paimon wants those dango. ปกติของตั้งโชว์นี่มีเพื่อการโฆษณาเท่านั้นนะครับตอนนี้นี่คือแบบต้องเหมือนโฆษณาที่สุด So do the egg rolls. Paimon will try an egg roll too, please. All right then. I too shall have a sakura mochi. ทำไมป้ายร้านกับของมันไม่ตรงกัน This sakura mochi นี่ไงเขาก็มีราเมงเห็นป่ะเขาขายข้างหน้าเขาขายหลายอย่าง Not bad, huh? It's one of our best sellers. Oh, please, sir. Paimon would like some... I don't know if it's rude of me to ask, but how... You want to try your hand at making it yourself? Ooh, a new recipe? ถึงกับต้องให้สูตรอยู่เป็น Are you sure about this? If you share the recipe, isn't that เอาไปเถ tantamount อะครับ to ความลับ giving ทางการ away ค้า your ผม trade จะเก็บ secrets หัวผมเอาไว้ or some... Well, it was you who gave Kiminami Restaurant that recipe for an overseas dish, wasn't it? She and I are good friends. We trade culinary tips all the time. Here you go. Just treat it as me returning a favor on behalf. Thank you so much. I will study it very carefully and try my best to do it justice. You there. You want the recipe too? Go on, I can see that you enjoyed it. There's no greater feeling than creating delicious food with your own two hands. ทำดีครับพ่อค้าเป็นธรรมชาติมากมีแอบถอนหายใจนิดนึงนะครับแต่ว่าเป็นธรรมชาติมากใช้ได้แหละ Once I've learned how to make it, will you two be my taste testers? ผ่านรับมาถึงตูแล้วไง Can't wait. ขนมจากคนที่ทำหม้อระเบิดเมื่อกี้มาครับ All right, I'll do my best. Well, we may have arrived near the end of the festival, but it's still been super fun. Paimon approves. Yes, I agree. เป็นไงล่ะธรรมชาติมาก To spend แข่ง the เป็นหินเลย festival ทั้งสองคน together with you today has been a truly wonderful experience. เอาแล้วมันหยุดหน้าร้านแล้ว This stall sells prayer plaques. ดีทุกแผ่น It's an บอกเลยดีทุก Inazuman แผ่น tradition. You draw your wish onto a pentagonal piece of wood called a prayer plaque and pray that it will come true. Sounds similar to the way people in Liyue release lanterns during Lantern Rite. Those are used for making wishes ดู too. ดิขนาดมันอยู่นอกฉากยังแข็งเป็นหิน Looking for prayer plaques? Every wish is sacred, and you've still got time to make yours before the festival. Looks fun. Shall we give it a try? Oh, wait. There's writing and drawing involved? Ugh, count Paimon out then. ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเขียนเองใช่ไหม Fuzzy. 2 prayer plaques, please, sir. 2 prayer plaques for the young lady. เอาไปเลยครับไม้สักทอง ดีที่สุดของร้าน แอบลักลอบตัดมาแต่ให้ Have you decided ดู on แข็ง your เป็น wish? หินร้านข้างหลัง Yes. You can either draw a picture to represent your wish or write it out in words. Either way, once you've committed your เจ้า wish ของร้านต้อง onto เขียน your ด้วยนะละ plaque, ใบหนึ่ง please hang it onto the prayer rack. Wait, so they'll be on public display? All right, well, let's see what you got. That will do for mine. May I see yours? อ๋อเขาวาดรูปไว้น่ารักดี This is you and your brother, isn't it? It's lovely. You'll be back together one day. Paimon believes... I believe it too. Your wish will surely come true, and I will keep you in my prayers. Ayaka, what did you draw? That's right. I wish for peace and happiness for everyone in Inazuma, and good health for my family and friends. วาดรูปสวยทุกคนเลยเว้ย I do hope that wish can come true. วาดรูปสไตล์เดียวกันด้วยอย่างกับวาดด้วยคนเดียวกันแหม Thank you. That gives me hope. I think that might be all we have time for today. ผมพูดคำนี้ปุ๊บทุกคนชัยโยนะครับพ่อค้าแม่ค้าชัยโย Time to leave already? I'm afraid so. The festival is coming to a close. Time flies when you're having fun. พ่อค้ายืนนิ่งเลย แอบฟังแหละจริงๆแล้วว่าจะทำเป็นไม่มองนะ
as precious and short-lived as a cherry blossom dancing in the wind. It's time to leave. Traveler, today was the first time in my life that I've ever been to a festival. You've known me for some time now. I think you understand my knowing me. I just know that today could not have been such a happy day without, so thank you. Today really meant a lot to me. And the memories will always have a special place in my... Festivals are great. There aren't many rules. แถมใบหน้าของทุกคนต่างเต็มไปด้วยรอยยิ้มจากใจทั้งอิสระและมีความสุขด้วย And it's just so carefree and happy. If I ever get the chance, I want to go again. You too? Great! You know, we're kind of similar. But sometimes, I feel like I can relate to the determination you must have. I understand. Family bonds are inseparable. No one can break them. There, you will find him. Come what may, you must never give. I will always be here for you as your... as your friend. I will always support you. ในฐานะอะไรดี As long as you're happy, I'm happy. เฮ้ยมีคาซีน Oh, Traveler. There's something that I'd like to do. If you could spare me yet another moment. อ้าวลงน้ำเฉย Please, keep your eyes on me. อย่าบอกน่าจะเต้นน่ะอ๋อร้องเพลงเอามันเต้นจริงๆว่ะไม่รู้ว่าอะไรแปลกกว่ากันระหว่างการที่อยู่ๆเราก็เข้าป่าไปเต้นคนเดียวกับการที่อยู่ๆเราก็พาเพื่อนมาดูเราเต้นในป่าใช่ครับทุกคนเป็นห่วงถุงเท้าในตอนนี้ ทำลายระบบนิเวศซะด้วยปลาช็อกทั้งแม่น้ำมันสู้ฉากนิ้วไม่ได้ครับเพลงเพราะแต่มันไม่มีอะไรฉากเมื่อ What do กี้ you think of my dance? Did you like it? แกเรียกสิ่งนั้นว่าเต้นอย่างนั้นเหรอแกหมุนตัว2 รอบเองเมื่อกี้อะ And something else Paimon can't put into words. I'm not very good at this kind of dance. So, as long as I didn't embarrass myself, that's all that matters. I just had a sudden urge, and I ran with it. In a way, that sort of ฉากนิ้ว sums ดี up กว่ามาก today เลย for me. ฉากนิ้วดีกว่ามากๆพอผมเล่นติดกันแล้วมันก็เลยแบบมันโดนเทียบเนาะแต่จริงๆมันคงสวยแหละ That goes for you too. When I'm with you, time seems to slow down and speed up at the same time. Anyway, it looks like this is goodbye for today. I can see myself the rest of the way ถ้า back. ถ้าเป็นชีวิตจริงแล้วแบบอยู่ๆเรามีสาวแบบได้ดูฉันเต้นเดี๋ยวนะแล้วก็เดินลงไปในน้ำแบบหยิบพัดออกมาแล้วก็หมุนตัว2 รอบแล้วทำเพลงแล้วถามว่าเต้นดีไหมนี่ผมจะตอบว่ายังไงดีวะเนี่ย เอาอีกแล้วเดี๋ยวก็มีตัวอะไรตายอีก
อ๋ออันนี้เราโทษคิดว่าไอ้คุณหนูมันร้องอีกแล้วอีกเควสหนึ่งคือประกายสีทองฉากหนึ่งอันนี้โยอิมิคือใครอ่ะจำชื่อไม่ได้ We're looking for the great Mujina โยอิมิ yokai. ยะคือใครวะ Do you know where it lives? Great Mujina yokai? What's that? Huh? You've never heard of it? It's a sneaky monster that goes around playing tricks on people. It's got magic power. One time, the great Mujina yokai stole some rice from our house. And this other time, Sounds like a very naughty little monster. 'Cause we finally found out how to chase it away. My dad said that the great Mujina yokai likes to play tricks on people. So all we need to do is chase it away. โอ้เด็ก This monster sounds scary, though. Aren't you guys afraid? Surely your parents must be อ๋อ worried about ไอ้ดอกไม้ไฟอะนะ I told my dad that อา I คี was ไฟ gonna find the เออ great ก็ใช่แหละ Mujina yokai with some friends. So we think it must be weak right now. It's probably hiding. Yeah. So as long as we get home before it gets its strength back. Something sounds very strange about all this. But Paimon Paimon feels like the great Mujina yokai is one of those storybook monsters that doesn't exist in the real. We should tell them so they don't waste. Oh, children, listen up. There's no need to go look. Huh? No way. ทำลายกุศโลบายพ่อแม่หมด My dad wouldn't. Your folks are just worried about you is all. They don't. That's not true. The great Mujina yokai is definitely real. Yeah, Yoimiya's even making some weapons for us. And then she's gonna show us how to นี่มัน blow เคว it ส up. ร้านพี่หมีนี่วะ Yoimiya, huh? We told her all about the great Mujina yokai. She said we shouldn't be scared of it. We should learn. We've been waiting for ages now. And finally, Yoimiya said that. Yoimiya plays with us and tells us stories all the time. But. Come on, let's get out of here and go find Yoimiya. Wait, hold on, don't go! They didn't seem to take that very well. Who knows what Yoimiya's got to do with this? Cheer up, guys. Don't be so down. She was only joking back Fake there. news. How could the great Mujina yokai not exist, huh? นี่มัน But I.O. we've never seen it for ourselves. That's because the great Mujina yokai is extra powerful. And that's exactly why I need your help, isn't it? It's okay. Don't be discouraged. Hey, remember, if you want to be here, even if you can't find it right now, it'll definitely show up before the fireworks show starts. So, no matter how powerful the great Mujina yokai might be, it's no match for my special. เฮ้ย นี่มันหลอกขายของด้วย มันหลอกขายของเด็กอ่ะ No problem. มันบอกว่า It's up to you guys to ปีศาจ protect มี your จริง homes, แล้วก็ your crops, and your folks. มันเป็นสูตรที่โคตรคุ้นเคยเลย Thanks, Miss Yoimiya. เฮ้ยมันมีปีศาจตามหลอกหลอนอยู่นะ ต้องใช้ดอกไม้ไฟเท่านั้นในการสู้กับมัน แต่ว่าต้องเป็นดอกไม้ไฟพิเศษเท่านั้นนะ For you guys, ไม่ต้องห่วงฉันมีขาย remember to give it to your parents and tell them to keep it safe. Just tell them it's from Yoimiya. They'll know what it's about. Okay, thank you, Yoimiya. We're gonna go back now. Thanks, Yoimiya. Come play with us soon. Sure thing, will do.
Take care on the way back, and I'll see you later. So it was you guys. I guessed as much from the way the kids describe the Great Mujina Yokai is pretty popular with the kids. Okay, but it definitely doesn't exist, right? Yeah, the first time I heard about it, I knew straight away that was probably something the parents, but when the kids asked me about it, I didn't want to break it to them. I just told them that it looks cute and likes to play pranks, and so, I guess now the kids' impression of the Great Mujina Yokai is mostly... So in a way, this monster is all a product? Maybe so. In any case, I'm not gonna be the one who exposes it. Sure, it's likely that the parents just wanted to stop the... I just go ahead and tell them that the Great Mujina Yokai doesn't exist without knowing the full story. Besides, they're just kids. They should be allowed to believe it if it makes them happy. That's more important to them than question... Heck, I entertain my fair share of fantasies too. The fire diamond that spins around and shoots out lights that are all the... I know that they don't really exist, พูด but เยอะ I'm จริง still ว่ะ really believing in them. If so, I'd give them the evil eyes and tell them to get the heck out of my face because maybe it doesn't matter so much if something's real or not. Maybe magic and awesomeness are what makes something the things we believed and the experiences we had when we were young. When you were kids, surely you guys believed in things like heroes who slew dragons and sacred swords that cut through darkness. It's the same thing. If we tear apart these kids' fairy tales now, what else do we have to tell them? That Inazuma's locked down, all the grim tales of the Vision Hunt decree. I think it's a bit too early for all of that. Yeah! Oh, way too early, for sure. Whether you understood me or not, don't you worry. Okay, it's about time I headed back. The Naganohara fireworks show? Is that hosted by your family or something? Well, yeah. I mean, that's why your name is on the event. Oh, on the subject, are you busy these days? If not, then you In that case, come with me to Naganohara. We'll go see my boss. แต่อย่างน้อยมันมีความเป็นกันเองมากกว่าตัวเมื่อกี้นะครับด้วยสถานะแหละอันนี้มันเป็นแบบแค่แม่ค้าขายดอกไม้ไฟเมื่อกี้เป็นแบบ Inazuma ออกแนวแบบ มีสายเลือดราชวงศ์อะไรอย่างเงี้ย In fact, most of what they write is based off of the kinds of fairy tales I was just talking about. A lot of them have bad endings, though. Like, the fire diamond will get put in a rich person's gallery where it will never be ignited again. Or, someone will see the mist spirit and not manage to catch it, but because they angered it, it'll never show itself again. The hero who slays the dragon becomes the next dragon. The sacred sword that once fought the darkness now becomes a doomsday weapon. I know these kinds of stories are all the rage nowadays, but I really can't bring myself to like them. Hey, pups, I'm back. อ๋อนี่พ่อเหรอ The fireworks show is almost upon us. พ่อเป็นตัวละครหน้าซ้ำใช่ไหม The family are almost ready. Oh, new faces? Who are these two? A bit of both, actually. They arrived in Inazuma just recently. Well, หน้า either ซ้ำมาเล way, ย come on in and have a seat. And I, Naganohara Ryunosuke, will tell you all about the long history of the... That can wait. Pups, I need to... A long, long time ago. Pops has started telling his stories again. Sorry about this. Ever since Pops had his accident, his ears so... Really? พ่อก็พูดคนเดียวไปเรื่อยเปื่อยเหมือนกัน Seemed like you were having a Much, much later, people eventually realized that if you... Pops, wait! Huh? What? Did they deliver those firework materials that we... Oh! Yesterday's fireworks have all been delivered. So have... No, Pops, I meant the materials. Ah! ดูวุ่นวาย Fireworks are almost บ้านนี้ ready ดูวุ่นวาย too. Don't you worry. No, Pops, the materials. Sorry? พ่อหูตึงอ่ะอยู่กับระเบิดเยอะ Oh! Oh! Yes, the materials! Sorry, Paimon got all excited. The materials aren't here yet. The couriers did come over to explain why, but... No worries. As long as we know, that's fine. Of course. Leave... Oh, sorry if we were a little loud. It's always the way, though. It's
It's like that every time I need to ask Pop something. I get told that a lot. Because my Pops is deaf, he never argues with anyone and never contradicts them. When I was little, I thought it was because he really understood me and agreed with whatever I had to say. Eventually, I realized that the reason he was like that was that he's deaf. But I still tell him stories every day. Huh? It just makes me happy to see him smile, and it keeps him from being lonely, แต่เควส right? พวกนี้ไม่ควรจะเอามาอยู่ในเรื่องเส้นหลักจริงๆนะที่ผมรู้สึกว่ามันก็ควรจะต้องมีเควสสำหรับจีบตัวละครผู้ชายให้ผู้เล่นหญิงด้วยถูกไหม Yoimiya? Is that you? Oh, you scared me there. I thought I told you to be more careful. Sorry. Hold on. I'm ไหนป้ายมีอะไรประกาศจากทีมดับเพลิงว่ะไฟไหม้บ่อยแหละบ้านนี้ No one's looking. Okay, you can come out now. Come around the side. คือพอเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันบังคับ2เควสติดกันเลยครับก่อนจะไปต่อได้แล้วถ้าว่าผู้เล่นเป็นผู้หญิงที่เขาไม่ได้อยากจะจีบตัวละครผู้หญิงมันก็คงไม่สนุกสำหรับเขาอะนะ But when I heard you come back, I just... Don't worry, Sakujiro. So far, at least, everything is going... We're going to look for firework แล้ว materials. สำหรับผมจริงๆก็ไม่สนุกด้วย คือผมใจผมยังโฟกัสกับในเรื่องหลักเรื่องของวิชั่นอยู่อะพอแบบมันบังคับให้ฉีกมาแวะข้างทางแล้วมันแบบไม่เกี่ยวเลยก็จะขัดใจนิดนึงนะคือถ้าหากว่าไอ้ตรงเควสเสริมตรงนี้เนี่ยมันแบบคือมันยังอยู่กับเส้นหลักครับยังคงมีเรื่องของวิชั่นเรื่องของการต่อต้านเรื่องของการประกาศจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบแอบมีกลิ่นโรแมนติกนิดหน่อยอันนั้นจะโอเค Yeah, we know it's going to be dangerous, but there aren't many other options left. What if the boat capsizes? Drowning is really scary. If things are this bad, couldn't you just not come back in the first place? Well... But as soon as I got back, I started hearing about all these unbelievable changes. I had made my mind... I didn't want to cause any trouble for Yoimiya or Mr. Ryunosuke, but I'm very grateful. Hey, no worries. You're more than welcome. Remember what I said? Little piece of paper? Yep, the same paper slips as the one I gave to the kids earlier. Whenever a customer orders fireworks for a commemorative event, only people from inside my family can understand what's written on it. It's the recipe for the fireworks they order. If someone shows a Naganohara that paper slip, we guarantee we can make the exact same firework as the original one they purchased, whether it's 10 or even 100 years later. Wow! It's a family tradition. All our regular customers know about this. The slip I have is from ผ back ม when my ยัง parents ผม ordered ยังไม่ได้ fireworks คิดว่า from ใน Mr. เรื่องมันห่วย Ryunosuke. ผมแค่รู้สึกว่ามันควรจะเป็นเควสทางเลือกเฉย 20 years ago. I would have thought that ๆเพราะงั้นเนี่ยในใจผมจะไม่ได้เอาตรงนี้มาคิดรวมกับในเรื่องหลักนะครับแค่รู้สึกว่ามันวางไม่ผิดที่เท่านั้นเองเพราะอย่างเควสจริงๆอย่างเควสของอายากะเมื่อกี้ก็ดีนะเขาเป็นเควสที่ดีครับไม่เลวเลยในเรื่องอะไรก็ใช้ได้เราได้เห็นอินไซต์ตัวละครเยอะขึ้นว่าแบบเขามีปมที่บ้านอะไรยังไงแม่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย Thank you. ก็ดีครับ This way, I still have some time to consider my แค่ไม่ options. ควรบังคับท All right. Well, let's not stay out here in the open for too long. All right. It's a shame. They still wouldn't give him a permit, even though he was born and raised in Inazuma. Speaking of, you guys only got here recently. How did you manage to get a permit? Even then, we only got through thanks to some help from Miss Hiragi to... I see. So you had big shots helping you. I guess that won't be of much help to Sakujiro. ำถ้าหากเนื้อเรื่องมันเชื่อมแค่นิดหน่อยมันก็สามารถแทรกที่อื่นได้ไง A little bit more flexible. I bet nowhere else you've been is quite like Inazuma, huh? Well, no matter what, I have to find a way to help him. I'm sorry. I invited you to come watch the fireworks, but you don't have to join me if you don't want to. I can go sort out the firework materials in the boat by myself. And then you... Oh, cool!
Then let's start with Sakajiro's boat. We can chat along the way. Oh yeah. If it's fine with you, ถ้าหากว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบบังคับมาเลยว่าจะต้องเกิดขึ้นตรงนี้ตอนนี้ไปเล่นทีหลังไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะลำดับผิดก็แปลว่าควรจะเปลี่ยนเนื้อเรื่องครับแต่ว่าอันนั้นคือในมุมของผมนะถ้าหากว่าทีมงานเคาะมาแล้วว่าแบบนี้แหละที่เขาโอเคผมก็โอเคครับเราเป็นผู้เล่นไง Why do you look so excited? Because Koichi, I'm here. How is the boat coming along? Yeah, it's all right. ถ้าหากว่าเราพูดถึงเนื้อเรื่องโรแมนติกที่แบบบังคับว่าต้องเกิดเดี๋ยวนี้ตอนนี้ไปเกิดทีหลังไม่ได้ผมจะนึกถึงเควสของ Final 7 Remake อะตอนที่เอลิสใช่ไหมตอนที่กลับบ้านไปกับเอลิสอะแล้วก็ต้องไปยืนอยู่ตรงไอ้ทุ่งดอกไม้อะที่แบบต้องเป็นจังหวะนี้เท่านั้นครับมันสามารถทำได้นะแต่มันต้องไม่ยาว Oh, I see. Sorry, I didn't mean to doubt you. พอมันยาวปุ๊บมันจะรู้สึกว่าแบบ The boat is ready, but I'll have to be discreet. นั่นแหละ ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีนั่นแหละมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ Because of the Sokoku decree, the Tenryou Commission is really suspicious of any kind of sea. I understand. I'm sorry for. Don't be silly. I'm actually happy you came to me for help. I've always come to you for fireworks, and again this time. So just consider this my way of saying, right, I'll go fetch the boat now. Thank you. Oh, if it's on the way, you can always pick up your fireworks from my house. All right then. The fireworks show will be starting soon, won't it? You should make sure your new friends get to see it. ใช่ครับมันไม่ควรบังคับคือถ้าหากว่าอันนี้คือในมุมของผมนะคือถ้าหากว่าจะมีเนื้อเรื่องที่ไปทางแบบโรแมนติกผมจะล็อกเอาไว้เลยว่าคุณต้องจบเนื้อเรื่องนี้ก่อนถึงจะสามารถทำได้แต่ว่าคุณจะไม่ทำก็ได้ Where do I start? Oh, maybe I'll come back to that after moving the boat here. Oh, right, yeah. Got caught up in the conversation. Okay, well, I'll leave you to it for now and meet you back here มัน later. เป็นการเบรกเนื้อเรื่องหลักที่ยาวไปหน่อยยิ่งเอา2 อันมาติดกันคือแบบยิ่งมีปัญหาเลย I've been so busy with the fireworks business these past few days that I haven't had a moment to stop and Of course, Pops is happy to listen to me chatter away, but because he can hardly... And I'm doing it again, aren't I? What I meant to say, I need to make... แต่ก็นั่นแหละผมไม่นับว่าส่วนนี้เป็นเรื่องหลักนะถ้าหากว่าแยกเดี่ยวๆเพื่อนนี้อาจจะไม่เลวก็ได้แค่มันอยู่ผิดที่นะ It'll be fine. It's actually like this every year. There's always a bunch of extra orders. When people want fireworks, it's always because they have something to commemorate. And if they miss the chance, they might never get another one. So, no matter how busy I am, I'm always happy to take their orders. So, what you're trying to say is that... Oh, I do! I really do! Being born into a family of fireworks makers, I feel like since I was a kid, I've been obsessed with watching things go boom! And then seeing all the lights and colors and... What I really wanted to say was, don't worry about me. It'll all be fine. Sorry. It's just that good conversation can be as fleeting as fireworks sometimes, you know? So, when I'm in the mood and I've got a lot to say, I just have to get all out there in one go and leave no regrets. Let's head to the city. I think I'll try my luck with some people that I know. ผมคิดว่าต่อให้เนื้อเรื่องหลักที่มากับแพทนั้นมันสั้นมากอะแต่ผมคิดว่าคนให้อภัยนะถ้าหากว่ามันมีเนื้อเรื่องแบบเนื้อเรื่องเสริมอย่างเงี้ยออกมาเยอะหน่อยซึ่งเขาก็ทำแบบนั้นแหละใช่ไหมเพราะว่ามันออกมา2 ตัวเลยนะแต่มันต้องไม่บังคับไงเขาอาจจะเอาไอ้ตัวละคร2 ตัวเนี้ยให้มันมีบทเยอะหน่อยในเรื่องหลักใช่ไหมแล้วพอแบบคนอยากรู้จักว่าแบบ2 ตัวละครนี้มันเป็นใครยังไงนะนิสัยยังไงนะพื้นเพเป็นยังไงก็ไปเล่นในเรื่องเสริมเอาเหมือนกับที่ปกติเขาทำมันดีอยู่แล้วครับ Here we are. Hello, Morihiko. How's business these days? Yoi Mia, there you are. I thought, no need to beat around the bush. You're here for the fireworks materials, I assume. I put a batch aside just for you. It'll definitely be enough. ใช่มันต้องไม่ใช่ว่าแบบบังคับเล่นในเรื่อง2 ตัวนี้เพื่อที่จะไปต่อในเรื่องหลักมันต้องแยก Because a fireworks show is coming up,
And that usually means you'll be running all over the place trying to... I've come to expect it now. There's always a few extras unaccounted for, eh? Oh, I'm so sorry for bothering you every time. ถ้าหากว่าอยากขายกาชาจริงๆก็แค่เอา2ตัวละครนี้เข้าคัดซีนบ่อยหน่อยก็โอเคแล้วสำหรับผม I'd sooner have my business go under than turn down one of your requests. What about you two? Are you the ones needing some fireworks made? It's no trouble at all, my friend. Once when I had an argument with my son, Yoimiya was the one who came and calmed him down. I'm hopeless at communicating with him. If it wasn't for Nah, he was never gonna come to that. He's a sensitive kid and he cares a lot about your feelings. It's just, maybe if you turn that frown upside down once in a while, he might... Yeah, I guess I'm probably too serious, which is strange because I don't think I'm anything like that when I'm talking with other people. Don't worry about it. No one's perfect. If you have any more trouble in the future, just come to me. Even if it's not fireworks related, I'll happily oblige. Customers come first. Always. All right then. Everyone's always saying what a good... Go ahead and take the ore, by the way. It's on the... Oh, no you don't. That's out of the question. Don't worry. Just take it as a token. Gratitude won't pay your bills, though. I already said it's fine. Please, just take... Well, how about this then? I'll record this in my notebook, and we can consider it... There's no convincing you, is there? All right then. ไอ้คนอยากให้ก็พยายามจะให้นะครับ Pass on my regards to your dad. Tell him Morihiko wishes him health and happiness. Will do. You look after yourself as well. Don't push your... Everyone seems to really like you, Yoimiya. คือผมไม่ได้แบบถึงขั้นแบบไม่พอใจอะไรอย่างนั้นนะผมแค่เขาเรียกอะไรอะคอมเมนต์ตามความรู้สึกนะครับแต่ว่าผมไม่ได้แบบเดือดดาลกับอะไรแบบนี้หรอกผมแค่อยากให้มันไปถึงในเรื่องต่อไปสักทีแต่ก็ไม่ได้โกรธอะไรแค่คิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นมันจะดีกว่าคือต่อให้เนื้อเรื่องของแพทนั้นมันสั้นนะแต่ถ้าเขาบอกเลยว่าเฮ้ยเรามีเควสจีบ2 สาวนี้ให้คุณนะที่คุณสามารถเลือกทำได้นะถ้าผมเห็นการประกาศแบบนี้อะผมก็จะรู้สึกว่านี่ของดีแต่พอมันบังคับผมก็จะรู้สึกว่าแบบแล้วถ้าเราไม่ได้ชอบตัวละครนี้อะ ประมาณว่าแบบเอ้ยถ้าคุณชอบแนวแบบนิ่มๆสง่าสูงๆหน่อยก็ไปทางอายากะนะถ้าหากว่าแบบคุณชอบแบบเปรี้ยวๆห้าวๆหน่อยแบบพลังงานเยอะๆคุณก็มาหาโยอินะอะไรอย่างเงี้ย If I'm not mistaken, you must be here for some firework materials. Seems like everyone knows how busy Yoimiya gets leading up to the fireworks show. I'm very sorry. Would you be able to wait for a while? I have quite a backlog of weapons orders right now. No worry. Oh, wait. Actually, how about this? Do you need a hand? As long as we can get through your orders, you can... That will depend... Oh, you don't mind, do you, Mr. Amenoma? As you know, there's still a lot of fireworks left to make if I don't finish them on time. Talkative as ever, I see, dear child. The essence of Amenoma art is patience and focus. When the mind is... If you badger Hajime like this, you will... But this is a special circumstance, surely. So give me your ore, and I will process it for you. Huh? Master, you mean you'll do the work personally? Is that so surprising? It is. Thank you for helping out, Mr. Amenoma. You're quite welcome. The Naganohara อา fireworks จารย์จะจับค้อนตี show เอ is ง an ไหว important แน่เหรอเนี่ย event. สภาพดู This อายุน่าจะ I เกิน know well. But Yoimiya, you should plan things more carefully. I'll try my best. In the future. Though for you, dear child, excuse me. I will be back short. Wow, Mr. Amenoma! Just look at the shape. It's been a while since I've seen you take up your tools, but it looks like your craft hasn't degraded one bit. Of course. I have studied these techniques my whole life. So have Amenoma Art and Naganohara Fireworks been working together for a long time already? Back in the day, it was my master. ช่างตีเหล็กไม่มองมือก็ยังดีกว่าวันก่อนที่มันบั๊กแล้วค้อนมันไม่ออกอะเป็นยืนทุบดาบอยู่ But the ingredient, Hajime, in the future. I know. All right. Okay, time to head off. Koichi probably isn't back just yet.
I thought. He isn't back yet. But not to worry, because actually, I've been hoping for a chance to have a nice long chat with you all day. Sorry for dragging you with me everywhere. Everyone's been so good to me, though. It's all gone really smoothly. คือถ้าหากว่ามันจะบิวความรู้สึกให้เราแบบเข้าใจเมืองนี้มากขึ้นน่ะก็ต้องใช้วิธีอื่นไม่ใช่ว่าแบบบังคับให้เราต้องมาจีบสาว2 คนนี้แล้วก็ยาวโคตร So I wanted to find an opportunity to catch up. When we first met, I was in a hurry. We didn't have the chance to sit down and have a proper chat. You guys are travelers, right? So where else did you go before coming to Inazuma? I haven't been to Liyue before, but from what I've heard from Miss Beto, it sounds like a really interesting place. But something big happened there recently, right? Didn't their Archon leave all of a sudden? ผมรู้สึกว่าจุดที่ทำให้เราเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้จริงๆอ่ะไม่ใช่ในเรื่องช่วงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทศกาลตอนแรกหรือว่าเทศกาลตอนนี้ก็ตามที่จะจุดดอกไม้ไฟนะจุดที่ทำให้ผมเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้จริงๆอ่ะคือช่วงที่เราเดินไปแล้วก็เจอไอ้3 เคสนั่นน่ะที่โดนแย่งวิชั่นไปเราเข้าใจมากขึ้นว่าอำนาจอยู่ในมือใครมากกว่ากันแล้วก็เกิดผลกระทบอะไรกับประชาชนเอาเป็นอันนี้แล้วผมไม่ค่อยเห็นอะไรนอกจากความสัมพันธ์ตัวละครไอ้ผู้หญิง2 คนเนี่ย So what made you guys embark on your treacherous journey to Inazuma? And we're looking for answers from the gods too. You were separated from your family because of a god? Oh. That must be really tough. I get it. Well, if that's how it is, then that's how it is. ใช่ครับมันไม่ได้ทำให้เราเห็นสถานการณ์อะไรเลยนอกจากไอ้เด็กคนนี้มันนิสัยเป็นยังไงแล้วก็คนรอบตัวมองเด็กผู้หญิงคนนี้ยังไงแค่นั้นของอายากะก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรในเมืองมากขึ้นเราแค่รู้ว่าอายากะมีบทบาทยังไงแล้วก็คนรอบตัวมองอายากะยังไงแค่นั้นครับ I was just worried that you might be getting weary. If you keep pressing on in that state, you might start to lose sight of the things that made you want to start your journey in the first place. Sometimes. That's also just how it is. แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของที่เขียนมาใช่ไหมว่าเดี๋ยวจังหวะต่อไปเนี่ยมันจะเกิดแบบต่อสู้กันเราก็จะจีบไม่ได้แล้วนั่นหมายความว่าในเรื่องจีบสาวไม่ควรอยู่ตรงนี้เลยด้วยซ้ำถ้าหากว่าจะวางต้องวางที่อื่น You'll miss a lot of opportunities and precious moments to be had along the way. อย่างที่บอกว่าอย่างเช่นจบในเรื่องนี้แล้วทุกอย่างสงบแล้วจบเมือง3แล้วอะเราก็จะใส่ไอ้อันนี้เข้าไปก็ได้สมมติว่าแบบเราจะสามารถจีบไอ้ใครดีไอ้จงลี่หยางเฟยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะต้องอยู่หลังจากจบเมือง2แล้วถูกป่ะทุกอย่างเคลียร์แล้วก็เป็นช่วงสงบของเมืองนั่นแหละแล้วคุณจะไปจีบจะไปคุยกับใครก็เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเควสทางเลือกไปยิ่งเรารู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองนี้อ่ะมันรุนแรงกับประชาชนผมยิ่งรู้สึกว่าฉากแบบนี้ไม่ควรจะบังคับเล่น Okay, good. Let's go then. Just act naturally, though we don't want to raise any suspicion. ถ้าหากว่าแบบมันเป็นแบบไฟบังคับจริงๆว่าก็ตัวละครมันมาตอนนี้อ่ะมันต้องขายเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยใส่คัตซีนครับสำหรับผมคือใส่คัตซีนแค่นั้นเลยเพราะว่าจังหวะไม่ดีคือถ้าหากว่าฝืนทำทั้งที่จังหวะของเนื้อเรื่องมันไม่ได้อ่ะมันจะกลายเป็นปัญหาระยะยาวไปเลยนะเพราะว่าเมื่อคุณทำเสร็จแล้วเมื่อคุณทำผลงานนี้เสร็จแล้วคุณล็อกเอาไว้เลยว่าเฮ้ยมันต้องเกิดขึ้นตรงนี้เดี๋ยวนี้ในระยะยาวคือคุณถ้าคุณอยากแก้คือลบทิ้งทำใหม่ลบทั้งหมดทำใหม่ทั้งหมดเท่านั้นเพราะงั้นมันไม่ควรฝืนครับ That's way too small. Can't be helped, I'm afraid. This is the biggest and sturdiest boat that I can provide. It's built from the finest Inazuman timber. Still, I'll be the first to admit that if he's planning to ride this into the storm, it's going to be exceedingly dangerous. I'm also hoping Sakajiro won't have to use it. It's just there as a last resort. I gotta say though, Koichi,
It feels like you're. I'm not the one you should be praising. It's all thanks to the guys who kindly pitched in. To avoid detection, we จะมีให้บ่นอีกเยอะเลยเหรอ materials แย่ละ separately, then assembled them secretly in the night. This is the largest we could afford to build. Any bigger, and there's no way it would pass the Tenryo Commission's inspection. Let's store the boat here for now then. I'll fill Sakujiro in when I get back. ก็อาจจะใช่ครับก็อาจจะเอามาต่อกับเนื้อเรื่องหลักเพราะว่าอยากให้มันยาวแต่ว่าก็นั่นแหละอันนี้เป็นเรื่องของรสนิยมด้วยนะคือส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเนื้อเรื่องหลักสั้นน่ะแล้วโปรโมทมาเลยว่าแบบมันมีเควสจีบอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าหากว่าถ้าหากว่าทีมงานเห็นแล้วแหละว่าแบบเรื่องตรงนี้มันกำลังวุ่นวายนะมันไม่ควรจะมาแบบจัดงานฉลองอะไรกันแล้วก็เอาทรัพยากรที่เขาทุ่มกับไอ้เควส2ตัวนี้ไปทำในเรื่องหลักเพิ่มผมว่าทางนั้นดีกว่า And anyway, to your point about collaboration, you've been helping แล้วพอถึงเวลาที่เหมาะสมจริงๆครับที่ทุกอย่างมันดูแบบเคลียร์แล้วเหมาะกับการจะจัดงานฉลองแล้วก็ใส่เข้ามาจังหวะมันก็จะสวยนะแต่ว่ามันก็คงมีปัญหาภายในแหละผมว่าเขาก็คงคิดได้แหละมันคงมีปัญหาอะไรแหละครับแต่เราไม่เห็นไง Anyway, thanks for everything, Koichi. And your fireworks are ready, so just go pick them up from my house whenever you want. While you're there, you can get my pops to settle the boat construction fees. Oh, don't worry about paying anything. Third Sis would be sure. Who's Third Sis? Oh, let me explain this one. It's a story my pops told me. There used to be a thriving merchants guild in Inazuma. It got really prosperous. At one point, there were a dozen or so kids born around the same time to the families of the guild. They were a tightly knit group of friends. But eventually, they all grew up and decided that it was inevitable that business would send them all to different corners of the world, and that they'd have far less opportunity to see each other in the future. That's right. Just before we went our separate ways, the eldest of the group suggested that we should all go watch some fireworks together one last time. They were all very ambitious types, and each had their own knack for doing business. One by one, they left, until Koichi was the only. After that, he hardly saw them. But whenever one of them did come back to visit, Yeah, no matter how close you and your friends are, there's always going to be some ไม่รู้ distance เหมือนกัน after being เราไม่รู้ว่า separated for a long ลึกๆแล้ว time. But as soon as the ทำไม fireworks มันถึง lit ออก up มา the เป็นลักษณะ sky, นี้นะ it'd instantly take us right back to our childhood, and we'd be chatting away like in the old days. To us, those memories are eternal. Oh, so this is what you meant when you were talking about commemorating things. Yep, that's exactly right. That's why I can't let people down when they're counting on me for their fireworks. Anyway, I need to go update Sakujiro. See you, Koichi. Thanks again for your help. Yeah, I should get out of here too. I don't want to get caught. Okay, story time. So, whenever Koichi brings one of his friends from the trade association to see me, they always mention how they used to play with me when I was a kid or held me once as a baby or something. But there are so many of them in that friendship group, and I don't remember anything from that age anyway, so I never have a clue who they are. One time, he shows up with another one of his friends, and the friend asks me if I remembered him. So I'm like, yes, I do! You held me once when I was just a baby. Koichi just bursts out laughing and says, actually, this is one of his carpenter friends. Turns out he's a lot younger than he looks. Just a few years older than me. I went bright red and must have apologized like a million times. คือในเรื่องส่วนนี้ผมไม่ได้คิดว่ามันแย่นะจริงๆมันก็คงน่าสนใจแหละถ้าหากว่าเรามาเล่นด้วยความรู้สึกที่เราอยากจะรู้จักตัวละครเนี้ยแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ไงเราเล่นด้วยความรู้สึกที่ว่าเราอยากรู้ว่าเส้นหลักมันจะเป็นยังไงต่อเนี่ย The boat is already and waiting. I'll mark the location for you on the map. Before you leave, I recommend that you pack some food and water. You can never be too prepared. After how much effort it took to get back in, it's hard to convince myself to leave. Well, they won't look much better if you get caught by the Tenryo Commission. I'm afraid that sooner or later they are going to find you here. I'm sorry. I'll make sure to get out of here before they come. I didn't mean it like that. If we ever ran, but if the Tenryo Commission does catch up to you, they make a. Okay, I won't let them catch me. But Why did you want to come back to Inazuma anyway? Is there something you wanted to do?
I didn't used to like this place at all. That's why I left. But looking back on once I started to realize that, I got restless. I couldn't stop thinking, so I... forget it. What does it matter now? It's too late anyway. What a pity. Talk to us about it. Maybe we could... If only there was no Sakoku decree, huh? Anyway, don't worry. We're not going to bother you about it. We'll keep trying to buy you as much time as possible. The Tenryo Commission. If only they weren't so over... Oh, that's right. That elderly couple, old customers of ours. That's it. I'll go talk to them. Maybe they can do something. Are you... Oh, don't worry about that. They're really nice people. All right. You should get back indoors, Sakujiro. We'll be back in... Okay, let's go! Wait, hang on. What about the fireworks? All those materials? There's so many orders to finish. Pops? Pops? No, never mind. I know. All right. 3 แล้ว Because what he... ก็เป็นไปได้ครับปัญหาหลักอาจจะเป็นเขาไม่อยากให้มันจบเร็วแหละอาจจะเขียนเนื้อเรื่องเสร็จแล้วมันสั้นสมมุตินะก็อาจเป็นไปได้ที่แบบเขาอยากจะทำให้มันยาวแต่ว่าวิธีแบบนี้มันไม่เวิร์คครับผมเคยเจอวิธีแบบนี้แล้วก็บ่นยับเหมือนกันตอนเล่น Assassin's Creed Valhalla ที่แบบเนื้อเรื่องหลักมันดีนะผมรู้แหละว่ามันสั้นแต่มันดีนะแล้วเขาก็พยายามจะแทรกด้วยอะไรที่แบบที่จริงๆเราไม่ต้องรู้ก็ได้อะไรอย่างงี้ Well, if it isn't Yoimiya, come on in, dear, come and... Are these two your friends? Yes, they're travelers from afar. Outsiders have a... Indeed, these are unprecedented times. But seeing as... Oh, before I forget... Oh, thank you, dear. Your family is so good to... I wonder if I'll still be around to see the next... Of course you will. You're both in great health. Don't say things like that. It's bad luck. We aren't as young as we once were, though. The body knows it. It used to be that I could spend all day working. I wanted to do some weeding yesterday, but... No worries. Say no more. We'll handle it. No. We can't be put... I'll just go fetch the tea and... It's fine. It's not like it's the first time I've helped you with chores. It's no trouble. Oh, you're such good kids. As for mine, he's all grown up now. If you're quite sure it's no trouble, then... Sure. It won't take... The old folks aren't very mobile, so come on. Let's help. ทำความสะอาดโอเคใช่ปะทำความสะอาดยังไงอ่ะอ๋อเขาให้ตัดแหละ Yeah, you got it. And that should just about do it. Satoru is on the other side of the village. Let's go see him now. Hey, Satoru. How have you been? Keeping... Yeah, same as usual. Not much has changed. All thanks to the support of our loyal customers. The family business just keeps getting better and better. We sold some fireworks to Liu a while back, and word is, they were a real... That must mean a lot more work for you, though. If it gets too much, don't forget, you can... We should be fine. I think we can cope. Oh, yeah. This is some... Oh, wow. Thank you so much. I never used to be a fan of pickled radish, but then I tried some of Mrs. Imatani's homemade stuff, and I couldn't... Speaking of your family, how's everyone... They're doing well. We have the occasional. Being close to family is better than never getting this. Now, Mr. and Mrs. Imatani seem to have a great relationship. But they didn't seem that way to me. I think they're just used to it. You make a good point, though. I should drop by more often in the future. Oh, I'm sure they'd love that. As would all of us in... Thank you! Now that we finished all the chores, it's time to talk to the Imatanis about Sakujiro.
That was quick. Young people are so handy. Younger people have bundles of energy, and older people have a wealth of wisdom. Each have their strengths. Speaking of youth. Oh, so it has. 50 years since what? Well, if you must know, it was. Oh, stop trying to impress them. Well, maybe you're right. 50 years ago, to tell the truth, I was still a little uncertain, even as it was rising up into the sky. But then it exploded, the sky lit up. I looked back at her before I knew what was happening. Apparently, I'd already. 50 years. In some ways, it's a long time, but 50 years of being together. I had no idea it was your 50th anniversary. เป็นคู่ที่น่ารักนะ I would have made some. Oh no, it's quite all ไปถึง right. คู่ตายายนะ We always set off the same Seeing that firework go off takes us right back to those days. What a great relation. Enough about us, though. Yoimiya, aren't you busy with the. Yeah, it's a difficult thing to talk. Sakujiro. Huh? You know him? He was our boy's best friend. They were inseparable. But one day, Sakujiro seemed to feel that Inazuma was too but our Keisuke took after his father and mother. You know what children are like. They get terrible. I see. Keisuke said nothing to me or my wife about the fight. We could eventually, whether out of pent-up anger or for some other. If it was anything else, I could talk. But since it's Sakujiro, I don't. What a strange coincidence. I understand now. When I asked Sakujiro why he came back, he just said, now I finally understand why he can't decide. Two best buddies in childhood. One grows up to join the Tenryou Commission. Well, no worries. If that's the case, we can find some other way to help Sakujiro. There's no need to make things difficult for you. Yes. It'd be so. I think after all these years, they are. Well, can't say we didn't try. I'll let Sakujiro know after we get back. ไปเทเลพอร์ตเถอะยาวมากเลยอ่ะ Yoimiya, something bad's happened. Some people from the Tenryou Commission came by. Huh? Why? Do they know? Pops, are you alright? They didn't do anything to you, did they? I told them the show was starting soon and the place was filled with fireworks, but they didn't listen. It seemed like they knew Sakujiro was inside. ก็คิดซะว่าแวะมาเล่นเพื่อเสริม GPR ครับแต่มันยาวมากจริงๆนะ The Tenryou Commission wasn't able to capture him. Oh, this is bad news. I don't think Sakujiro had enough time, Pops. Did you see where he went? Oh, the Tenryou Commission will definitely be chasing after him. Good point. Names. Reading names. The Commission wouldn't normally cause this big of a fuss over... Sorry, my ears are no good. And I didn't get a good look at them either. If you're wondering which way they went. ในเรื่องส่วนนี้จะสนุกหรือเปล่าขึ้นกับว่าเราอยากรู้เรื่องนี้หรือเปล่าครับ But I didn't hear a thing. As it happens, I did. I was getting some ore from คือ my ใจผมมัน friend's ไม่ได้โฟกัสกับการที่แบบอยากจะรู้จักตัวละครใจผมมันโฟกัสไปที่สถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไงต่อคือผมค่อนข้างชอบในเรื่องที่เป็นการเมืองแหละ If Sakujiro still hasn't made up his mind, those two running into each other won't solve anything. And even worse, there'll be no coming back from it for Sakujiro. We can't let that happen. Come with me. Let's track them down.
กลับมาหากลุ่มเด็กที่ถูกหลอก It's Masasaka and his friends. Let's ask them. Hi, Yoimiya. อีกนิดนึง Are the weapons to scare away the ทุกไว้ great Uchina yokai ready yet? Oh, ไอ้เควสแนวนี้มันต้องเล่นตอนที่อยากเล่นจริงๆนะ right now. You can go collect them from my house later. Aren't you gonna play with us, Yoimiya? I'm sorry. I have something important to do, but I'll bring you guys some candy next time. The extra sweet candy. The one. Yay! Also, I wanted to ask you guys something. Did you see a bunch of scary looking จะได้ยิง men คนแล้ว here at all? Yep, we did. It looked like they were. Are they trying to catch a monster too? No, don't worry. It's all just a big misunderstanding. Be good kids and stay out of trouble, all right? Stay in the city for now, and I'll come play with you after the fireworks start. We will. We'll be on our best behavior, especially for you, Yoimiya. It looks like this is the right way. Let's keep going. เพราะรอบ14ก็มีปัญหาที่คล้ายๆกันจริงๆแล้วว่าเกม RPG ญี่ปุ่นหลายๆเกมจะมีลักษณะเดียวกันคือมันมักจะให้เราทำอะไรที่ไม่ควรจะต้องทำในช่วงเวลานั้นครับอย่างเช่นตอน14ที่ผมจำได้แม่นๆจะเป็นแนวแบบกำลังเกิดวิกฤตโลกจะแตกสงครามกำลังปะทุอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะให้ตัวละครเราที่แบบอยู่ในระดับแม่ทัพที่โคตรเก่งไปวิ่งล่าสัตว์หาอาหารให้ทหารกินแล้วแบบเองไม่ใช่เหรอที่ต้องไปหาอาหารมาให้ตัวกินนะก็จะเป็นอย่างนั้นนะก็จะมีความเป็นเบย์เยอะแต่เกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าเกมนี้ไม่ค่อยเป็นครับเกมนี้น้อยมากเพิ่งจะรู้สึกก็ตอนนี้แหละก่อนหน้านี้ไม่มีเลยนะไอ้ความรู้สึกว่าแบบทำไมเราถึงต้องทำวะไม่มีเลยจนกระทั่งตอนเนี้ยเพราะว่าสถานการณ์มันไม่เข้ากันนะครับกูใช้ตัวเดิมแหละ I must withdraw. To ashes! Be gone! I must withdraw. How dare you impede the work of the Tenryou Commission? You will be punished for your actions. There is nowhere you can escape justice, not even at the edges of the world. พูดต่อเกม RPG ญี่ปุ่นมักจะเป็นอย่างนั้นครับคือแบบตัวละครเราโคตรเก่งเลยนะแต่ว่าเราจะได้ทำอะไรที่แบบไม่ควรจะต้องทำในช่วงเวลานั้นตอนนี้ก็เป็นเหมือนกันเพราะว่าสถานการณ์ของมันคือกำลังตึงเครียดเรื่องของการปกครองเรื่องของการยึดวิชั่นแล้วก็มีการใช้อำนาจของผู้ปกครองใช่ไหมกับการต่อต้านของผู้ปกครองเพราะงั้นเนี่ยในเรื่องช่วงนี้มันค่อนข้างเข้มนะครับพอเราคิดว่าเฮ้ยในสถานการณ์แบบนี้เราควรจะพาคุณหนูออกไปเจอโลกภายนอกเที่ยวใส่หน้ากากไปเต้นกันที่น้ำตกแล้วก็มาช่วยไอ้คนนี้จัดงานดอกไม้ไฟอะไรอย่างนี้มันก็ดูจะไม่ใช่สิ่งที่ควรทำในตอนนี้แต่ถ้าเทียบกับเกมฝั่งฝรั่งตอนที่ผมเล่น Star Wars The Old Republic ไม่มีเรื่องแบบนี้เลยไม่มีเลยที่แบบเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องทำวะแต่เขามีการขยายเนื้อเรื่องในแบบที่เป็นเควสเสริมเหมือนกันนะแต่ว่าวิธีเขียนไม่เหมือนกันในเควสเสริมคือเรายังมีความรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ตัวละครฝีมือระดับเราอะเท่านั้นที่จะทำได้มันจะไม่เหมือนกันนะครับถึงแม้จะเป็นเควสเสริมเหมือนกันคือช่วยไปตีมอนตัวนั้นให้หน่อยเพื่อที่จะไปในเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวิธีเขียนมันมีส่วนเยอะครับ You're Naganahara's girl who makes the fireworks. I know you like to get involved in other people's business, but stay out of this. It does not concern you. It's okay, Yoimiya. ของซาวอลจะประมาณแบบนี่นะเราจะสู้กับกองทัพนี้เราจะต้องไปกดเจ้าเครื่องนั้นให้ได้แต่ว่าเจ้าเครื่องนี้เนี่ยมัน
มีการคุ้มกันมีบาเรียต้องมีปิดบาเรียก่อนแต่ถ้าส่งทหารไปทหารจะตายยับเลยนะอะไรอย่างเงี้ยต้องเก่งจริงๆถึงจะไปได้แล้วมันก็ส่งเราไปเราก็จะรู้สึกว่าโอเคมันต้องเราแหละ I have แบ nothing บเนี้ย to say to ได้ him. He's a criminal. I work for the Tenryo Commission. There was never any room for discussion. Out of respect for the friendship we once had, I gave him a chance to fight for his freedom. But his skills with the sword are as disappointing now as they ever were. What are you talking about? You left all your subordinates back there to guard the road, making sure no one else followed. I can see it in your faces. You both have so... Don't flatter yourself. Yoimiya, leave it. It was just my wishful thinking. No, I won't leave it. I will not stand by and watch when you haven't even done anything. Keisuke, you seem to like settling things with a duel, so if I win, then you need to say everything that's in you. And the same goes for you, Sakujiro. If I win, you will tell Keisuke exactly why you came back, no matter what the consequences are. You have to tell him everything. If you don't say anything now, you may never... And if you lose? ไม่แพ้หรอก Then I'll admit to collaborating with Sakujiro and accept the Tenryo... Yoimiya. I accept. Let's settle this with a duel. Sir, we're here to back you up. Back up? Duels are supposed to be one มันเป็นการดวลยังไง นั่นเด็ดวลยังไงถึงไม่ใช่1 ต่อ 1วะ มันเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำแล้ววะ I must withdraw. เอมเบอร์เล็งหัวคุณอยู่ Prepare to be blown away. Sir, they are too strong. We need more men. Stand down. What? I thought I told you to stay away. Now stand down. ไม่ได้อยากลองเนี่ย Yes, sir. Sorry. Young lady, you are just as obstinate as Sakujiro was back then. Why were you so convinced that we had things to say to each other? Because Sakujiro may not have told me about you when he came back. Then your parents told me about what happened between you when you were younger. Once I'd heard the story, ไม่ the firework ปุ่ม meant มันอยู่ใกล้ something มือกว่า special ครั to บ you both. เลข 4มันกดง่าย And that's why I simply refuse to believe that you have nothing to say to each other. Nobody sets off a firework to feel lonely. The reason I came back is that it wasn't that I'd changed my mind. I just felt that what I'd done in the past was to try to escape from reality. I saw the freedom of Mondstadt, the contracts of Liyue, the wisdom of Sumeru, and the justice of Fontaine. It all left a deep... I was glad that I'd left Inazuma, but then I happened to hear about... I was an escapee, and I was proud of that. What I should have tried to do... So that's why you came back? Out of your naive hope of... No, I let go of all those delusions of grandeur. Huh? I don't know about you, but life hasn't been easy for me. But I just had to come back and visit. It was like fate was calling me, and I couldn't ignore it any longer. Life isn't easy for anyone. I truly worship the Raiden Shogun. Her ideas were my ก็เหรอ personal creed, เหตุการณ์เพิ่งเกิด and แค่ I ปีเดียว desired เหรอ nothing more than to see her will done. คือพอเห็นว่าไรเดน Punish violators เป็นเทพเนาะเราก็ตีไว้ก่อนว่าอายุยาวอายุยืนเรื่องมันน่าจะเกิดขึ้นนานแล้ว It's นะ not what I signed up for when I joined the Tenryo Commission. I do wonder, am I really doing the right thing? จูบเลย The boat is yours. Huh? I couldn't make you stay in Inazuma, but what will you say to the higher-ups? Don't worry about that. If you want to come back, I hear the process of returning to Inazuma from the outside world is... I will lend you my help, but
Until then, you'll have to wait. And don't kick the bucket on the way out. จูบเลย Don't worry, Keisuke. I won't. Any chance we can watch the แหมบร fireworks รยากาศมัน together? ให้จริง Maybe next time. I'll be demoted for sure. It's not like me to give in to childish sentiment like this. I can't. It's the one that Sakujiro planned on using for his escape. I asked Yoshitaka and the others to transport it here, citing the temporary contraband storage clause. Forcing Sakujiro to this spot was also something I had planned all along. It's just like you said, Yoimiya. Even though I hadn't fully made up my mind, my actions But I think you did the right thing. And look. I understand now. Thank you. I didn't know you were quite... That's only because I know your parents so well. They're both really nice people, so... I had heard there was a new Naganohara running things these days. Little loud and reckless, maybe, but... By the way, Naganohara fireworks can reproduce the... Sorry, no can do. Without the slipper reference, I can't make the same... Ah, never mind then. Don't get too down just yet, though. I mentioned that I can't make another one, but I'm guessing Sakujiro probably won't be needing his anymore. Thank you very much. No worries. And don't miss out on the start of the... Yoimiya, the way you took command of that whole situation was amazing! What can I say? I like to talk. I'm a strong believer in the power of words. If you're not willing to communicate, then the problem just sits there. If you just keep staring at it without doing anything, eventually you'll watch ผมก็จำไม่ได้ว่าจงลี่เคยบอกว่าแบบมันเพิ่งปิด Sakujiro and Keisuke คือบางข้อมูลเราก็แบบ talk in their เห็นผ่านตาเราก็ relationship, ลืมมันนะ but that's no reason to live with remorse. Anyway, follow me. I'll bring you ส่วนหนึ่ง to อ่ะเป็นเพราะว่า place to watch ตอน the ที่เราเล่น fireworks. ช่วงของ My ลี mom เย่ set ค off รับ the firework that I wanted to มัน get ป to กครอง you. แบบนั้นมานานมั้งเราก็เลยแบบ รู้สึกว่าที่นี่ก็น่าจะนานเหมือนกันเพราะว่าปกครองด้วยเทพเหมือนกัน ต้องมีคัสซีนใช่ไหมโอ้แต่อีเวนต์ตรุษจีนมันก็นะมันทำมาทับกับเนื้อเรื่องตรงนี้พอดี มีดอกไม้ไฟมีเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูจืดไปเนาะจะได้นะครับ ดูโคตรใหญ่ Oh, it's... อ๋อเหรอผมคิดว่าตรุษจีนก็ใช้ซ้ำกับคราวที่แล้วไม่ใช่เหรอก็ทำไมเหรอขยันดี So Yoimiya, these fireworks, what do they mean to you? เรื่องตรุษจีนก็จริงๆผมเฉยๆมาตลอดตอนที่ทำจนกระทั่งมันฉากเล่นงิ้วนั่นแหละฉากเล่นงิ้วคือแบบชอบมากอะชอบทั้งเสียงนักพากย์ที่แบบทำออกมาได้งิ้วแบบงิ้วมากเลยครับอันนั้นก็ชอบ That was amazing. ตัวคัสซีนตัววิธีการเล่าเรื่อง ก็ดีมากผมรู้สึกว่าเป็นคัสซีนที่ดีมาก I just feel a bit misty-eyed. Oh, remember that big one that went up first? The gold one? That's the one I had Pops make for you. Oh, Paimon saw it! It was one of the best ones! อ้าวงิ้วไม่ได้อยู่ในตรุษจีนเหรอ That's what I wanted to hear. I was hoping it would leave a deep impression on you guys. No matter where your journey takes you, and no matter what hardships might lie ahead, I hope you'll always be able to look back fondly on the fireworks you saw tonight.
I believe that as time goes by, this firework will only grow brighter and more beautiful in your heart. ฉากนิ้วอย่างเดียวที่ผมรู้สึกขัดคือเจ้าตัวคาแรคเตอร์ที่เป็นตัวเล่นนิ้วอะนะเขาจะว่าไงดีเขาขึ้นแสดงโดยที่เขาไม่ได้แต่งหน้าใหม่ไม่ได้เปลี่ยนชุดใหม่ครับแค่นั้นเลยส่วนที่เหลือคือโอเคหมด You know, Yoimiya, you seem to turn into a completely different person ผม during เข้า the ใจว่า fireworks. เควสฉางเหอมันมาพร้อมกับตรุษจีนสิไม่ใช่เหรอ Couldn't hear anything at all. เอ๊ะตรุษจีนนี่คือเอ๊ะไม่ใช่เหรอที่ผมเข้าใจว่าสร้าง7 แชมเบอร์อันใหม่เป็นของยูเป็นของตรุษจีนสิ Feels like a sacred ceremony to me. อ๋อเหรอ You อ่ะ asked งั้นตรุษ me จีน what มันอันไหนวะเนี่ย fireworks mean to me, right? Yep. Well, for Koichi, who built the boat for us, and his friend, Third Sis, fireworks commemorate friendship. For Keisuke's parents, they commemorate marriage. อันที่ดูพลูก็ชอบนะ And for Keisuke and Sakura, จำไม่ค่อยได้ผมเอาสองอันนี้มาปนกัน commemorating... ผมอาจจะจำคัดซีนผิดก็ได้นะ แต่ว่า Oh yeah, right, beliefs. ฉากพลุนี่มัน For me, เป็นยังไงวะ ชักไม่มั่นใจแล้ว to be honest, even though I've thought about it countless times before, I still haven't found an answer. Seriously? ตรุษจีนคือไปดูพลุกับเครื่องชิงใช่ไหม Been philosophical. Well, no one's ever asked me this before, จำได้แค่ว่าพลุ I've ส never วย really settled on an answer. It แต่ was ที่ by ชอบเลย chance อ่ะ that I คือตรุษ happened จี to น be born ไม่ตรุษ into จีน the นี่แหละ Nagano คือเล่น family, งิ้วนะครับ so it was by chance that I ended up learning this craft from my pops. It's also by chance that I've met so many people, learned so many things, and discovered that people associate watching fireworks with the อันนั้น things ก็ that ดี are นะ most precious to ผมก็ them. จำได้ว่าฉากนั้นสวยมาก Fireworks ที่ that มันเปลี่ยนชุด disappear in a แล้วก็ flash of light are ดูพลุ probably ใช่ไหม the furthest thing away from the eternity that our shogun desires. But people's feelings don't just disappear, and it's those feelings that give fireworks their purpose. If nobody also consider this, you have to have the Naganoharas because so many people อ๋อ are emotionally ผม invested in ทำ the ติดกันเลย existence อ่ะ of ผมทำ fireworks. เหมือนมันเป็นเรื่องเดียวกันเลยอ่ะ If สอง they อัน didn't เนี้ย exist, their wishes would go เพราะว่า unfulfilled ตอน one ที่ day. เราเล่นก็คือเรา I don't really think about complicated things like this เล่ very น often. ของฉางเหอใช่ไหม I'm proud that เสร็ I จแล้ว was เนี่ย born ฉางเหอ into มัน the มาโผล่อีกที Naganohara หนึ่ง family and have the ใน chance to make so many pretty ใน fireworks. นี่แหละ ช่วงที่ดูพลุนี่แหละ ตอนนิวไม่ได้ไลฟ์ครับ Inazuma is not such a bad place. Paimon's having a pretty good time. But we should probably go and see about the next operation that Toma and Ayaka were talking about, right? รอถึงวันที่2เหรอจะเจอเรเดนแล้วเหรอ อยากโดนว่ะขอให้ได้เจอ2 วันนี้มันนานแค่ไหนเดี๋ยวทางไหนวะทางนู้นยังไม่เที่ยงคืนอีกครึ่งชั่วโมง แต่ก็ใกล้นะ Tea house. Are you ready to head over? How strange. It's never this quiet here. Toma's playing his ventriloquist game again. Toma? Toma? Hey, you can come out now. Oh, not a peep. So where the heck is he then? Huh. ไม่ Taromaru ใช่ครับ ผมไม่ใช้ไอเทมฮิลระหว่างไฟครับ ตายผมปล่อยตายนะ ผมจะสู้แบบนั้นแหละจนกว่าจะชนะ ถ้ามันยากจริงนะครับ Have either of you seen Toma? No, we thought he'd be with you.
Why? Has something happened? Then it's as I feared. On the way here, I heard that Toma had been taken. I wasn't certain whether it was true, so I came right here. เฮ้ยผมจะสู้ถึงว่าจะชนะจริงๆผมจะชนะด้วยการใช้สกิลเพลย์เท่านั้นนะสูตรเดิม learning by dying to mark the 100th vision seized under the and the 100th vision bearer in question, the one who will have their vision seized, I fear, is Toma. Hold up a second. So the ceremony that Toma said the Tenryou... I believe so. The Shogun and the Tenryou Commission see the ceremony as a milestone. With the 100th vision, they wish to mark the success of the vision hunt decree to date. This cannot happen. I must go and rescue him. ทุกคนทำผมกลัวนี่ผมยังไม่เจออะไรเด่นเลยนะผมกลัวแล้วว่ะ Commission. So if you go and pull a stunt like that, you're basically declaring you and the Raiden Shogun are... And by doing it so publicly, you might be implicating a lot of other people from the Yashiro Commission too. There is no other option. I must act with haste. The ceremony is about to begin. ทิ้งมันไปเถอะผ่านฉากเมื่อกี้มันคงอยากตายแล้วล่ะ He is my friend. To think that not long ago we were all eating hot pot together. จังกล้าพูดไปเที่ยวงานยังไม่ชวนมัน But okay, I'll wait here for your return. Get back safely. Don't worry, Ayaka. A friend's life is on the line. We... ชัดไปในทางเดียวกันนี่น่ากลัวเหมือนกันนะทุกคนบอกเละแน่ตายแน่ไม่ไหวหรอกนี่ผมนี่แบบใจเสียแต่แบบนี้แหละเวลาเจอน่าจะสนุกนะแต่ผมบอกเลยว่าผมจะดีใจมากถ้าหากว่าไรเดนฆ่าผมได้เกิน3ครั้งอะอย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าตัวละครที่ผมนับว่ายากคือสู้3ครั้งแล้วยังสู้ไม่ได้นะครับตอนเล่นครั้งที่1แล้วเราตายอันนั้นน่ะคือการเรียนรู้มูฟเซตศัตรูนะครับครั้งที่2คือเราเอาแผนที่เราคิดไว้มาสู้ละครั้งที่3คือเราแก้แผนครั้งที่2แล้วครับถ้าหากว่ามันยังไม่ได้นี่คือยากจริงๆแล้วนะโอ้ยยิ่งคนขู่เยอะยิ่งอยากได้อยากโดนว่ะต้องยากมากแน่เลยนี่จะเป็นบอสที่ผมรอคอยใช่ไหมเดี๋ยววิชั่นไปแล้วเฮ้ยผมใส่ทัดลมไหมCapable of using elemental energy without a vision. เท่จัง You are an exception, it appears. Exceptions, the enemy of eternity. เท่จังกลับมาอยากได้อีกแล้วโหเท่จังเท่จัด You will be inlaid upon this statue. เจอฉากดีเข้าไปให้อภัยกับโรแมนต์2ฉากที่ผ่านมาเป็นคนชอบประตูแหละไม่เต็ดเบรกเวิร์กว่ะไม่ได้เติมเลือดมาด้วย You are that which is furthest from eternity. เดี๋ยวแฟร์เติมเลือดก่อน
มา Exceptional. Inferior. Strike dead. โดนว่ะมันไม่ตีว่ะ Inferior. มีท่าตีไกลเหมือนชายเลย Lightning falls on the land of eternity. เฮ้ยมันต้องตีโอ้ยจะตาย Let it rain. เกลียดความแบบสู้ๆไปสตามิน่าหมดจังยากจริงหลบจนสตามิน่าหมดนะครับเบรกแป๊บInferior. มันมีมูฟเซตครึ่งหลังที่ไม่เหมือนกันนะ I'll protect สู้ด้วยน้ำนี่แหละวะตูมีทางเลือกที่ไหนตูเขาบาบาร่าแกต้องฮิวทุกคนในทีม Inferior. I will mold you into the foundations of eternity. เกลียดท่านี้จังหลบ This ยาก ends now. พอเรามี mindset ว่าแบบต้องหลบไปข้างหลังแล้วท่านั้นมันหลบยากนะ Let the show begin. Huh. Yeah. Hey. Huh. Hey. Huh. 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 Oh no! Eek! Huh. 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 Oh. Hey. Inferior. I'll protect us. Huh. You are an enemy that requires special attention. Huh. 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 Yeah. Huh. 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 Hey. Huh. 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 Oh. Strike dead. ไม่ล็อกเป้าเลย Inferior. แย่แล้วมือลั่น I will mold you into the foundations of eternity. Let the show begin. Hey. Inferior. Strike dead. โอเมนยังอยู่ไม่ถึงไหนเลยว่ะอยู่ช้าเหลือเกิน You are an enemy that requires special attention. Let's dance. Hey. Strike dead. Huh. Hey. Yeah. Huh. Huh. Hey. Huh. Oh. Huh. Huh. มาพร้อมแล้ว Yeah.
ตุ๊กตาไปตัวหนึ่งเฮ้ยโดนว่ะ Inferior, I will mold you into the foundations of eternity. Strike dead. โอ้ยโดน Strike dead. I'll protect us. Hi. Huh. Yeah. Huh. Hi. Huh. Huh. Yeah. Huh. ไอ้ท่านั้นเนี่ยต้องหาทางหลบนะไอ้ที่มันพุ่งเข้ามา Evasion is futile. You are an enemy that requires special attention. You haven't won yet. Let's dance. Huh. Go, Barbara, go. Inferior. Huh.โอ้ย Strike dead. I will mold you into the foundations of eternity.ไอ้ท่านี้ก็ด้วยนะเวลาที่แบบสตามิน่าหมดหรือว่าหนีไม่ทันเนี่ยLet the show begin. Instabilities will be removed. Back off! Inferior. Evasion is futile. ตีเร็วขึ้นแล้ววะอ๋ออยู่ไม่ได้ด้วย You are an enemy that requires special attention. You face the lightning directly. Commendable. ทำไมมันตัดอะมันจะยากกว่านี้ไหมมันจะมีแบบสู้ซ้ำอีกทีไหมเห็นแล้วล่ะทรงนี้คงไม่สู้แล้วมั้ง
Shogun, who was that? Seize her under the decree. Huh? Next time, I will strike twice. แต่ว่ามูเซสสนุกนะไรเดนน่ะดูมีความหลบยากนะครับมีความแบบโจมตีมาด้านหน้าแต่ด้านหลังก็โดนอะไรอย่างเงี้ย The Kamore tea house is the safest place for me to hide in this area. The only thing is, I probably won't be able to leave again for some time. I'll have to leave the next steps to you. Go to Tatarasuna and find the resistance. The Shogun's army is almost certainly about to issue a warrant for our arrest. There are very few parties that will be willing to shelter us. เสียดายเมื่อกี้อยากสู้ให้จบไปเลยจะได้รู้ว่ามันจะขนาดไหนนะครับ Oh yeah, Sangonomiya's group, the ones who came together to fight the Vision Hunt decree. สวัสดีพี่คิวครับ The resistance was founded by Sangonomiya Kokumi, the divine priestess of Watatsumi Island. Currently, it's her subordinate, Goro, who leads them in their war against the Shogun's army. เมื่อกี้ผมแพ้ที่ไหน However, the Yashiro Commission is not on especially close terms with the resistance, so your dealings with us would normally be frowned upon. But you're different, so that shouldn't work against you. As far as I can see, the resistance shouldn't have any reason to turn you away. The only issue is that we can't be sure of the resistance force's current location. You'll have to ask around along the way. You'll likely pass through territory occupied by the Shogun's army at some point, so be sure to stay on your guard at all times. Don't worry about me. I can remain hidden when I want to. I won't make it easy for them. We gotta hurry up! The Tenryou Commission could be right around the corner! Let's get out of here! อยากสู้อีกอะอยากสู้แล้วว่าเมื่อกี้รู้สึกค้างคาสู้ไม่จบแต่ไรเดนคัสซีนสวยมากนะครับเมื่อกี้ฉากเดินลงมาฉากดึงดาบโบดีทุกอันอ๋อมาร์กไม่ได้อยากสู้แล้วเนี่ยรอไป9 วันมาพร้อมตู้หน้าใช่ไหมแพทใหม่ผมเล่นตามปกตินี่แหละคงไม่ได้ฟาร์มเพิ่มมากมายครับการได้สู้ในตอนที่เราไม่ได้พร้อมมากก็สนุกดีนะLet's get down to business. There's more. You're open. ตีเราไม่โดนหรอวะเมื่อกี้เสียดายจริงๆที่เจกับไรเดนมันธาตุเดียวกันผมอยากเอาตัวนี้สู้มากเลยThe more the merrier. First round's on me. ใช่ไลฟ์อยู่โอ้สินมาผิดจังหวะมากผมเพิ่งจะสู้ไรเดนไปเมื่อกี้ใช่มันก็จะเป็นตีธรรมดาซะส่วนใหญ่แต่ว่าเราก็อยากใช้สกิลด้วยนะครับไม่งั้นสกิลก็จะเหลือแค่ป้องกันเหมือนที่ผมเล่นเมื่อกี้อ่ะคือจังหวะไหนที่ผมแบบมันทำอะไรวะดูเหมือนจะกว้างผมก็เปิดโล่ไว้ก่อนนะครับ
แล้วฉากนั้นโชคดีมากที่เปิดโล่เพราะว่าโดนสกิลนั้นฮิตเดียวคือโล่แตกไปเลยแต่ว่า HP ไม่ลดนะรอดตัวไป An answer from this world? ยังไม่ได้สู้เลยครับอ้าวแล้วยังไม่ได้เก็บเวลต้นไม้บินเหรอมีปัญญาที่ไหนเรือก็ไม่มีไม่ได้ครับเผลอแล้วไม่ได้ครับคนบอกเยอะเหมือนกันแต่ว่าเหมือนมันจะเล่นได้ตอน40ป่ะผมเพิ่งจะ30กว่าไปต่อไม่ได้ผมต้องการเรือมีอันนูนที่ใช้ได้นะครับอ้อมหน่อยแต่ว่าไม่มีอะไรครอบมั้งต้องไปดูแหละอ๋ออยู่นี่มองสกายเลยผมเห็นบาเรียแล้วผมคิดว่าผมไม่น่าเข้าได้อะเมื่อกี้มองรอบๆแล้วก็หาไอ้ต้นพุ่มๆไม่เจอนะก็เลยย้ายเลยสกิลตัวละครถ้าตัวหลักก็ตามในเรื่องเลยครับขาดอีก1สกิลก็คือใช้ทำไม้ตายแล้วได้ HP คืนแล้วหรอไม่เป็นไรมาทางนี้ละเดี๋ยวเราไปเปิดเทเลพอร์ตไว้แล้วก็เป็นอิสรภาพจากการต้องใช้เรือนะครับตัวละครผมแทบไม่มีเลยเป็นนอกจากตัวฟรีผมก็มีแค่เจ๊เปยกับหยางเฟยครับ2ตัวผมเพิ่งจะได้เปิดแค่ตู้ถาวรใช่ไหมก็เปิดเท่าที่มีครับส่วนตู้เลดอัพเพิ่งจะเปิดไปแค่10 โลเหรออัพพรสวรรค์เหรอไม่เคยอัพเลยครับอัพยังไงอ่ะโอ้เขียนตัวเบลเลอร์โอ้ไม่เคยรู้เลยครับขอบคุณครับ โทษก็คนมันไม่รู้อะไม่รู้ไม่ผิดไงใช่ไหมเอ๊ะแบบนี้ก็หมายความว่าจริงๆแล้วไดเดนเมื่อกี้มันต้องง่ายกว่านี้มากเลยนะสิอิสวะออมมือให้แล้วกันช่างมันเถอะเนาะเพิ่งรู้นี่แหละว่าไอเล่มนี้ใช้ทำอะไรเพิ่งรู้ตอนนี้เลยเนี่ยเพิ่งรู้จริงๆนะแล้วทำไมไอ้นี่มันถึงเวลเยอะกว่าชาวบ้านเขาวะทำไมมันเวล4วะทำไมไอ้นี่มันเวลเยอะมันเป็นเวล4แต่ผมไม่เคยอัพนะจัดมาแสกกายภาพของเรา
ใช่เป็นหลักฐานว่าผมเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆนะผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกผมแค่มาไล่ตบบอสด้วยทุกอย่างที่มีและที่รู้ด้วยอ๋อกลุ่มดาวให้มาใช่ไหมอันนี้มีขั้นเดียวแปลว่าถ้าอันนี้อัพได้ผมก็จะได้ฟื้น HP เพิ่มขึ้นอีกเหรอใช่ผมเป็นผู้เล่นมือใหม่ที่ผมยังเล่นไม่ครบอาทิตย์เลยนะเว้ยถึงแม้จะอยู่ที่นี่แล้วก็ตามนะครับผมคิดว่าผมเข้าใกล้แพทล่าสุดมากแล้วแต่ว่าผมเพิ่งเล่นนะอ้าวอัพไม่ได้เหรอเซคันด์วินตั้งมันไว้ก่อนอ๋อมันจะอัพได้ก็ต่อเมื่อเราอัพดาวตัวละครไปแล้วนะครับเฮ้ยขอบคุณมอนเทเลอร์นะสำหรับการสมัครเมมเบอร์นะอ๋อมันเป็นพาสซีฟก็คือช่องนี้ใช่ไหมใช่ปะหรือว่ามันคือช่องนี้วะตั้งมันเถอะถึงเวลาเดี๋ยวก็รู้นะครับหมดละผมจะอัพแค่2ตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ที่เหลือผมไม่ได้คาดหวังดาเมจอันนี้เขาคาดหวังอยู่นะมันไม่ได้นะครับยังต้องรออัพดาวแล้วเป็นพาสซีฟก็สำคัญนะถ้าหากว่าทุกครั้งที่ใช้ถ้าไม่ตายแล้วได้เลือดคืนนี่คือดีมากเลยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวละครหลักอะเก็บไม่ตายไวอยู่แล้วโดยธรรมชาติแล้วสกิลที่เป็นพาสซีฟเราอัพไม่ได้หรอต้องไปหาไอ้นี่เพิ่มอ๋อครับได้งั้นก็ไม่ยากครับผมว่ามันคงมีเหลืออยู่บ้างแหละแล้วหรอทำไมพาสซีฟอัพไม่ได้วะทีนี้แต่รู้สึกว่าตัวละครหลักที่แบบหลายดาวแล้วนี่อยู่ระดับห่างกว่าตัวอื่นมากกว่าเดิมอีกเดี๋ยวนะเราไม่ควรจะรีบตรงไปเควสนั่นคืออะไรทำไมไฟฟ้าถึงอยู่รอบต้นไม้เอ้ยต้นไม้ไม่เป็นมิตรต้นไม้ไม่เป็นมิตรตัวหน้าตู้ผมเล็งก็ใกล้สุดก็เลยเด่นแหละแต่ตัวที่อยากได้ที่สุดก็น่าจะเป็นยูราครับAnother test subject. Boom! There's more! See no more! There's more! The fairy! There's more! See no more! You're open! Ready, steady, go!
You're open. Finally, no. That tingle? I got careless. Back off! Picked the wrong test subject. ไม่ทำในเรื่องเกมนี้ครับเกมนี้เล่นอย่างเดียวนะ An answer from this world? เทเลพอร์ตที่เราเห็นตอนที่เราขับเรือมามันอยู่ไกลขนาดนั้นเหรอวะเฮ้ยหน้าตาน่าสู้จังโอ้ใช้ไฟเอาน้ำสาดใส่หัวมันบอกได้บล็อกไฟเราเลือดพอแล้วมั้งสบายไปแล้ว Eyes on me! Fall before me. You win this battle. อ้าวหลงทิศเลยเดี๋ยวมันอยู่ไหนนะไม่ใช่อันนั้นหรือเปล่าวะที่มองตอนแรกก็ใช่วะไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนเมื่อไหร่ครับก็รอดูว่าจะได้ตัวไหนมาจัดทีมบ้างนะได้ตัวไหนเล่นตัวนั้นแหละWhat's one more component? I've got your hand. Eat this. This isn't over. Take this! I've got the upper hand. Cheap tricks. I'm ready. This isn't over. Cut down like this. ถ้ามันขยันตีกว่านี้เนี่ยมันจะคูลดาวน์ไม่ทันนะสกิลบล็อกมันใช่ครับเปิดตัวแรกเลยเด่นเลยลงทิศอีกแล้วทางนู้นนะอันนี้ผมไม่ได้เล่นเฉยๆผมแค่คือผมยังทำในเรื่องอยู่นะแต่ผมอยากเปิดเทเลพอร์ตก่อนเพราะว่าให้ขับเรือมาทุกรอบก็ไม่ไหวนะอีกก่อนหนึ่งว่ะเมื่อไหร่ก็ได้ครับจริงๆทีมที่เล่นอยู่ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเล่นได้แล้วนะหรือว่าโชคดีที่มันมีกิจกรรมที่แบบผมสามารถได้เจมาพอดีเพราะเจเป็นมูฟเซตที่ผมอยากได้นะไม่ใช่ว่าอยากได้มูฟเซตหรอกอยากได้สกิลนะผมชอบตัวที่แบบเนี่ยเหมือนแพรรี่ได้อย่างเงี้ย My lucky day. To ashes! Taste
Be gone! เฮ้ยไม่มีใครบินเลยว่ะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าอยากใส่ลดคูลดาวน์ให้เจนะให้สกิลธรรมดามันใช้ได้บ่อยเอากดผิด Let's dance! La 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 la. Hi. Fall before me! Back at ya! Cheap tricks! เกลียดความติดแอนิเมชันแล้วมันกดสกิลไม่ได้จังเลยอ่ะเดี๋ยวจังหวะมากเลยโอ้ยติดพื้น This isn't over! That won't work! Back at ya! You win this battle. Huh, where have you been hiding? เปิดแมปเป็นหอกธาตุดินเหรอจริงๆก็อยากได้ธาตุดินเพิ่มสักตัวนะเพราะว่าเวลาที่ต้องทำเควสที่เป็นแบบต้องใช้ธาตุดินอ่ะผมมีตัวเอลคนเดียวแล้วสกิลมันรีนานผมมันจะใช้โจมตีธาตุได้แต่ละครั้งอะเอ๊ะไม่เทเลพอร์ตแล้วไปกันเถอะอบิสผมยังไม่เล่นเร็วๆนี้แน่ๆครับเพราะงั้นก็ไม่รีบมันล่อตาล่อใจขอเดินไปดูหน่อยนะนั่นก็ด้วยล่อตาล่อใจไปไหนละWhere have you been hiding? เอ๊ะมันคือเพราะไอ้ UFO นั้นเหรอยังครับยังไม่ได้ทำเควสเสริมเลยตั้งแต่มาที่นี่อ่ะถ้าไม่นับไอ้เควสจีบสาวนะเดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้แล้วกันเวทโลกยาวมากด้วยเหรอเห็นไว้ก่อนเลยนะครับทำในเรื่องหลักก่อนในเรื่องที่สามารถเล่นได้ตอนนี้อ่ะผมจะได้สู้กับเรเดนอีกรอบปะหรือว่ารอแพทหน้าเลยเวสไลวันน่าจะทำไปแล้วนะแต่ส่งหรือยังวะส่งแล้วสิ
ส่งเราด้วยนะครับออกสำรวจนี่คือส่งไปหาของถูกไหมรู้สึกว่าทำไปแล้วนะครับทำแล้วเพราะว่าเควสรายวันเป็นอย่างแรกที่อยากทำให้เสร็จในแต่ละวันนะส่วนใหญ่แบบพอตื่นมาเปิดปุ๊บก็จะทำเควสรายวันเลยถ้ายังไม่ได้ทำเมื่อตอนตี 3นะแล้วถึงจะไปนั่งทำงานนะครับเพราะงั้นถ้าหากว่าแบบเพื่อเสริมไหนที่พูดถึงยังไม่ได้ส่งเหรอมันมีแค่ออกสำรวจกับแรงผจญภัยไม่ใช่เหรอครับแรงผจญภัยคืออัพ AR ปกติ1 วันผมนอน6 ชั่วโมงอะประมาณ 6-7 ชั่วโมงครับแต่ว่าเฉลี่ยเราก็ตีสัก6 ครึ่งก็ได้ครับกลางๆเควสโลกเหรอที่เป็นรายวันเดี๋ยวก่อนเควสหลักก่อนแล้วเมื่อกี้ผมถามไปผมก็ลืมเช็คคำตอบเนี่ยผมจะมีโอกาสได้สู้กับไรเดนอีกปะในแพทปัจจุบันได้ใช่ไหมตอนนี้เลยไม่น่าได้นะครับมันคืออะไรอ่ะจริงอ่ะใช้เวลาทำเยอะอย่างนั้นเลยเหรอเพราะกลัวเราว่างแหละผมว่าไม่ใช่ก็คงสู้แบบสู้จบจริงๆแพทหน้าแหละแต่อยากสู้แล้วอะแต่ได้มุมเซตดีให้ความรู้สึกว่าต้องใช้เวลามองเยอะกว่าที่คิดนะครับเยอะกว่าตอนสู้บอสตัวอื่นพอผมมองเสร็จคิดว่าเห็นมุกเซตครบผมก็แบบเดินฮิวเลยพอเต็มแล้วก็ถึงจะสู้นะไปไม่ถึงสักทีอย่าเข้าไปในนั้นอย่าเข้าไปในบาเรียนะนี่คืออะไรอะไรวะนั่นสินี่มันเที่ยงคืนแล้วนะจริงๆเดี๋ยวพอปิดไลฟ์ก็ไปนั่งทำงานต่อเพราะว่าอยากปล่อยคลิปพรุ่งนี้นะครับยังตัดต่อไม่เสร็จพัซเซิลไฟฟ้าแปลว่าต้องใช้ไฟฟ้ายิงชิ่งไปชิ่งมาแบบนั้นปะก็คงอัพครับแต่ตอนนี้ผมอัพอะไรไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้เปิดกาชาถูกไหมมันอัพดาวไม่ได้ถ้าจับก็คืออัพเวลเพิ่มอย่างเดียวไม่ได้เผาเรซินเลยวันนี้เก็บไปเยอะเหมือนกันนะวันนี้
ตั้งใจว่าจะลงดันนั่นน่ะจะลงดันอาร์ติแฟกต์นะครับ Last thing I heard was that we'd pushed the resistance back to just northwest of Musojin Gorge. แค่ต่อสายไฟเหรอ I don't know if that's true. I doubt it. Their แต่เล่นในเรื่องก่อน rear ละ guard กัน isn't far from there. We're gaining ground at the moment, but I don't think we pushed them back that far. Anyway, we should focus on patrol. Fair point. The northwest of Musojin เอ๊ะ Gorge. จะว่าไปเราสู้ชาย The resistance forces are based. เข้าไปสู้กับชายได้ตอน AR เท่าไหร่นะก็ตอนพ้น4-5ไปมันคงคุ้มแหละแต่ตอนนี้มันไม่มีใช้ครับมันก็ต้องลงละเพิ่ง33เองไงเสียดายว่ะผมอยากเล่นวันนี้เลยเนี่ยแต่ว่าไม่ไหวนะ Windblade. Picked the wrong test subject. Let's get down to business. I got careless. Power that isn't Python! I got that. To the ferry. โดนทุกดอกเลยไว้ตีธรรมดาเนี่ยวันละสัปดาห์ผมเพิ่งมีแค่2ตัวไงมันไม่พอใช้แล้วครับ Nice. I'm starting to lose count. Oh, hey. You managed to escape too? Yeah. Where are you headed? Hiki Village. แต่เรา I've heard the rumors, but it's still got to be เพราะ a เรา safer อัพ place ดาว than ไม่ใช่เหรอ Warframe. มันถึงได้เปิดเวลเพิ่มครับ Don't get me started. I was recuperating on Nozuchi Beach. It's complete chaos over there. The Resistance aren't having an easy time of it. They don't have the manpower for an all-out confrontation, so they can't contend with the Shogun's army. The front line used to be further forward, but they had to retreat a couple of times. Now they're back to Nozuchi Beach. And that's where I've just come from. I was lucky to get out. It's much too dangerous. Their forces are so scattered that no one knows who's who, and anyone you run into pulls their weapon. I just ผมเข้าใจว่าดาวมันขึ้นเพราะว่าเรา I think we need to keep moving. อัพ Things แม็ก are เลเวลตลอด changing เลย so fast. The further away we can get, the better. Agreed. Why don't we stick together? Can't hurt to team up with someone. Nozuchi Beach. Sounds like that's where the Resistance and the Shogun's army are battling it out right now. เนี่ยผมเข้าใจว่าเนี่ยอันนี้มี1ดาวใช่ไหมคือตอนแรกเราไม่มีดาวใช่ปะผมอัพขึ้นมาเป็นแม็ก40ก็ได้ดาว1ไม่ใช่เหรอตัวนี้ก็40 50 60ใช่ปะแปลว่าเวลเต็มที่90 70 80 90ใช่ครับเต็มที่90ถูกปะก็ผมพูดถึงดาวนี้แย่ปกติเป็นดาวไหนหมายถึงกลุ่มดาวเหรออ๋อโอเคทำไมถึงไม่เรียกว่าดาวนี่มันดาวชัดๆเห็นป่ะดาวหรือว่าเพราะมันมี4แฉกเลยไม่ใช่ดาววะนั่นแหละ
อันนี้คือกลุ่มดาวไงอันนี้ก็ดาวเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่เรียกกลุ่มดาวเขาเรียกดาวเฉยผมจะได้ใช้คำที่ถูกต้องอันนี้เรียกว่าอะไรหรือเขาไม่เรียกอะไรเลยเขาเรียกว่าเป็น up level เฉยๆอันนี้เรียกเลื่อนขั้นกี่ครั้งอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็กลุ่มดาวดาวคืออันนี้นะครับโอเคผมจะได้ใช้คำที่ตรงกันนะ It's hard to remain on dry land for so long. Never quite seem to get my land. ผมขอโทษผมไม่รู้เขาเรียกอะไรกันผมไม่ได้เข้าคอมมูนิตี้ไปไงวะไม่ต้องใช้เรือเนาะเหมือนจะเดินไปได้นะมันมีพื้นที่เดินได้อยู่ได้เราจะได้ใช้คำไม่ตรงกันนะครับผมจะพยายามไม่ใช้คำว่าดาวกับการ up max level นะแต่ว่าอาจจะหลุดบ้างในช่วงแรกนะจะพยายามแล้วกันจะได้มีภาษาที่ตรงกันนะครับอยากกดกาชาเหมือนกันอยากได้ตัวเพิ่มแล้วแต่ต้องรอนะเฮ้ยมันวิบวับอ่ะแถวนี้ต้องซะหน่อยแล้วเอกหัวสักทีโดนเข้าตัวมันต้องมีใครอีกคนที่โยนนู่นโยนนี่มาป่ะไม่เจอแฮะเฮ้ยนายชอบไฟอย่างนั้นเหรออ้าวได้น้ำว่ะIs this an answer from this world? ใช่ผมเลือกที่จะรอเพราะผมรู้ว่าถ้าผมใจร้อนรีบเปิดตอนนี้ผมจะเสียใจทีหลังตอนนี้ก็อดทนไปก่อนใช้ทีมที่มีครับReady, steady, go! Eyes on me! Pertinent fool. Be gone. เป็นไงวะ Purging transgressions. มันไม่บอกชื่อมอนน่ะไอ้นี่เป็นอบิสเมดใช่ปะ Out of my sight. เห็นเท่ดีแต่เสียงมันเหมือนตัวTheir Majesty's gift. ไม่ใช่เด็ตัวที่ผมนึกถึงอยู่มันไม่ใช่อบิสเมดนี่หว่ามันเป็นเมดของฟูเถาปะเมื่อกี้เห็นมีคนบอกว่าถ้าดวงไม่ดีจริงไม่ได้เร็วหรอกนะ5 ดาวเชื่อเถอะผมดวงไม่ดีขนาดที่ผมจะได้5 ดาวตัวที่ไม่อยากได้ครับแล้วเสียสแต็กทั้งหมดไปเพราะงั้นเราจะไม่เสี่ยงนะเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยกลายเป็นฟูเถาเรียบร้อยนะครับสละให้
อ๋อเหรอถ้ากดเมาส์กลางจะขึ้นเหรอเห็นทุกอย่างเป็นภาษาจีนใช่กดเม็ดฟรีแล้วผมก็ได้แต่อาวุธสีน้ำเงินผมทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าผมการันตีได้ครั้งเดียวผมมีเพชรแค่นั้นถ้าหากว่าผมรู้ตัวว่าผมสามารถการันตีได้2 รอบจะเก็บไว้พิจารณาแต่สมมุติว่าผมเกิดกดแล้วมันไม่หลุดเรทขึ้นมามันได้การันตีตัวหน้าตู้สแต็กผมก็หายหมดถูกไหมนะเติมครับตอนนี้เติมแค่นั้นแหละเพราะว่ามาไม่ทัน Battle Pass There's more! This will end you! มันไม่สู้แล้วว่า2 ตัวนี้ออกไกลไปมั้งโดนด้วยนะอ่ะมาดูให้หมดก็ได้วะ How's this? There's more! Finally, No. มันต้องดรอปของสิใช่ยูลากอะไรเด่น I'll keep this close. เฮ้ยผมก็เล่นตกปลาบ้างนะแค่ยังรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเฉยๆมันจะมีแบบที่จำเป็นว่าตกปลาเนี่ย Don't hold back! I'll protect us. I dare you! Watch your step! Back off! Show me what you've got! A word of I need to train harder. I've been bested. You saved me. I thought I was about to อ๋อเหรอ die. หอกไรเด่นได้จะตกปลา Thank เหรอ you so much for your help. I'm Tepe. นี่มันหลอกขายระบบตกปลานี่หว่า I'm with the resistance.
I was sent to the front line just recently. I was looking forward to doing my part. Instead, it seems I fell at the first hurdle. So, you aren't dressed like resistance fighters? Have you come here looking to sign up? ผมคิดว่าผมคงตกปลาถ้าเปิดไรเดนได้นะแต่ถ้าไม่ได้ก็ยังไม่ตกนะ Great. Just the other day, I heard General Goro complaining about how desperate we are for more people. Your support will make a big difference. I'll escort you back to our camp. But first, let me bring you up to speed on our current... As you can see, the resistance are at a constant disadvantage. The goal of the Shogun's army is to uphold eternity. To this end, they have the support of the Tenryou commissions. As for us, vision bearers are few and far between as it is. The fact we're even able to hold out is thanks to the brilliant strategic mind of Her Excellency, Sangonomiya. We're also indebted to the great courage shown by General Goro. If only I had a vision myself. Not only would I be better placed to share Her Excellency and General Goro's burden, but I'd be able to hold my own on the battlefield too. I couldn't help but notice that you used elemental energy when saving me just now. You must have a vision yourself? She's a special case. She doesn't have a vision, but she can control the elements. ทำไมชื่ออาวุธดูไม่น่าใช้เลย Serious? That's incredible. I guess that means you're immune to the vision hunt decree. You have to let me introduce you to General Goro. Perhaps I can also make a worthy contribution this way. Of course, I'd much rather prove my worth by the sword. Anyway, we shouldn't delay. Let's head off. เดี๋ยวไว้ค่อยดูอีกทีนะว่าจะไม่รู้สิผมก็อย่างที่บอกแหละผมไม่ได้สนใจตัวที่ใช้หอกเท่าไหร่นะเดี๋ยวขอดูกันว่าไรเดนจะมาหาเราหรือเปล่าถ้าไม่มาก็อาจจะไม่ต้อง My lucky day. อุตส่าห์ใช้ธนูไฟฝนตก Hey, it's just a little lightning. No need to fear it on the open ocean, so there's even less need to fear it on dry land. Fairy. อะไรอ่ะมันตกเด็กเลวไฟฟ้าแล้วเทน้ำเข้าไปเฮ้ยมันระเบิดแบบกดใช้ซ้ำได้กดละฟ้าผ่าล่อฟ้าเหรอหรือยังไงNot bad. How's this? โอ้นี่ใช่ไหมที่เขาบ่นกัน Come on, we can do it. โอ้ชีวิต Eyes on me. ยังไงนะ
dance. Hi. Hi. ไม่ตายหรอกมั้งโอ้ยนั่นไงพูดปุ๊บโดนไป1 ทีเราควรจะต้องเปิดเทเลพอร์ตอ๋อตรงนี้มันเหยียบไม่ได้ฮะแย่แล้วไม่ถึงแน่เลยอ่ะแย่แล้วมันเสียเลือดเรื่อยๆนี่เพิ่งเห็นเพราะอะไรอ่ะเพราะตัวเปียกเหรอมาตายตรงนี้แหละตกลงมาตายหรอโดนพิษหรอมีที่พักก็พักซะไอ้จอม่วงๆเนี่ยนะ Let the show begin. Oh, hi. Hi. ไม่ต้องขึ้นมาตั้งนานไอ้พวกเลวไอ้ฟ้าเลว ทุกอย่างเลวที่นี่Let's dance. Power that ended Haishan. สนามสู้ยากจัง Ready, steady, go.โอ้ยแรงWindblade. Cut down. Like this. Is this an answer from this world? มีใครนั่งเฝ้าอยู่ด้วยเฮ้ยดาบเล่มนี้นี่มันยังไงนะI've still got some kick. My blade. ใช้ระหว่างสู้ไม่ได้โทษ Let the show แต่ว่าครั้งแรกเมื่อกี้เป็นข้อยกเว้นครับบังเอิญกดก่อนไฟ Back at ya. The fairy. เ
เดี๋ยวไว้จะไปเปิดกล่องให้มากกว่านี้แล้วจะไปอัพต้นไม้นะครับตอนนี้ก็เล่นไปก่อนรับล่อๆตรงนี้แต่ชีวิตน่ากลัวมากคนที่นี่ไอ้นี่เองนี่แกเป็นเจเนอเรลเหรอเนี่ยดูไม่ออกเลย This is what happened, General Goro. I was surrounded by shogunate samurai, and they came to my rescue. They can use the เดี๋ยวน่าจะปิดไลฟ์แล้วนะปิดแถวนี้แหละ The resistance could really use people with that kind of skill. ไม่งั้นมันจะไปเรื่อยนะเที่ยงคืนกว่าแล้วด้วยหลายคนน่าจะไปนอน I presume you've heard that the goal of the resistance is to defeat the shogun's army and repeal the Vision Hunt Decree. This is no easy task. Each who sets foot on the battlefield must be ready to sacrifice their life. Tell me, why do you wish to join us? The resistance cannot accept any who don't possess a warrior's will. You're referring to the ceremony to mark the 100th vision seized under the decree, right? Yes, there was a disturbance allegedly. Highly unusual considering that the Raiden Shogun appeared in person. But why do you wish to discuss this all of a sudden? Unless you have... What? Yep, we had a fight with the Raiden Shogun and everything. Then we grabbed the Vision Bearer and whisked him off to safety. After that, they added us to the army's wanted list. Now that you mention it, we did just recover a bounty notice from it. It read, "Reward for the capture of a blonde-haired traveler and their mysterious flying pet." What? Who are they calling a mysterious flying pet? My apologies. I understand your situation well enough for now. On behalf of the Resistance, welcome to our ranks. Her Excellency is currently away from the camp. We don't know where she went, but she instructed us to take care of everything in her absence. I will ask Tepe here to show you around the camp first, and then dispatch you straight to the front line. Yes, sir. I used to be in the logistics division, so I'm the right person to show you around. I'll make sure you get a warm resistance welcome. เป็นสถานที่ตั้งค่ายที่แย่มากดูจากสภาพอากาศ Some of เลย my นะ friends are recovering there. Last time I saw them, I promised that I'd introduce any new recruits. เกือบแล้วว่ะไม่ได้เผาเรซินเลยลืม Is this a new recruit? Looks like a strong addition to the troop. Hopefully someone I can spar with after. ผมไม่ควรลงดันอาร์ติแฟกต์หรอผมควรจะไปตีบอสหรอ Brand new recruit, and your first thought is งั้น to ตีบอส start ก็ได้ sparring with them. Tepe, did you bring this one in? Well, the enemy are much stronger than we could have imagined, but we're at one point there were a horde of enemy troops surging towards us like the tide. ทำไมเรื่องมันฟังดูอลังการจังเลยวะ I drew my blade and charged. Look at you. When did you grow nerves of steel? This lady stole the show, though. When she saw me tiring and falling back, she burst ตู onto เห็น the เอง scene แพ้ and เลยแห took ละ down a whole group of them in one fell swoop. They were no match for her at all. I heard she even stormed the Vision Hunt ceremony, and that the Raiden Shogun herself failed to take her down. Amazing work, both still. I can believe most of that, but her facing off against the Raiden Shogun? Either way, to tell นั่น the หลับหรือ truth, ตาย with all the ดู losses ไม่เหมือนหลับ we've แต่ก็ sustained recently, ไม่น่าจะมีศพมานอนอยู่แถวนี้นะ starting to lose hope อ๋อหายใจอยู่ in our ability to hold out much หลับเหรอ หลับตรงนี้ไงแน่ But seeing fresh recruits join our ranks and hearing Tepe's exploits, I'm itching. That's a lukewarm epiphany if you ask me. Well, you're lying there itching to get better. It did? Well, do you need me to get you something to dress it with? I heard about a remedy recently อ๋อ that มัน uses มีเพิง wild bugs. แหมมุมไม่บอก All เลย you เมื่อ need to กี้ do is grind แต่ก็ยังไม่น่านอนอยู่ดี powder นะ and it makes a very effective dressing. They say it feels cool on the skin and acts fast to complete. Sure, I'll take one. Thanks. Sounds a little strange to me. Well, how about we let our new recruit decide? I'll stay here and make some. If you're a fan of weird and wonderful remedies, please gather some Onikabuto for me. But if you're more of a wolf hook advocate, bring some of those instead. Personally, I recommend we try the new remedy. It's
งั้นเราไปหาบอสตีกันก็ได้งั้นที่ผมต้องใช้อีกเยอะเลยก็คืออัพตัวละครไฟฟ้านะครับเพราะว่าเราจะต้องอัพเดปเปอร์เพิ่ม Hey, it's just a little lightning. No need to fear it on the open ocean, so there's even less need to fear it on dry land. If you ever want to trade tactics, ก็มีแล้วอะ ขาดแค่หินนี่ที่ยังไม่ได้หานะครับกล่าวว่าเดินไปถ้าเจอก็จะเก็บหินไปแค่นั้นนะธาตุไฟก็ยังไม่ได้ใช้ธาตุน้ำก็ไม่ได้รีบ I wonder when ของ I'll พอ be อยู่ as แล้วด้วย tall as my big sister. ต้องตีอันนี้เพิ่มเหรออีกแล้วเหรอเลเวล30ขึ้นไปตอนนี้ก็ใช่เนาะตีอันนี้อีกรอบเหรอขี้เกียจจังเลยอ่ะมันไม่สนุกอ่ะอ๋อใช่มันมีดันที่ให้ไอ้ใบนั้นเนาะที่ให้ไอ้ใบนี้ใช่ไหมลงวันนี้ก็ได้ใช้ไอ้ซามาอะไรนี่คือใคร40ขึ้นไปก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับจริงๆผมว่าผมกลับเมืองไปคราฟได้นะไอ้ใบนี้เนี่ยเราแวะไปดูแล้วกันหรอคนละใบเหรอแต่มันบอกว่าคราฟได้นี่หรือว่าผมจำผิดนี่ไงมันคือนี่ปะวัสดุยกระดับตัวละครและอาวุธผลของการจำรูปแต่ว่าไม่จำชื่อสมมติว่าใช่ประมาณนี้ใช้กี่อันก่อนใช่ชื่อนี้เลยนะครับแต่รู้สึกว่าใบเดียวไม่เคยพอเพราะฉะนั้นก็เอามาเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวตีไปก็คงได้ใบนี้เพิ่มมาอีกพอกันก็เอามาก่อนครึ่งหนึ่งหมดแล้ว2 ใบแล้วพอแล้วเพราะว่ามีดาวแค่นี้ดาวเหรอไม่ใช่ดาวสิมีเวลแค่นี้นะครับอ๋ออัพอันนี้ได้ด้วยมันอัพได้ถึงไหนอะ
งสัยต้องเทหมดจริงๆมาเทหมดก็ได้มันก็จะหมดอยู่แล้วนะวันนี้รู้สึกเล่นเยอะแล้วครับคงตีบอสแบบที่มันคงเล่นอะไรที่มันง่ายนี่แหละจะได้ไม่เหนื่อยไปนะแต่ต้องไปตัดคลิปต่อโอเคยังได้อีกก็ไปหาเพิ่มมาผมรู้สึกว่าใช้ลมดีแล้วครับทีนี้เราจะต้องไปลงดันที่มันให้เล่มนี้ปะหรือว่าอย่างอื่นก็ต้องเป็นเล่มเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราใช้นี้ถูกปะใช่ไหมครับอันนี้ปะวาร์ปมาก่อนแล้วกันไลฟ์มันดีเลย์นะครับต้องดูชนิดเล่มด้วยเหรอดันถูกแต่สมุดคนละเล่มอ๋อมันเปลี่ยนตามวันเหรองั้นก็ยังไม่ต้องใช่ไหมเราก็เริ่มจากการดูว่าเราขาดอันที่เราต้องการตอนนี้มันหน้าตายังไงแล้วกันเป็นพินแฮะงั้นก็ยังไม่ต้องตีเพราะว่าเล่มนั้นก็น่าจะยังเหลือเรายังไม่ได้ใช้เลยนี่ครับงั้นไปไหนดีอาร์ติแฟกต์บอกว่าอย่าเพิ่งลงใช่ไหมงั้นผมตีบอสเหรอหรือยังไงยังไงนะกดที่นี่เหรออ๋อนี่ไงพุธกับเสาร์แต่ก็ไม่ได้รีบนะก่อนหน้านี้ก็เล่นแบบไม่ได้อัพเลยก็เล่นได้นะ ก็เดี๋ยวรอวันแล้วกันครับอาวุธมันต้องใช้ไอ้เม็ดกลมๆอ่ะมันหาจากไหนอ่ะไปไม่ถูกมันมีวิธีดูที่ง่ายกว่านี้ไหมว่าดันมันอยู่ที่ไหนข้างๆหมาป่าใช้อันนี้อยู่ครับชอบด้วยใช้อันนี้แหละเนี่ยหาอันนี้ไม่เจอดันเจียนแห่งการต่อสู้เมืองเสียงสายฟ้าอังคารศุกร์อาทิตย์แล้วไอ้เมืองเสียงสายฟ้านี่มันคืออะไรครับดันเจียนนี้ยังไม่เปิดอันนี้ดรอปจากเมจก็ตีเล่นไปอันนี้ก็40ทั้งนั้นเลยแปลว่าอัพมากกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมต้องทำเนื้อเรื่องไกลกว่านี้ทางซ้ายของ Dragon Spy
อาวุธอื่นยังไม่ค่อยมองครับเพราะว่านอกจากอันนั้นผมก็มีแค่ธนูเอ๊ะนี่คือดาร์คอนสปายถูกปะอ๋อเหรอ40คือเวลมอนเหรอไม่ใช่ AR เหรอแต่มันเป็นลูกจ็อกนี่ก็ตีไปก็น่าจะได้เองปะยังไงดีวันนี้อาวุธชิ้นอื่นมันมีแต่ธนูเนี่ยธนูผมแบบตัวประกอบมากเลยไม่ค่อยได้ใช้นะมีไว้ใช้ทำเควสอย่างเดียวกับนานๆทีที่แบบมันเป็นต้องใช้พลังธาตุนูนธาตุนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยยังไม่ได้ปั้นเอามาลงกับตัวเมลี2ตัวหลักแต่ว่าเปิดยังไม่ได้อาวุธก็ยังไม่ได้นะเดี๋ยวขอเช็คหน่อยขาดที่นี่5 ก้อนแต่เดินไม่ค่อยเจอน่ะหรอลงเนี้ยหรอเลไลคือเอาไอ้เนี้ยหรอเอาใบ EXP ตกลงเราตีอะไรดีวันนี้หรอเลไลคือมันคุ้มเหรอผมดูไม่ออกอ่ะอะไรวะอ้าวเดินไม่ได้ขึ้นมาเราเริ่มจากการดูสมุดไหมว่าขาดอะไรบ้างไม่พูดถึงดันที่ต้องลงจบกันไปไหนดีมาบาร่าผมน่าจะยังอัพไม่ได้นะเอ๊ะมันขึ้นเวลมาแล้วนี่นะมาบาร่าขึ้นมาเวล 1ไม่ได้อ่ะต้องขึ้นมากกว่านี้ก็ต้องตีไอ้นี่แหละไอ้นี่แล้วอ่ะไม่อยากสู้เลยไม่หนุก
อ้แร่พวกนี้นี่ก็เปลี่ยนตาม AR ใช่ไหมเหมือนครั้งแรกที่มาแถวนี้มันไม่ใช่สีนี้นะวัดแม่ทัพคืออะไรแต่ว่าจะตีตัวที่ไม่ยากนะครับวันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยแล้ววันนี้เล่นเยอะแล้วอยู่ๆก็ได้งาน ผมชอบตีเองนะแต่ก็ขี้เกียจตีตัวนั้นด้วยนะแล้วไอ้หินที่เราอยากได้ก็ไม่อยู่แถวนี้ ตีไม่โดนด้วยนะWhere have you been hiding? ผมว่าคิดแล้วไม่ออกตีบอสมันก็ง่ายดีแหละเฮ้ยอยู่ในซอกต้นไม้จุดที่เจอแร่ใช่ไหมก็คือตรงนี้ปะเดี๋ยวพอเก็บตรงนี้เสร็จก็มาร์กใหม่เมื่อกี้คือตรงนี้อ๋อต้องกดยืนยันด้วยในอนาคตมันจะมีธาตุน้ำตัวอื่นไหมอะที่แบบดรอปไปนั้นเหมือนกันหรือว่ามีตัวนั้นตัวเดียวนี่เราหาอะไรอยู่วะไม่ได้หาอะไรน่าจะมีตัวเดียวตัวนี้ก็ไม่ดรอปถูกไหมไม่ขึ้นโชว์ในนี้เลยตีบอสก็ได้ครับมันมีโอกาสได้ของทองนี่ถูกปะตีบอสก็ได้ครับเฮ้ยนั่นมันแร่สีขาว
แร่สีขาวที่เราตามหาครบแล้วดิแบบนี้ได้แล้วอาวุธใช่เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วนะ เดี๋ยวเคลียร์เรซินเสร็จจะรีบไปแล้วครับใช่ต้องทำดาบแล้วเพราะว่าตัวนี้ไม่มีอาวุธใช้นะแล้วตีโคตรเบาแต่ก็ดันจำไม่ได้ว่าเล็งอันไหนเอาไว้เดี๋ยวอ่านใหม่ถ้าใช้อันนี้ก็คือออฟเดียวกันกับที่ตัวเมนคาแรคเตอร์ใช้อยู่เลยอ๋อที่สีขาวให้โนเอลใช้เพราะว่ามันได้ป้องกันใช่ไหมหรอเชียร์นี้กันเหรอคือตัวผมอะผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่มันบวกป้องกันเพราะว่าเราโดนโจมตีเราก็เจ็บใช่ไหมล่ะเฮ้ยพี่ชุดมาสวัสดีครับสีดำใส่ได้หลายตัวโปรโตไทป์ไปนะเอ๊ะจะว่าไปพี่ชุดเล่นเคนชินไปนะกำลังหาแนวร่วมนะครับคนรู้จักเล่นด้วยเพราะว่าตามใครไม่ทันเลยสรุปพี่ชุดเล่นนะครับแต่ว่าตัน60เรียบร้อยอ๋อเหรออินาซึมะจะใช้ดาบเป็นแบบอื่นเหรอที่มันได้ครับโปรโตไทป์ก็ได้คนเชียร์เยอะโปรโตไทป์ก็ได้มาอันนี้แหละไม่มีใครสามารถช่วยเราในเรื่องนี้ได้นะครับโอ้แบบนี้ผมก็ตามพี่ชุดไม่ทันอยู่ดีแย่แล้วนี่ผมจะต้องรีบเก็บเวลเพื่อตามทุกคนที่ทันสินะเขาบอกว่าดาบใหญ่ของอินาซึมะมันห่วยแหละอันนี้แล้วกันนะโปรโตไทป์ก็ได้เห็นคนเชียร์เยอะนะครับมันเป็นเพียวโจมตีนี่ใช่ไหมอันนี้แหละดาบนี้ใส่ให้ยูล่าได้ด้วยเอ๊ะใช่ไหมวะอันนี้นะแนะนำเหมือนศิลป์เลยครับให้เล่นตามที่ชอบนะอันนี้นะ มีชุดใส่เติมเหรอคิดว่าพี่ชุดจะเติมหนักแค่โดตาอย่างเดียวนะครับ
ให้อันนี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าตัวอื่นยังไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่นะครับมากดแล้วไม่คิดเยอะเพราะว่าคิดเยอะไปแล้วนะครับใช่เราอ่านเป็นพี่ชุดเป็นเสียงพี่ชุดนะเติมไปแล้วมันหยุดไม่ได้ใช่ไหมครับระดับใช้แล้วหลังจากที่ใช้อันนี้มาอย่างยาวนานแล้วก็ต้องทำใจอัพมันเพราะว่าไม่มีอะไรจะใช้นะครับนี่แหละมันก็จะขาดที่นี่ชื่อ Rain of Arrow อะไรสักอย่างเราก็ต้องไปครับอ๋อเหรอผมควรจะตกใจอันหน้าหรืออันหลังเนี่ยผมควรจะตกใจประโยคไหนครับผมยังอยากหาเกมเล่นกับพี่ชุดอยู่นะแต่ผมตามเกนชินใครไม่ทันเลยผมมาผิดที่เปล่าวะมันไม่เห็นมีครับเลยผมตกใจทั้งสองอันเพราะว่าพี่ชุดเติมโดต้าก็เยอะนะต้องฟาร์มดันใช่ไหมถ้าเราถามมันจะบอกมาว่าดันไหนเรามาต้องดูที่นี่ดีกว่าดันเจียนยังไม่เปิดไปแลกร้านก่อนนะจะไปรีเย่แลกของผมยังไม่ได้ดูคลิปล่าสุดพี่ชุดเลยอะลงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ปะมันไม่ขึ้นเตือนอะผมเพิ่งเห็นเมื่อกี้แหละไปกลับเมืองนู้นมันอยู่ที่นี่อ๋อดันเจียนไม่เปิดเมื่อกี้คืออีกวันใช่ไหมผมไม่ได้ดูวันเมื่อกี้ผมจะคิดหาดาบให้ยูล่าก็ต่อเมื่อผมได้ยูล่าแล้วนั่นแหละมันคืออันนี้3 อันพวกนี้ก็น่าแรกนะแต่ยังไม่ใช้เนาะได้มีอาวุธใช้แล้วน้ำตาจะไหลอัพได้แค่นี้เดี๋ยวหามาเพิ่มนะนี่โชว์มูฟเซตให้แมวมันดูตกลงเราตีอะไรเราตีบอสเหรอดาบสั้นที่คือดาบเล็กใช่ไหมมันเอามากันนี่มันเคมอลไหนคือดาบสั้นวะมันไม่มีดาบสั้นมันมีธนูเคมอลหนังสือแล้วก็หอก
เอาเป็นว่าดองแต้มไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันของดาบเล็กผมแลกไปแล้วของเมืองลมอ่ะเมืองหนึ่งอ่ะแลกไปแล้วสรุปว่าตีบอสแล้วกันถ้าได้ไรเด่นผมก็ต้องหาของอยู่ดีถูกป่ะก็หามาเผื่อเยอะๆเผื่อปั้น2ตัวก็ตีไอตัวแรกที่เราตีคือไอลูกบาศก์ง่ายสุดแบบตายนี่แหละเดี๋ยวนี่น้ำแข็งนับอาวุธได้อีกเหรอยังไงอะอ๋อเหรอไรเดนไม่ใช้เหรอต้องเป็นบอสที่นู่นเลยใช่แลกหมดแล้วแต่เดี๋ยวเล่นๆไปมันก็ได้เพิ่มครับไม่เป็นไรก็เปิดกล่องไปเดี๋ยวมันก็มาไม่รีบแหละตกลงเราทำอะไรกับเรซินดีวันนี้ผมกลัวว่าไปตีบอสที่นู่นมันจะยากอ่ะวันนี้ผมเหนื่อยแล้วครับหรอสมุดเดลไลน์นะมันคืออันนี้ปะอันนี้เนาะอ๋อมันใช้คู่กับไอหินสีประหลาดที่ผมได้มาเมื่อกี้ใช่ไหมเรซินอ่ะเดลไลน์แล้วกันนะดีไหมวะผมก็ไม่ได้จับใครเพิ่มนะคือเข้าใจแหละว่าอยากให้ตีเพราะเดี๋ยวในอนาคตจะได้ใช้เยอะแต่ผมก็ไม่ได้อยากอัพใครเพิ่มนะตอนนี้ลูกบาศก์ม่วงก็ได้คือเท่าที่อ่านคือมันในอนาคตผมจะขาดทุกอย่างอะผมว่านะตีลูกบาศก์ก็ได้เดี๋ยวขอดูอีกทีมันใช้อะไรอัพเนี่ยขาดแร่แต่เดี๋ยวในอนาคตผมก็ต้องแบบก็ต้องใช้เยอะใช่ไหมล่ะนี่ก็9ละแล้วเผลอๆอาจจะต้องเอามาอัพเป็นอันนี้ด้วยนะครับหรือปกติเขาไม่อัพกันหรือมันดรอปอันนี้มาเลยตีไปก่อนแล้วกันนี่มันตีง่ายนะคิดถึงวันเก่าๆวันนี้เราไม่มีพี่หมีแล้วเราไม่มีนกด้วย
อ้าวลืมหลบเหม่อเฉยเดี๋ยวนะแล้วตอนที่มันแยกเป็น3 อันผมใช้ใครตีวะโอเคมันก็ใช้ธนูไงลืมชื่อแอมเบอร์ไปเลยนะครับไปไหนต่อดีเพราะบอสมันจะไม่เกิดเร็วๆนี้ถูกไหมหรือว่าเราแค่แบบวับไปวับมาแล้วก็จะกลับมาเลยผมเหม่อจริงเมื่อกี้ผมเหม่อแบบอยู่ก็ลอย เหนื่อยแหละวันนี้เล่นเยอะแล้วเหนื่อยแหละมันมีเวลาเกิดใหม่ต้องรอเนาะไฟตอนนี้ถ้าได้ใช้ก็มีแอมเบอร์แต่ว่าใช้น้อยมากครับส่วนใหญ่ใช้ทำเควสมันไม่ต้องอัพก็ได้นะผมอยากรอตัวอื่นที่มาแบบเป็นธนูไฟอีกตัวมากกว่าซึ่งก็เหลือแค่ไอ้ดอกไม้ไฟใช่ไหมธนูไฟอีกคนไม่รู้ได้เมื่อไหร่เหมือนกันแต่ว่าควรจะอัพไหมเช็คเวลาเกิดในสมุดได้เหรอตรงไหนวะJean will be upset if she catches us lazing around like this. อาวุธอัพได้อีกกดตรงบวกได้เหรอผมคิดว่าผมใช้หมดแล้วนะเมื่อกี้บวกไหนคือบวกมีบวกเดียวแต่ว่าไม่ใช่เนาะหมายถึงบวกไหนครับมันมีดีเลย์นะเดี๋ยวผมลองเทเลพอร์ตเล่นทีหนึ่งหรอต้องไกลเลยเหรอต้องวับหลายรอบน่าเบื่อจังจริงๆเราตีบอสตัวอื่นเลยก็ได้นะเราก็แบบตี2 ตัวกลับไปกลับมาจริงด้วยมันไม่ยอมเกิดเราไปที่อื่นกันเถอะผมตีตัวนั้นก็ได้ตัวที่ไม่อยากตีเพราะว่ายังไงก็ต้องตีใช่ไหมถ้าหากว่าจะอัพบาบาร่าแกก็ได้ไม่ใช่มาถึงแล้วแพ้เหมือนเดิมยังคงจำมุกเซตไม่ได้นะมุกเซตงงใช่วันนี้ไม่พร้อมจะเหนื่อยแล้ววันนี้เล่นนานมากนะครับเหนื่อยวันนี้เหนื่อยสุดตอนไหนตอนที่2 เควสนั่นแหละเควส13นั่นแหละFrom our homeland, or a fool who trespasses upon the waters of Chingsa. Coveting the shapes of the living, pure water can take on many forms. In this way, shall water deliver your punishment. เมื่อกี้มีอ่านคอมเมนต์อยู่มาตีกัน
Just a scratch. ทำไมเป็นตูที่โดนไฟฟ้าช็อตวะ Bet you can't keep up with me. แล้วทำไมทำตัวอย่างนี้มันตีไม่ถึงโว้ยทำไงทีนี้กลับมาดิวะ The power of water is its ability to take any shape. Prepare to be blown away. เอาลงน้ำTo ashes. เกลียดมันเสมอต้นเสมอปลายจริงๆไอ้พวกมูฟเซตน่าปวดหัว Without solid ground, terrestrial creatures become simply helpless. ก็เสียเวลาฮิวมากก็ไม่ได้มันจับเวลาเนาะ Power of water is its ability to take any shape. หรือก็ได้วะ I'll protect us. เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน Not bad. ไม่ได้มันโดนแรงนี่ก็ต้านทานยับเลยเกลียดยังไงก็เกลียดอย่างนั้นจริงๆมาแย่ตรงเดทีมันใช้บาบาร่ามันตีไม่ได้เลยนี่แหละ Also to comprehend its horrors. แล้วไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่มันเผาเลือดเนี่ย No one escapes my sight. Go, Barret Bunny. อยู่นั่นไม่ได้วะสู้ไม่ได้ครับต้องตามมีตามเกิดแล้วล่ะสู้ไม่ได้ครับ It's not over. ตาย Why has everyone stopped? สู้ไม่ได้ครับทีมนี้ไปตามตัวนู้นมันสั้นจังเลยวะ Crew, set sail for ไม่ได้ทีมนี้เล่นไม่ได้เลยตัวนี้อ่ะLet's see what happens when you lose your foothold. โอ้ยโดนอีกไม่น่าโดนเลยน่าจะแดชแล้วผมจะเปลี่ยนทีมมาเล่นแล้วกัน Power of water น่าจะต้องยอมแพ้นะ is รอบ its นี้ ability to take any shape. Let it rain.
You got ต้องเปลี่ยนทีมมาเล่น อีกทีมหนึ่งเล่นน่าจะสบายกว่ามากๆนะครับเดี๋ยวลองดูเพราะว่าอีกทีมหนึ่งจะใช้โจมตีธาตุเยอะแล้วก็ฮิวไม่ใช่ธาตุน้ำด้วยอุ้ยไม่มีเลือดเดี๋ยวมาใหม่คิดว่าทีมนี้สู้ได้นะแต่ลองดูครับยังไม่ได้ใส่อาร์ติแฟกต์แบบที่อยากจะใส่นะยังไม่ได้หาแล้วหรอมันมีแร่เวลสูงกว่านั้นใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปวุ่นวายตรงนั้นนะครับตีอันนี้ให้มันจบๆกัน An assassin from our homeland or a fool who trespasses upon the waters of Chingsa. Coveting the shapes of the living, pure water can take on many forms. In this way, shall water deliver your punishment. Hit! ลิซ่าก็ตีเบาแล้วเลยมันไม่ได้ทำของนะ Incinerate! Leave it all to me. กลายเป็นสู้ไม่ได้ต้องจัดตีใหม่เลยอะเล่นไม่ได้ทั้งสองตีนี้ไม่มีของ Don't be such a เผลอตีไม่ทันมันรีเลือดเนี่ยไม่ทันมันรีเลือดเนี่ยไม่สู้แล้วไม่พร้อมไม่ยุ่งกับเราอ้าวไม่ได้อ้าวหมดแรงตายอีกโหชีวิตตายซ้ำซากลิซ่าทำดาเมจไม่ได้นะครับยังไม่ได้ทำของทีมนี้อ่ะไม่ได้ละกลายเป็นตีตัวนี้ไม่ได้ไปเลยก็ต้องกลับไปตีไฟฟ้าเหมือนเดิมไม่งั้นต้องจัดทีมใหม่แต่ก็ขี้เกียจอ่ะหรือไม่ก็กินยาตอนสู้ก็สู้ได้ครับก็มันไม่ได้ปั้นมันก็เลเวลแค่นี้เรายังไม่อยากลงทรัพยากรกับทีมที่ไม่ใช่ทีมหลักอะพอบาบาร่าเป็นธาตุน้ำด้วยแล้วมันแบบตีไม่ได้นะไม่หรอกผมแค่กลับไปตีไฟฟ้าเหมือนเดิมเราไปหาตัวที่ง่ายดีกว่าครับไปอ๋อเห็นบอกว่ามันมีคริสตัลเวล3ที่ผมไม่ได้ใช้ใช่ไหมนี่ไงเพียบเลยแต่เท่าไหร่จะเหลือไว้1ทำไมวะเวลาโจมตีมันไม่ได้ให้เพียบุษหน่อย
บันทอนด้วยนี่หว่าไปจะไปแล้วครับอันนี้กำลังใช้เรซินแล้วถ้าผมอยากสู้จริงๆผมน่าจะแค่ใช้ไอเทมฮิลก็น่าจะผ่านแล้วอะแต่ว่ารู้สึกไม่อยากวุ่นวายกับมันผมไม่ได้อยากอัพบาบาร่าเท่าไหร่ด้วยมั้งถ้าหากบอสที่อินาซึมะมันง่ายก็เล่นได้ครับแต่ว่าถ้าอยู่ที่นั่นไม่น่าง่ายหรือเปล่าก็ถ้าไหวแต่เหนื่อยวันนี้ก็ไม่ค่อยพร้อมครับรู้สึกว่าวันนี้เล่นเยอะยังไปได้อีกที่หนึ่งลืมดูด้วยเมื่อกี้ว่าได้อะไรบ้างตีใครอีกสักคนใครดีธาตุดินก็ไม่มีเลยไฟก็ไม่ค่อยได้ใช้มันก็มีแค่ไฟฟ้ากับน้ำอะพอหนึ่งในตัวละครที่เล่นเป็นตัวละครหลักมันก็เลยข้ามไปได้ตัวหนึ่งอะนะไอพี่ขับอะไรดีน้ำแข็งก็ไม่มีตัวอันนี้ลมก็ไม่ได้ใช้บอสประจำสัปดาห์ตีแล้วทั้ง2ตัวครับผมเพิ่งมีแค่2ตัวใช่ตีแล้วทั้งคู่เดินเล่นแล้วกลับมาตีตัวเดิมเหรอแร่มันไม่เกิดให้ผมเร็วขนาดนั้นใช่ไหมแต่อยู่แถวนี้แล้วกันไปเจอกันเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วเหมือนกันตอนนี้ไม่มีแร่ให้ตีให้
บอสคังคกตกลงมันใช้ AR เท่าไหร่ครับถ้าผมปลดได้เดี๋ยวผมปลดเลยแค่40ก็ยังไม่ได้ครับผมเพิ่ง30กว่าไง33ปะบอสชายก็40มั้งคิดว่า40นะเหมือนวันนี้จะดูไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เข้าไม่ได้นะครับเนี่ยอันนี้ใช่ไหมเข้าไม่ได้35อันนี้35แต่เข้าไม่ได้ครับขาด2เวลเราน่าจะกลับไปตีบอสไฟฟ้าได้แล้วนะแล้วเดี๋ยวก็20นั้นก็เก็บไว้เล่นๆนะครับยังไงถ้าหากว่าตื่นเช้ามามันยังไม่ตัน160ผมก็โอเคหมดอะนี่คือเกิดแล้วถูกปะไปตีซ้ำอีกทีตีให้จบๆเหนื่อยแล้ววันนี้ต้องทำงานต่อด้วยจริงๆผมอยากสู้กับชายอีกรอบมากเลยนะเดี๋ยวรอ35ก่อนจะรีบไปตีเลยลองหน่อยสิมันสุ่ม 50% ป่ะที่มันบอกอะมีคนบอกแล้วว่าชั่วโมงละ8ครับใช่ปะชั่วโมงหรือนาทีวะชั่วโมงเนาะเดี๋ยวใช้ไฟฟ้าทำไมวะเนี่ยก็จริงๆอยากไปแล้วแต่ว่าเรซินมันยังไม่ได้ใช้ไงก็ต้องเก็บให้ครบนะเดี๋ยวลืมเมื่อคืนก็เกือบลืมตีบอสเคาน์เตอร์ไซด์เกือบไปแล้วหรือ1เรซิน8นาทีเลยสักอย่างนี่แหละจำได้แค่1กับ8ครับแต่ทำนั่นแหละแต่ก็แค่ตื่นมาแล้วมันไม่ตันก็โอเคแล้วเพราะว่าถ้ามันจะตันช่วงไหนก็คือตอนนอนนั่นแหละครับตอนที่เราไม่ได้เฝ้าอ่ะ
พ่อเลิกวันนี้พักได้เดี๋ยวที่เหลือค่อยว่ากันครับพวกต้นไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยพวกอัพต้นซากุระไม่รีบนี่วันนี้จบแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำอะไรใหม่พรุ่งนี้นะครับไม่เอาตี 5แล้ววันนี้เหนื่อยแล้วอ่านเยอะแหละผมว่าน่าจะมาเสียกำลังกับการอ่านเนื้อเรื่องนะครับตอนเล่นมนแรกๆผมไม่ค่อยอ่านอ่านข้ามๆรู้สึกว่าในเรื่องเมืองลมไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ไม่ติดใครติดเกมนี้ไม่มีเล่นวันละหน่อยเดียวแต่พอไลฟ์นี่ก็เท่าไหร่6 ชั่วโมง ผมไม่ต้องคำนวณขนาดนั้นน่ะผมขอแค่มันไม่ตันก็พอแล้วครับสะดวกตีก็ตีไม่สะดวกก็ขอแค่อย่าตันนะครับมาทุกคนเบรกเถอะใช่ตอนไม่ไลฟ์เล่นนิดเดียวนะครับวันนี้ตอนไม่ได้ไลฟ์ก็เดินเข้ามาคุยนิดหน่อยด้วยความสงสัยว่าตกลงมันปลดล็อกหรือยังเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำไอ้ใบรับรองอันนั้นไงก็เลยมาเดินแล้วก็งงๆว่าแบบเอ๊ะถ้าเราวาร์ปกลับมาแล้วมันไปไหนมาไหนได้ไหมนะหรือว่าต้องทำเควสอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นว่าได้ก็เลยไม่นั่นนะครับไม่ได้เล่นต่อไปพักผ่อนเถอะทุกคนตี 1:42เลทกว่าที่คิดไว้2 ชั่วโมงกะจะไปตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับตอนนี้คนดู125อยู่กันดึกมากๆเลยทุกวันเลยขอบคุณที่อยู่กันนานขนาดนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ